Sagan ykkar byrjaði vel, nokkur augnar á. Hey, af hverju heldur ekki kjafti? Ha? Má ég þá ekki halda áfram með eitthvað? Nei, haldur kjafti! I was trying to wish for well, but this ain't a wishing well. And I feel like I'm Van Gogh. Sorry. Byrjum upp á nýtt, býtu aðeins. Já, komið, sæl og blessu. Við vorum að reyna þetta því að við viljum að tjekka hvort að chatti sé á tánum. Það er laugar í dag. Það er lellari. Við vorum að tala um það, ég var að segja allt sem við vorum að tala um. Já, við vorum að tala um bara, þú veist, hvað þetta er góð dagur og það er allt betra veður núna heldur en í gær. Já, mér líður vel. Mér líður ógeðslega vel. Birgir Hákon, flottur, gefur lag í gær. Það er nóg. Já, hann var í fyrsta sætið núna. Hvað segir, er þið pepp í dag nr. 2? Sjáum við að það er einhverjir að koma sér inn hérna. Það er tveir. Eigum við að útskýra kannski fyrir fólkinu af því það er aðeins breyting á daginum í dag? Já, Epic Games er ekki bestu vinnur okkar. Nei, Epic Games, þeir ákveða að taka út Arena Duo sem þýðir að mótið í dag verður venjulegt Duo. Þetta er bara eina sem er að gera í stöðunni. Já, það verður aðeins öðruvísi playstyle. Fólk þarf bara að það er bara, þú veist, svona er þetta bara. Við eigum ekki Epic Games. Já, bara svona 3% eða eitthvað. Já, en við höldum bara áfram. Það er lítið sem þetta er að gera. Ekki neitt. Já, eiginlega ógeðslega góð punktur. Það er bara ekki hægt að gera neitt. Fyrsti leikur, fólk er spyrkað um fyrsti leikur það er á slænu 4. 4, það fer styttist í það sko. Kóðinn kemur til 7 mínútur sko. En ég er að segja, útskýra aðeins fyrir okkur munin á þessu, fyrir fólk sem kannski veit ekki alveg hvað það hefur. Munurinn á normal og arena, það er fyrsta lagi, matsin eru fleiri í normal. Útskýra arena, það er svo mikið sem er öðruvísi sko. Bara aðalega moving zone í lokin. Já, zoneinn og svo eru þú veist, þú fær náttúrulega ekki shield, þú fær þú veist. Þetta er líka bara skemmt. Það eru fleiri byssur og fleiri svona, þú veit með bounce pads og eitthvað. Er ekki líka bara svona, nú sjáum við bara svona hver er bestur í að aðlaðast svona. Já, þetta er bara, þú setur Ronaldo, hann getur alltaf spila á heimaðallinu sínum, en núna er hann komin bara til, þú veist, Íslands og spila bara á einhverjum malavelli. Ég er að segja það. Hann þarf bara að sína. Þetta er basically þannig sko. Hann er bara þarf bara að sína, hann getur ekki verið bara eitthvað, ég get bara spila á hérna. Í mínum takkaskóm og mínum velli. Já, bara fyrir fram með 80.000 manns. Nei, en enga síður Pugsnælega stream á Twitch eftir 5 mínútur að Darra Jóla og ég fíla það reyndar sko. Ætla hann sé landsinsbúningnum með það? Já, það hlýtur að vera. En ég ætlaði að segja hérna, þeir tóku úr Duo. Viltu ekki hækka mækið? Jó. Er það hægt? Það voru bara að beygja þig niður svo mikið sko. Já, ég veit. En já, ég ætlaði að segja, þeir tóku Duo. Já. En þeir sett inn Trios. Veistu hvað það þýðir? Það gæti þýtt að næsta mót sé Trios. Ég held það sko. Sem er alveg fucking spennandi, af því Trios, ég er að segja það, þegar ég var að spila Trios, þá fannst mér skemmtilegast í Fortnite. Aha. Já, mér fannst Trio tímabilið, bara skemmtilegast á tímabilið. Mér finnst Trio nefnilega ógeðslega gaman líka. Og ég held að það getur verið mjög skemmtilegt. Þá er að fara að taka sko, solo, duo, trio. Já. Móti ekki með squads bara til það eitthvað? Já, ég meina. Ég veit það ekki, við getum gert það sem við viljum. Við fylgjum bara Epic Games. Þeir greinilega ráða þessu. Við getum ekki gert neitt í. Sko, erum við með hérna, ég ætla að finna leaderboardið hérna, maður sjá. En hérna... Hættu þú að eiginlega heyrðinu öllu sem ég var að pæli, ég er bara svona í stuði núna. Já. Góðu dagur. Já. Ef við ekki bara gefa eitt Fanta fyrir fólki sem er komið? Jú. Hvað er alltaf að gera? Herðu. Ég ætla að setja mynd á Instagram. Ok. Og allir sem replaya myndina. Já. Eða eitthvað, hvað getur gert? Hvað mynd ætlar að setja? Það sé bara mynd á okkur hérna. Ertu með Fanta? Í story eða? Já. Já, ok. Og allir sem kemur besta kommenti á myndina. Það er svo þungt. Ok. Veitu. Þetta var hræðilega með þyrkunar. Veitu. Hvernig það vera? Ok, svo sem kemur bestu myndin hérna. Það kemur svona, hvað heitir þetta? Reply. Nei, það kemur svona questions eða eitthvað. Hérna. Já. Viltu Fanta? Já. Ok, og þá sem gefur mér skemmtilegast að hérna... Svarið? Hann bara vinnur Fanta. Þú
Djöfull erum við eitthvað svona krútlegir. Já, eitt til vinstri jafnvel. Svona smá svona sumaþema. Svona? Nei, vinstri. Svona? Nei, Þetta er sumaþema, sko. Það Þannig fara á Instagram okkar, þið sjáu hérna uppi. Við erum heitir. Við erum heitir í dag, sko. Djöfull spenntur. Þannig að ef þið eruð í chatinu núna Já. og vilja eiga sens að vinna Fanta, farið inn á iScold was taken á Instagram, skoðið story og replyið eitthvað skemmtilegt. Ef ekki verið, Við draugum út bara þetta fyrsta leik, sko. Já, við dröfum bara út þetta fyrsta leik. Þannig að minna okkur á það. Af því Þetta að- er á Ice Cold, já. En þið megin líka followa mig. Já, ég meina líka mig. Ekki followa Gunnarsson. Nei, ég er að segja, þannig að þetta er, hann dettur alltaf út. Ég er samt ekki að snerta. En ég er að segja, þannig að fólki sem kom fyrst, þetta er, þú veist, þeir eru að sjá þetta fyrst, sko. Hæ? Þú veist, við erum að velja fólkinu fyrir að koma hérna. fyrst. Já. Ertu með, varst að borða jógurt eða eitthvað? Skyr. Skyr, þú ert með svona skýrfar í kringum alla verðinu. Já, þetta er skyr. Þetta er skyr. Skr! Það er einhver... Ok, Viktor and Coke. Þú ert líka alveg með smá. Leif mér að sleikja það. Það fyrir bara að styttast í það að ég er fara að hendi í kód. Við erum hérna... Þetta Ja, er svakalt mót, sko. Sko, Hvað gerist hérna? Nei. nú er spurning. Já. Hvað ætla ég að segja? Manna ekki. Þú mást aldrei hvað allar að Jó, segja. ég ætla að spyrja hvort að fólk væri búið að like þetta myndband. Það er góð spurning, sko. Herri, ég þarf að setja upp hérna Mayhem aftur, svona. Það er ekki komin eitt kóði og þú sér ekki einstæðar hérna. Hérna, Guða? Nei, þannig að við getum bara gert það hérna lítið bortið. Þetta er nett. Og það vilju. Við erum í beinni hérna, þetta er alltaf leið. Akkur kemur þetta svona? Hvað? Svona? En ef við kannski að fara yfir stöðuna, hverjir eru svona Sko, þetta er líklegir í bara dag eða þú nákvæmlega- Ef ekki hafa bara stöðuna svo stóra. Jú, kannski aðeins svona til vinstri. Nei, hægri. Já, ég þarf samt bara, ég þarf að laga, já, það er rétt sér. En þetta er sem sagt hérna Birgir ákveðum að handtekinn og lögnan tók síman hans. Það er dick move. Hvað ef hann ætlar að taka Snapchat eða eitthvað? Það er það að selda virinn sína, hvað er hann að gera? Hann getur ekki snappað. Sko, við þurfum ekkert að sjá matches Hann kannski var að fá einhverja flexmynd og getur ekki svara. Já, sæta á sendunum og hvað er hann að gera? Það er búið að taka hann. Herru, hættum að pæla í því. En já, Það er segðu okkur aðeins svona stöðuna. Hverjir eru í Herru, top 5? eftir gærdaginn, Já. þá eru Tomper með, sko, þeir eru með 40 kills. Þeir eru með mest kills. Já, og þarna þeir eru í fyrsta seti með 230 stig. Dr. Hákon Artemíu og rifið sér í gangi síðustu 3 leikjunum í gær. Já, við sáum það. Komast upp í annarsæti í 205 stig. Dagur og Drepa eru með 202 stig og Stefán Arnór eru með 200 stig í 4. seti. Þannig að við sjáum sko að annað, 3. og 4. setið munar bara 5 stigum sko. Já, það er hérna peningur í velun fyrir 1. og 2. seti, þannig að Já. Það er nóg að gera. klárlega þessi top 4 þurfa að standa sig, en Tórarinn og þeir í 5. seti í 160. Ég er að segja það, ef þeir spila mjög vel í dag þá eiga það ennþá séns, sko. Arthur að segja hérna fucking 7. seti við sökkum. Arthur, Nei, ég myndi ekki segja að vera að sökka sko. þú veist, ef hann segir það sjálfur þá er það kannski alveg satt. Nei, ég er að tjekka. Það munar svo bara 40 stig. Það sko. sökkar enginn. Bara klötsa. Já. Nú það er spurning bara, herru, ég var að sjá aðeins svona fólk vera hitt upp, eða er það eitthvað? Hver eru komin inn? Útskýra þess fyrir okkur, hver eru komin inn, Gunnar? Herru, hverjir eru konur inn? Ég setti bara sama Twitch-dæmi og í gær. En þá vantar okkur sko. Þú ert líka með Tofu. Það Tofu er í chatinu, ég man, hann er þarna PBS, nei FPS, Tofu. Þeir eru að hitta. Hvar eru þeir á lítiborðinu? Tofu og... Þeir eru í Tofu, maður sjá. Tofu. Þeir eru allavega ekki í top 20 held ég. Þeir eru í 21. seti. 2001. Við mögum líka ekki gleyma því að það er eitt lið sem skráði sig Það er þetta góð sem punktur. fær líka pening. Bara á þess að þetta þurfa að gera. Já. Það var alveg gaman. Bara svona, ég skráði mig og fekk pening. Hvað heldur chatti? Hver er að fara að taka þetta heim? Já, komið með, Hvað heldur ég í chattinu?
Hvað heldur þú, Gunnar? Sé ég bara að fara að vinna þetta. Þú hélst með eitthvað í gær, hvað er það? Ég held með degi á þeim. Já. Ég get ekki beila á þá. Vistu, ég er búin að segja að falda með þeim. Það var alltaf hægt, sko. Þeir eru hvað í 3. sæti? Já, ég held með þeim bara. Ég held að þeir taki þetta bara. Já. Dagur mjög fýtt gauður og... Mér langar bara svo að fá að heyra í dag. Getur Dagur please einhvern tímann leikið? Getur hann tala við og... Nei, getur hann sett ádió í gangi einhvern tímann eða? Er það sjens? Það væri til að heyra í honum, sko. Ég líka, sko. Líka, þú veist... Ég er að fá hérna að Artúr og Magnús ætla ekki að stríma. Nú? En eru þeir ekki til að gera sama Hákon í gær? Nei, come on. Akkur ekki að stríma? Ég skil það ekki, sko. Þið eru með 2 mínútur delay, sko. Já, það er enginn að fara að ná að... Arthur, þið eru að fara að stríma, sko. Það er ekkert spurning. Já, ángrísjón, sko. Við ættum að hafa bara svona fanta fyrir fólk sem strímar. Við þurfum eitthvað, sko. Já. Akkur er þetta... Þetta eru bestu gæðin bara. Maður eru ekki. Ég var að setja í þau. Sett í þau. Hanna. Mít. Sko, við erum ekki með þá, ef þetta er nákvæmlega saman síðast. Já. Þá vantar okkur, þú veist, ég man þessi Godfire, var hann síðast eða? Okkur vantar Hákon, eða ekki? Mr. Hákon. Mr. Hákon. Sko, mér finnst alltaf lægi að gæðir ekki stríma örlíki. Og settu En ef það eru, þú veist, 25 eftir. Nei, ef þú setur bara 2 mínútur til leið, þá getur alltaf stríma, sko. Skiptir engu máli. Já, ég er að segja bara, þeir eru hræddir að fólk viti hvar þeir lenda, skilur þess Það vita allir hvar við lendum núna, sko. Já, trú. Þú þarft ekki að horfa á stream til að sjá hvar einhver lendir, sko. Já, trú. Þetta er líka eins og að hugsa bara svona, ég veit að Ronaldo fer alltaf upp hægri kantinn. Já. Hann bara, get ég fengið að vera hérna bara hann engi sjáu mig þegar ég fer upp hægri kantinn. Já, akkur vil ég þá ekki stríma, það er ekki streamsnæp. Gamli. Já, má ég heyrast í mér? Já, en við skal bara breytum snúru frekar heldur en við setjum bara Ég fekk illt bara í Herri, heilum á þessu. ég þarf að fara að setja kód. Ó, já. Já, ég skoraði á okkur að stríma. Koma svo. Við erum að reyna að búið til gott TV hérna. Hvað er margir komin inn í Mayhem? Já, djókur, það sér ekki. Herri, ég set kóðan 500 í. Já, nei, setja bara núna. Já, ég nenni bara ekki að því að þú veist, það má vera 10 mínútur, er það ekki? Jú, setja bara núna. Já, ég set það núna. Það fínt að það sé komin á þess. Sko, okkur vantar, Naga er ekki komin inn í strímið, sko. Hvar er Naga? Hvar er Dagur? Hvar er, hérna, Tomper? Alltaf Jatsi að stríma í dag, alltaf Tomper stríma í dag, það er spennandi, sko. Maður sjá. Við viljum fókusa. Þú getur líka alltaf haft strímið samt bara í gangi á þess að pæla í stríminu, sko. Þú þarft ekkert að tala við strímið, sko. Þú getur bara haft það í gangi, sko. Hvað er strímið, Tofu? FPS Tofu. Maður sjá, FPS Tofu. Já, maður. Er Stolsarinn að stríma það? Já, það eru heima að Gunnari. Yes, Daniel. Herru, ég er að pæla með, sko, Ísor... Taktu Brynjar út, hann er ekki búinn að koma. Ég tek Ísor út, byrju. Hann var ekki neitt í gær. Já, taktu hann út, taktu Brynjar út. Hann er þarna í miðjunni. Aðeins hægri, hana. Brynjar, ok. Taktu... Var Mikael Nói eitthvað að stríma það? Man það ekki, sko. Ég tók hann bara. Vimto var ekki í gær. Jú, hann var í gær. Jú, Vimto var. Já, hann var í gær. Hver er þessi live hliðin á Brynjari? Ég veit það ekki, sko. Hver er Kemur þetta réttur röð? Já. Ok, það er... C.C. Kári. Taktu hann bara út. Hann er búinn að vera bara svart. Hann er samt live. Hvað meina? Nei, ok, ekki takk hann. Eða hvað? Ok, fuck it. Alltaf Dekkurinn að stríma það. Við höfum hann á það. Ég hef trú á honum. Jatsi, við langar að vita hvort að... Jatsi og Tompi verða að stríma þetta. Já, en Arthur, þið voru með svo gott strím í gær, sko. Það er langt skemmtilegast að horfa á ykkur, sko. Já, ok, Arthur. Þetta er gott fyrir ykkur, sko. Við vorum að fíla ykkur helling. Já, þetta er gott cloud. Já, gott cloud. Og það er skemmtilega að horfa á þetta svona, sko. Fólki heima vill líka horfa á ykkur, sko.
Þetta er eins og Ronaldo myndi alltaf bara vera heima sér. Þess að Ronaldo myndi bara spila fyrir enga. Bara heima sér. Fólki svona að koma sér inn í lobbyið. Þetta er gaman svona allir að vakna eftir gærdaginn. Já. Sko, Jón Meistari er komið live. Nei, hann er offline. leikurinn mun starta á slaginu, þannig að ef þið eru að horfa á okkur og eruð í þessari keppni, þá mæli ég með að fara í lobby sem fyrst. Af því að við munum starta á slaginu. Hvar eru gæðir þessar tompurður? Eru þeir Tomper. að við gera toe-cam? Já, gera það. Er Dagur, nei, Darri komin inn í hérna? Já, þetta er hann. Já. Darri er komin inn. Já. Sjáu þetta Darra. Mér langar svo toe-cam en núna. Hann er ekki búinn að redda. Ætla hann hafi sofið í bólnum. Það er spurning. Það geta alveg gott, þetta er cozy bólur. Þú veist alveg hvernig efnið er. Svona þægilegt, silki, svona smá. Já, við ítum á endur hérna þegar countdown ekki verið. Ætli ég bara íta endur sem þetta Já, ég skal bara gera núna. Eru komið allt eða? Já. Nei, ég held að, þú veist, annars tökum við bara. Þetta er alveg frekar fljótt að lótast. Já, true. Sko, ég held með þess að sé delay hjá okkur. Bara smá. Þannig að það er alveg, þú veist, það er ekki sjens að vera stýnsnefnaður. Nei, Ekki fræðilegur. Eru einhverjir í chatinu núna sem eru að horfa á okkur og við erum ekki að horfa á streamið ykkar? Það eru Baller með spurningu, áttu ekki eftir að klára þetta vinningan á Instagram? Jú. Baller, við skuldum Baller, fanta sko. Já, þú. Hann alltaf býr á Akureyri, þannig að það er smá erfitt sko. En það kemur sko, er enginn í bænum? Ánægð með Baller að eiga heima á Akureyri. Hvað er Baller í þessu móti samt? Er hann að keppa? Nei. Ég veit ekki maður, Það er skellur sko. Baller var að slátra það er allt að gera. Allir að koma sér í lobby. Ok, nice. Störtum á slaginu 16:00. Hver eru fleiri komin live hérna? Sé að það er einhver annar hitti upp. Hérna er þessi tofu, við vorum ekki að horfa hann í gær. Nei. Jú. Var hann í gær? Ég man eftir honum. Ég held að hinn hafi verið að streama í gær. Nei, ég man það ekki. Ég man samt eftir tofu í gær. Fílaði hann að artworki niður í honum. Maður sjá. Hérna? Já, Forever þetta er nett, Grips. Tofu. Jú, hann var með þetta hérna uppi. Byrði hann að sponsa þér eða? Það er hella. Það er þetta trillt. Holy, það er geggja. Hvað er þetta? Forever Grips? Forever Grips. Associate. Er þetta svona fyrir hendina? Er þetta svona hendin? Svona þú fær betra grip á þetta? Nei, ég veit það ekki. Ég er ekki alveg viss. Ok, nice. Jón Meistari, Jón Meistari kominn. hann er crack. Hann er með hröðustu hendur í Evrópu. En það er hann Meistari. Nú vil ég fara, hann er með 2 mínútur delay en hann þarf að fara að drífa sig í lobby því ég er að fara að starta sig. Við erum að starta þetta smá, fyrsti leikur. Hvað er Dagur? Akkur er Dagur ekki online? Dagur? Ok, Báli verður með næst, þetta er ræðlega. Við hérna Hann fant að gefa ekki, hvernig virkar það? Á ég að sækja? Já, Ísak, þú verður að sækja. Það býrð í bænum með það. Ef þú getur sótt það bara á eftir að vera að gegja, sko. Já, hinn var að streama í gær. Ok, það er Mr. Bray. Við erum að fara að starta. Bráðum. Hvað er klukkan? Hún er orðin. Hvað er komin margir inn í 40. Þetta er aðeins að hækka þarna. Já, en ég nenni samt ekki að segja við störtum núna og svo býðum Já, við byrjum eftir 40 mínútur. Ok, ég var að taka countdown eða? Ég ætla að starta, nei, þú veist, við störtum og svo countdown eða þegar það er delay. Já, ok. Er einhver í Mayhem í vesinu eða? Þetta er síðasti dagurinn. Það bara kemur í ljósa eftir hver vinnur þetta, sko. Tjekka chatið þarna. Hvað er ekki að virka? Dagur er kominn, sko. Hvað minnur það? Hvað er hann að segja virki ekki? Við erum að tjekka á þessu. Þetta er alltaf svona fyrsti leikurinn, alltaf svona erfiðast að koma inn í hann, sko. Já, störtum þessu. Dagur er alltaf komið live, sko. Ég er ekki að sjá Tomper live. Nýja Jetsi. Og ég er ekki heldur að sjá Magnús live. Sko, ef það er einhverjir sem komist ekki inn í leikinn
það er eiginlega pínu þeim að kenna, þú veist, þú verður að vera til 15 minnir fyrir og vera, þú veist, er ekki allt ready? Þetta er svo Ronaldo myndi bara Tókstu þú það? Ég hef alltaf snert þetta sko. Ég ætla að setja nýja snúru þegar countdownum. Ef að countdown núna Já, ég held að let's go countdown, sjálfsagt 1 mínútu í fyrsti leikurinn, let's go. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Við getum ekki restarta. Þetta er incompatible hjá okkur. Kominu. Stelpurnar mínar. Ég myndi deyja Hvað er fyrir dagur það? stelpurnar mínar. að Mayhem sé ekki að telja stíðin. Hvernig Ég veit myndi það? deyja fyrir þær. Það stendur í hotninu svona þú ert að checka. Alla motherfuckers. Þú ert með svona boxes sem þú ert að checka í, þú veist, vera í duo og vera með voice chat á. Ég myndi deyja fyrir Það þær. er skiljið. Alla motherfuckers. Hendunar. Ég veit ekki alveg hvað er hægt að gera sko. Þú veist, ef við restartum núna þá er enn það einhverju sem er að fara að spila hennar leik sko. Það þeir mun ekki fatta það. Það er skiljið. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi deyja Horfum á okkur. fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi deyja fyrir Þetta er John meistari. stelpurnar mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Já. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Alla maður gerir það fyrir stelpurnar cirka bát. Vil ekki því staðinn þannig virka það. Strákar að gera mig klikka. Nokkru bellir sem mætt klippa. Gerir allt fyrir stelpurnar mínar. Nokkur bands til að gera það fínar. Sko, ef að Ég væri ógeðslega Segjum að komast í leikinn, Já. en Mayhem er ekki að telja þetta, Já, þá fann hann bara að senda okkur replay af þarna já, leiknum sínum græðum og það alveg. þá teljum við það bara, við græðum þetta. Lækka aðeins på það. En ég er að segja, af hverju, það var ógeðslega næs að Fortnite væri bara með svona valmöguleika, bara svona hosta sjálfur mót, bara inn í Fortnite. Þannig að þú þurftir ekki að vera með eitthvað svona third party app og eitthvað svona vesinn. True. En þeir vilja bara halda mótin sjálfur. Já, þannig að- þeir eru greedy. Þetta er eina leiðin til að halda Fortnite mót. Punktur, nema það sé bara alltaf svo sem vinnur er einn sem fær stig. Já, true. Jón meistar þeirra lendi í Pleasant Park. Þeir hafa ekki verið að gera það síðast. Voru þeir ekki alltaf í hérna... Nei, ég man það ekki maður. Ég veit það ekki. Það er úrslit í skólarhausti. Hverju- Já, fuck, við ætlum að beila hérna á. Við erum að horfa á úrslit í skólarhausti. Já, í kvöld. Varst þú einhvern tíma svona boðinn að keppi í skólahausti? Já, ég keypti þér skóla minn. Eða það? Já. Ég var svo lítill og hraður að ég Já, gæti ég- bara sprinta í gegnum Já, það breytum. ég var sko að hafa beðið mig en ég var bara feimin. Þorður ekki að gera það? Nei, Skellir. Ég vissi alveg- Veistu hvað ég lendi í? ha, Ég lendi í hérna að ég var aftur í, strákurnar var aftur í og stelpunar fram í já, og svo átti ég að gera og ég ætla að opna. Þá gati ég ekki að opna hurðina. Ég var bara að reyna endalaust að opna oh hurðina my god. og hérna þannig að þurfti að gæja að koma og opna hurðina fyrir mig. Þá hafði einhver, það var opið þú veist fyrir alla að skoða brautina áður, Já, að það var einhver sem setti á hérna barnalæsingu. En ég komst ekki út. En ég er samt klötsaði þetta. En er þetta til á myndbandi eða?
Þetta er sko, þetta Ertu var 94 sko. Já, ok. Nei, ég var sko, ég var augljóslega hraðast í svona hindrunargæðin í skólanum, sko. Það var, Þú ert nefnilega mjög hraðar að hlaupa sko. ég er hraður, en og íþróttukennarinn og voru bara eitthvað, tekur þú ekki þátt? Og ég er alltaf bara eitthvað, nei, það. Þorðir ekki, Þú hefði gert það í dag ef Gunnar í sem í Já, allan dag. Nei, ég pældi of mikið í það svona, ef ég myndi drulla á mig. Bara svona hvað, þú veist. Akkur hugsaðum alltaf þannig þegar maður yngri? Nei, ég hugsaði bara þetta er ekkert vinn í þessu. Ef ég stend mig ágætlega þá er öllum sama. Ef ég, þú veist. Ég hef verið búinn að finna lama, fyrsta lama okkar í fyrsta leiknum. Það er ekkert annað. Gæðin. Já, það er að fá betri gæði en það. Bibi! Nei, Birgitta. Birgitta Haugdal. Hann er búinn að finna lama. Það er held að finna lama í normal duo. Já, hann er búinn að finna 2 lama! Nei. Jú. Ha? Já. Þegið, hvað er hitt lama? Þarna, það er búinn að merkja það. Uppi hægra. Hvað er hann bara með eitthvað svona... Akkur, þeir eru bæði hún á trjánum. Gæðir, hann er chillin. Það er lama time í gangi hérna sko. Gæðir, hann er næst í komið með bara 3000 mat, sko. Ég ætla að leiða fólk að sjá leikinu og geta að sveit lama hérna. Ég elska að hundurinn sem mættur aftur. Það er lama í gangi hérna. Þetta er góðu doggy. Svona, ég hef lama en þá til að finna lama. Nei, þá til að slá lama. Herru, djöfull það er næs. Já. Ég hef glemt að setja Fanta í ískapin. Fuck. Ég ætla að fá mig Fanta. Það er einn sem er opinn. Tiger með 2 lami. Já. Jú. Daxi og þeir chillin komið með 2 lama. Skoðum hérna, hvort það sé einhverju fleiri að gera hvað. Hvað er hvað er Naga að gera? Ég var eitthvað drulliður hann áðan fyrir að vera ekki byrjað að stríma. Það? Ja, hann er byrjað að stríma. Hann er T-Fuel lama gott. Herri, hvað gerði ég við hennar stól? Hérna. Sko, þau heyri ekki að mikið í svo við, sko. Ég er með 0 mat. Bara úrstu pæli. Ok, ég mun langar. En ég minna, þú ræðir. Nei, mér langar bara að heyri í þeim líka, þú veist hvað þeir eru að segja. Akkur. Herra, hann er komið bounce pads. Þetta er að skemmtilega. Ég hef aldrei notað bounce pads. Ekki heldur, ég hef aldrei spilað það. Nates líka. Ég líka með bara 1 kvöld, sko. Hvað er í gangi? Ég er að reyna að finna með góða stellingu. Ok, svona, herru, það er lama það með búið, hérna. Ég var alveg til að sjá eitthvað svona clutch plays endgame með þessi bounce pads, sko. Rót þetta með þeim eða eitthvað. Er hann dead? Herðu, Jón one-liner. Magnús. Var það Magnús? Það er Magnús hérna. Þeir eru alltaf að lenda það líka, mástu. Magnús og Arthur eru þarna. Þeir verða að stríma, sko. Ég hef trú á mínu manni Naga. Ég er með 0 mat. Bounce padaði burtu. Ég ætla þessi góða maður. Hann er að... Já! Þetta var lúms clutch. Þetta var geggja klöts. Bánsaði hann hinn í burtu, það? Ég held það. Hann verður bara að fara út í hotn og bara grafa sig, sko. Hvað getur maður gert í þessari stöðu? Hann veit þetta er Magnús og Arthur, sko. Hann verður bara að fela sig, sko. Og það er erfitt að hækka í... Það er margir með streaminn sem svo lágt. Og það kemur. Kemur. Já, ánægð með það. Þeir eru bara með mindseti bara, þú veist. Fórum við ekki bara upp? Já. Kíkjum hérna á Halli Bliki. Já, tjekkum á honum. Hvernig var getur líka að Heyri sko að þetta stream er miklu hærra en fyrir hinn. Getur tjekka á... Ég bara eitthvað ægi. Nei, ég fyrir bara að gera það, við þurfum líklega að segja, ég er með fullt að ég er á maður. Tjekka á hérna... Þetta er gaman að geta hlusta bara á það sem fólk er að segja. Getur það við í það og eitthvað bara. Ég tjekka á hérna hvað er góðum gæð. Það er það að tjekka á hvað. Já. Dagur í vissun eða? Nei. Kíkja okkur mann darra það. Já? Hvað er hann að gera? Er hann bara leiðin í buss? Nei, hann er ekkert í þessum leik, hann er dáinn. Hann er farin í nýjan leik. Hann er með tókam, sjá það.
Það er ógeðslega að fyndið, sko. einhverju fiskar svona hér? Faldi að hann væri með svona takka á því sem hann notar actually í tætnar. Það er alveg fólk sem gerir það, sko. Er það hægt, það? Já, getur fengið bara svona, íti bara á svona einhver takka. Það er gæja að spila Fortnite sem er ekki eins og með hendur. Spila með hökunni og tungunni og Shit. löppunum. Og hann er alveg pínu cracked, sko. Er hann dúa með blindigælinu þarna? Það er örgulega engin blindgæla að spila Fortnite, sko. Nei, hann er heyrnarlega. Já, það verður örgulega mjög erfitt að vera blindur að spila Fortnite. Er hann á honum? Bara með geðveika heyrn. Bara þú veist, hún er bara með svona leðublöku heyrn. Mér er svo tófus í einhverju vesinu. Það er eins og hann sé ekki að spila Fortnite, séu hvernig grafíkin er eitthvað skrítin. Hvað er hann að spila? Ég sé það er bara eins og að sé að spila RuneScape eða eitthvað. Spilaði þú RuneScape? Nei, aldrei. Ég hef aldrei séð svona gras, sko. Hann er bara chillin, sko. Við bara verðum að ég held að það sé mikilvægt að við séum bara duglega rót þetta í byrjun, sko. Já, af því það er svo lítið þannig sé að gerast, sko. Já. Og líka, Hver er ekki búinn að fá mikið screen time? Tjekka með honum. sko, mér langar að Mr. Hákon strímið allavega, Já. þú veist, núna, skilur, þegar það eru 30 eftir. Hver er þetta? Hann er niðri. Þessi? Já. Þetta er Kali, íslenski Kaliboy. Ah. Næstu pappans bjóð til Fortnite. Já, er þetta hann? Já, þetta er allt í gangi hérna. Einnig þá getur við sérðu hvað hann er með marga C4. Hann er með 6 C4. Já, það er það sem við sáum ekki í gær. Nei, þú getur bara verið með 1 C4 í Arena. Það er svolítið mikil munur á þessu, sko. Svona sem að býst ekkert endalega við, sko. Pælir kannski ekkert í. Er það ekki líka bara, mér finnst það bara smá skemmtilegt, sko. Já, mér finnst það gaman, sko. Ég er ennþá að pæla hvort einhver sé að fara að vinna með þyrluna, sko. Hvort einhver sé að fara í þyrlu. Það er ennþá í normal, eða ég held það. Samt ekki alveg viss. Man það ekki, sko. Þess ég veit ekki nema að hafa tekið þær út, sko. Kúlubá. Fólk er bara að farma, eins og þið vitið þá geta þær farmað 3000 material. 3000? Já. Á mann. Þannig að þeir eru verið með 2-falt meiri. Ég var alveg til að sjá bara eitthvað, sko, einhvern búa bara til bara Eiffel-turnin eða eitthvað bara inn í són. Bara eitthvað byggja bara eitthvað Burj Khalifa eða eitthvað. Já, ég held að Dr. Hákon þeir voru að tala um alltaf að gera það, sko. Ég var að heyra einhverja tala um að gera Skybase eða eitthvað. Það er með svo mikið að mat. Já, þú ert svona... Já, en ég meina ef þú getur Skybase og ert með bouncers og eitthvað. Þannig að ef þú ert skotið niður og getur bara bouncað í burtu. Ok, það er enda góð hugmynd, sko. Danni, við erum ekki að spila Arena af því að Fortnite ákveð að taka út Arena bara í dag. Hvað er þetta ping? 51. Sko ég veit að einn er að spila frá frá hérna Bandaríkjunum held ég. Nei. Hvað meinarðu? Íslendingurinn sem er flutt til Við vorum að horfa á hann. Já, hann er með 100 eitthvað ping. Já, er þessum sem við varum að tala um pingu? Já. 100. Hann er hvað er við? 127? Nei, 150. Sko, Danmörk er með 0 ping eiginlega, sko. Það er ógeðslega fyndið. Fór til Danmörkur og með félagum mínum og litli fröndans var alltaf að spila Fortnite. Ég prófaði Fortnite þar. Já. Og hérna félagum minn eitthvað kíkt á pingið. Ég eitthvað, hvað? Það var 0. Ég er með 0 ping. Það grínast. Það er svo mikill munur, sko. Ef þú ert vanur að vera með 60. Þess vegna skilja gæjina sem eru alltaf á 0. Fara svo kannski yfir í 30-40 og þeir eru bara eitthvað, oh my ping is so bad. Þeir eru alltaf á 0-inu, sko. Er þetta gæjin sem með darra? Nei. Nei, sem er tofu. Herri, það er fætandi vinstri. Hanna, vinstri. Þessi er bara eitthvað bounce, erðu. Digg. Hann bara, ég er að koma. Hann er ekki í sama leik á því, hann er búinn að deyja. Það voru 60 eftir hann. Ertu viss? Já. En hann er samt í normal. Ég held ekki. Ég held að... Ekki subscribe. Hvað meinur það? Það eru 6.58. Já, ok. Hann er inn...
Allt í lagi, ég er rugglast. Dagur er vist ykkur rugglegina. Hvað ætla hundur hans Ég heitir? vil fá Magnús og Arthur til að fá stríma sko. Ég ætla að fá Magnús og Arthur, svo ætla ég að fá Tomber og Jatsi líka til að stríma. Annars hætti. Og Mr. Hákon, þú veist hvað er í gangi? Já, þetta eru top 3 hérna. Það er kannski alveg top 3 hérna. Þetta er svona eins og meistaradeldi í Evrópu væri, þú veist, 16 lög úrslit. Dr. Hákon dó. Nei. Það er skellur fyrir hann. Shit. Shit. Íslenski Fortnite-sörur. Hann kom með 930 metal. Hann er búinn að vera að farma, sko. Þú ert lengur að farma í normal, sko. Fær minni materials fyrir hvert högg, sko. Það var einhverja. Hver er þetta? Hitt á Spectate. Ég nenni ekki að standa upp. Skiptir ekki máli. Ef við kannski að... Það eru 33 eftir, hvað... Ef við kannski að fara bara í Instagram-leikinu eða? Já, gerum það. Horfum svolítið á daginn á meðan. Alltaf, sko. Hello, ok, maður sjá. Ætlaðu að velja bara hvað er best eða? Fyrir niðri, köpum bara klósið. Er það? Eða ætlaðu að velja bara random? Það er ætlaðu að velja hérna bestur í sponsinn. Ég er tilbúið með hefvísnafurinn sko. Þessi er góður sko. Það sé ekki fleiri sko. Ég er góð með stendin sko, þetta er alltaf Ég held að þessi er búinn að vinna, sko. Maður sjá. Hver er að hjálpa maður? Við erum að lesa þetta hérna sko. Þessi er þetta góð. Þessi er góð lík. Ánæði með svörin. Ok, ég eigum að lega fólkinu að kjósa eða veljum við bara? Nei, við ekki bara velja. Nei, ok, ég er með hugmynd. Við veljum topp 3 hjá okkur og við segjum fólkinu að setja 1, 2 eða 3 fattari. Eða hvað? Eigum við bara að velja? Það er bara ekki soft. Sko það er þessi hérna. Það er fara niður. Eða þessi hérna. Niður. Er það ekki frekar þessi hérna? Meira niður. Já. Þetta er meira svona creative, fattari. Já, true. Herru, þessi gæði vinnur fatta það. Já. Þetta er best, þetta er svona, þetta er frumlegasta svarið. En, ef þið vinnið ekki núna, þá er ennþá, hvað, 3 eða 4 sem við ætlum að gefa viðbót. 3 allavega. Þetta er fullspil. Nei, 1, 2. Í hodninni. Við erum að passa að gefa ekki á marga. Nei, ég veit að við erum svolítið gæðmildi sko. Það er svo gáðan að gefa, sko. Það er alveg solid á mat. Ég held ekki að þetta sé ekki komin í búið. Jú, ég held það. Er þetta komin í búðir? Meikar ekki sens að þetta sko. Meira svona exclusive eða þetta væri ekki komið í búðir. Herðu, Jón Meistari er í byllandi vesinni, sko. Hvað mun að gera? Herru, ég er búinn að setja í story í kurvan. Ó, ég var hefvísnafur. Og hann var heavy sniper. Tjekki í story á Instagram hjá okkur. Ó, fuck. Að spila normals, 30 nades, GG. Það er ég að finna þess. Já, við getum vel ekki gert þetta í, Tompir. Hvað sagði Toms? Það er heimskasta shit sem ég sé. Að spila normals. 30 nades. Dóður, eða? Nei, Jón Meistari er að redda honum. En það er hann meistari. Ég er að tala um Tompir þá. Ég veit ekki, finnst En sko það sem ég er að hugsa. Það er svo erfitt samt að segja þetta. En það er allir að spila í sama mappinu með sama dóti, sko. Já, þetta er bara, þú veist, það er enginn með, þú veist. Það er úrslega steikt að, þú veist, það er enginn sem er eitthvað yfir annan hafinn að þetta er þarna, sko. Nei, það geta allir spilað eins. Og ef hann er að segja að hún finnst pirrandi að séu svo mikið nades, þá getur hann verið bara með nades sjálfur. Já, Nefn hann sé bara óheppinn að fá aldrei nades. Thanks for subscribing, Fishy EU. En, þú veist, við gerum okkur samt alveg greil fyrir þetta er aðeins öðruvísi heldur en Arena. Við ætlum ekki að taka það frá neinum. En við erum að reyna að gera það best í stöðunni sem við getum gert. Já, við getum vel ekki gert þannig. Það er bara þannig, sko. Sko, ég er alveg pínu spenntur samt að sjá endgame svona. Ég held að sé fleiri í endgame. Sko, það er 26 eftir.
Ice cold. Ó, já. Hver er þetta? Já, en það er svona, ok, ég ætla að segja ekkert talent og ekkert competitive við það. Æ, ég veit það ekki. Það er ekki að kasta big pot við svona. Skil alveg hvað það tala sko. Hvað er dagur að vinna með hérna? Maður verður að passa sig bara lendi ekki Þetta er bara smá öðru í svona stöðu. Þetta er eins og þegar hérna Nate komið fyrst. Þá voru allir að, þú veist, Nate spamma. Maður þurfti bara að playa sig, þú veist, maður þurfti bara að passa sig að vera ekki í boxi þar sem að væri hægt að spamma Nates á og þú myndir deyja bara strax. Ég veit ekki hversu oft ég lendi í að deyja á Nates, bara, það var bara kastat 6 Nates í einu og dóst. Þannig að maður byrjar að spila bara, þú veist, byrja að predikta það áður. Þannig að bara ég má ekki standa hérna ef einhver Nate með það er döður. Það eru 23 eftir. Tjóðlega með góða rödd maður. Hver er þetta? Hver heyri ég ekki? Gæðin í klubbdöld. Build up another layer. Ferrari Aron. Just don't go in it yet. Smá Frikki Dóri Já, ég held þetta væri Frikki Dóri smá. Sko. Ég var svona, er þetta hann? Ég meina, það voru margir í gær líka með marga fiska og náðu að vinna át af því, sko. Herru, ég nenni ekki að pæla í þessu. Ég nenni ekki að þetta stream snúist það við sem að pæla í þessu, sko. Nei, við erum bara að taka þess að 6 leiki, sko. Watch out, we're getting Nate. Öy. Þeir eru, maður sjá, kíkjum okkur aðra. Þeir eru chillin. Dagur þeir eru komin inn í box. Halli Blík hérna, Jón Meistari. Kíkjum að segja Jón Meistari aða. Já. Mér langar bara í grapplegin, sko. Þeir eru alveg eiga þetta skil, þeir eru búin að eyðileggja fyrir svona 1000 gaurir, sko. Ekki, anna... Hver er búin að eyðileggja fyrir 1000 gaurir? Það er ekki, ég heit nátt 3. Anna komið að Natesinn! Þetta er herfið að vinna Natesinn. Þetta er bara... Annað skipti sem við erum fucking... chill. Það er sko, með Nates, þú mátt eiginlega ekki vera hlið við hlið, sko. Í kassa. Þá ertu bara að neita þér. Hann er á tunneloppi. Núna... Ef hann næður sig. Núna, Koma svo. Editaði. Come on! Þetta er tæft. Ég er þessi meistar er hann. Getur brjótt hann vekk, brjótt hann vekk. Close. Reynda hann aftur. Hvernig viltu betta á í endgame? Þessum endgame? Já. Ég tjókur... Maður sé að, sko ég er alltaf, Dagur er favorite með það sem er að stríma þetta, sko. Já. Mér finnst leiðilegt að sjá ekki Mr. Hákon og Tomper hérna að stríma, sko. True. En þeir eru... Sko... Báðir döðir, sko. Herru, horfðu á Dagur. Þeir eru að neita. Fáðu killinn. Dagur. Þeir eru bara að nýta sér neitt sinn. Bara sniðu. Það geta allir nýtt sér þetta. Þetta var einu sinni í Arena, þessi neitt, sko. Spennandi hvernig gæðin er alltaf vinna úr þessu zóni, sko. Líka, þú ert með svo mikið af mats. Þú veist, búðu til 1 auka á box. Þannig bara utanum þig, eða? Já, þú veist, þú ert með 3000 mats í staðin fyrir 1500. Þú veist, eittu frekar í 1 auka box og gera það frekar safe í staðin fyrir að vera, þú veist, spila eins og sért með færri mats. Já, það er skilið. Nú langar mér að vita comms. Herra Danni með donation. Nei. Haha, fyndin tala. Herri, við þurfum að checka á hvað er komin mikið pening fyrir hérna... D-Thor. Fyrir D-Thor. Já, true. Við þurfum headphone á hann, sko. Herra Danni, ánæði með kallinn. Þetta er fyndin tala, 696. Þess að byrjunin á símanúmeri, hvað er þetta? Við sjáum líka hérna... á headphone-um mínu, sko. Fyndin tala. Já. Fárlega fyndið. Ég er reynilega aldrei. Ég hef oft grunnar... Þú veist, akkur kópi hann ekki á nóni, það? Hann er búinn með neitt. Já, fuck, skjárinni fyrir. Og hann ætlar í hann. Nei. Þetta er besti gæði, sko. Er þetta besti gæði? Dagur er bara með svo ömulega gæði á stríminu sinni, sko. Þau eru ekki ömulega samt. Þau eru hræðileg. Hefðist, þegar horfur á þetta þarna, þetta er bara þegar við erum að horfa á þetta í sjónvarpið, hann er með stretch. Góð búndur. Hundurinn hans er ennþá þarna. Já. Þetta er svo góðu voffi. Ég langar í hennan á voffarsk. Ætlaðu þú að fá þér einhvern hund, eða? Já, ég held að. Ég held ég muni fá mér svona
þegar maður er komin með fjölskyldu, fá sér þá hund. Já, true. Nenni maður að fá Það er sér... svolítið gaman að vera einn með hund, sko. Já, það er gaman, en það er alveg vinna, sko. Þú veist, þú getur ekki bara fínt fengið... fyrir þig að vera hérna einn með hund eitthvað. Það er geðið krúllegt. Já, reyndar, ætlaði megi, eða? Þú þarft að checka hvort það meira með gældir hérna. Mér langar samt alveg... Ég væri samt fokki mikið til í bara önd eða eitthvað. Það er Jónas, ég... Andar sem ungar. alltaf að ráðast á mig um daginn. Ég var að hjóla. Svo var ég að hjóla bara með podcast í gangi, svo lítið til vinstri. Ói, og þá var bara önd sem var bara að byrja að elta mig og ég var bara shit! Mér finnst endur geggjaðar, sko. Það eru svo fyndnar, það eru savage, sko. Mér finnst svo geggjað að sjá það lappa svona blík, blík. Það kom alltaf með hálsins undan Já, þeir er svona að dilla sig svona. Þeir eru alltaf að lappa svona, svona eins og sé ekki gaman. Ég held sko fyrst að tríó hefur komið Það verður næsta mót tríó. Hitt hann? Ég sá það ekki. Það eru 20 eftir. Við erum að taka sjansin og horfa á Þið sjáu sko. Dagur með meira delay heldur en hinn, sko. Já, af því að það er hérna, það er ekki moving zone. Þá eru svona, það er gett margir búin að byggja gett huge space bara. Af því að þú veist. Ég ætla að taka high. Herðu, við þurfum að taka fram líka að þetta er arena, að þá getur fólk spectata núna út leikinn. Já. Þannig að ekki quitta. Þannig að þá getur við alltaf haldið áfram að horfa, ekki? Á ég að vera að stríma hann hinum meginn. Þannig að þá er alltaf að horfa hér. Já. Þá getur valið mig. Já, ég gerði það bara. Það er snilt, sko. Einn í arena. Rex, kom inn hér. Það er annað fanta giveaway. Yeah! Já. Já. Þeir eru komið, þetta er svona talum, þeir eru komið hella peysan upp. Já. Af því að þú veist. Er það með bounce? Sko, það er alveg einhverjir að fara að spila bara heal-off. Bara búin að safna sig fiskum og eru bara að fara að spila heal-off. True. En ég meina, ef þú ert ekki með fiska og þá eru bara, þú veist, þeir þurfa bara að reyna að drepa þá. Hann er krakkaður hana. Það er að vera krakkan. Það er eitthvað krakki hana. Hvað er planið hana? Ég vona að Dagur fari ekki ef hann deyr, hann lífi. Nei, að banna að lífa. Ef þú ert komin svona í late game, myndi maður lífa. Eða bara ekki. Jú, ef þú deyrið strax og vilt kannski fara í hit upp í 20 mínútur. Já, trú. Þannig er ekki að býða í 20 mínútur. Hans skutur. Hvað? Þetta er búið þarna. Hæ? Þetta er búið þarna meginn. Hvað meinarðu? Æ, never mind. Það því Dagur er svona eftir á. Ég er náttúrulega bara real time. Já. Það eru squats mót? Nei, ég held ekki. Ég er reyndar, ég kann ekki setja delay sko á Twitch. Það er ekkert fólk. Sko, núna er hringurinn, hann er hann fáránlega lítill, en það er samt ennþá 18 eftir, sko. Shit. Sko, Dagur er fokk, hann er ekki með, þú veist, hann er með 40 HP. Hann getur ekki tekið mikið storm. Nei. Það er líka öðruvísi, sko, þarna er bara betra að vera ekki að reyna að drepa einhvern. En þú ert ekki að fara að fá neitt úr því. Eða, þú veist, þannig sér, já, þú fær kill náttúrulega, stig fyrir það, en þú veist. Já, en þú fær ekki heal. Nei, true. Hvað er planið það minna? Ben Dover er dottinn út. Við sjáum það. Arnar dottinn líka út. Arnár, ég sagði ekki. 13 eftir, komum svo Dagur. I believe in you. Það er eitthvað að snæpa sig inn í hérna höfum. Þetta er að fara í heal-off. Það hlýtur að... Það eru 13 eftir, sko. Ok, núna er bara svona... Hann með bounce-spot, hvað ætlar hann að gera? Það er eitthvað planið í gangi, þú sér það, sko. Ætlar hann að bounce sér upp? Ef ég var hann, þá myndi ég byrja mínigöfna annarkvæmt niður eða upp, sko. Hvað er hann að gera? Þetta var gott play, sko. Já, þetta var gott play. En, hann tók til. Herðu! Ó! Það eru 2 á honum.
Hvað er planið hérna á dag? Oh my god. Oj! Jón mistur það. Hann alltaf fær ekki heal fyrir þetta. Haha. Það setti klánin. Daniel er fyrst. Hver er að taka þetta? Ekki lífa. Þeir eru í heal off. Hann bálspætar. Hver er þetta? Við vitum ekki hver þetta er. Jú, þetta er... Oj! Fjórðarsætti. Daniel the Fish er í heal off hérna. Hvað er planið hérna? Ég veit það ekki. Ég skil ekkert hvað er í gangi hérna. Það er ennþá einhver eftir. Hæ? Hvar eru þeir? Oj! Já, hann var með fiska. Oh my god. Hver er þetta? Milkman. Milkman. Hann tók fiskana. Vel gert hjá Milkman, sant? Þetta er skemmtilegt. Mér er að fíla þetta sko. Danga. Fyrstu leikurinn í dag. Milkman tekur þetta. Dagur og þeir eru samt í öðru. Nei, hérna, hvað er í 4. sæti? Sem þýðir að þeir eru alveg á góðum stað fyrir næstu. Þannig að stríma. Gunji B. Jú, þú gera inn í Twitch settings. Hvað ertu að horfa á það? Herru, hvað sé í chatið? Sko, ég veit ekki hvort að... Næ, lítabortið er alltaf ekki komið. Við sjáum hérna... Þetta er síðan í gær. Við erum eftir að fá einn stíð núna. Dagur þeir... Ég held alveg að dagur þeir geta alveg komist upp í, sko... Fyrsta með eitthvað Tomberið dói snemma, sko. Og Dr. Hákons dói snemma líka. Þeir googlaði bara how to delay Twitch. Þú líka það fólk spyr með einhverju, hvernig það gerir þetta? Googlaði bara. Já, Bubbi, hættu. Herru, já. Vonandi koma stígin eins og fyrst. Milkman, hvað er Milkman? Já, hann er í 7. Milkman er í 7. sæti, Gunnar. Þannig að Milkman og Candice eru örugglega að fara... Hvað er mörg stig aftur fyrir fyrsta sæti? Jú, gerðu þetta. Hættu þessu, ekkert rugl. Nei, þú setur delay OBS settings. Danni segir þú setur það í OBS settings. Gerðu bara stream. Milkman drap Hákon. Vel gert. Hver googlaði þetta bara maður? Jesús. Herru, næsti leikur þarf að fara að byrja. Þetta komið kóða eða? One time. Herru, ok. Það er búið að setja kóðan inn. Þurfum ekki að fara að byrja þetta? Það. Hvað er Mr. Hákon? Hákon, streamaði. Tomber, streamaði. Ertu ekki búin að ná að gera stream? Við erum að vinna með viðvanningum hérna. Hérna, sestu hérna, talaðu um. Svona er þetta alla daga. Það er bara að hrauna yfir mann ef maður nær ekki einhverju í fyrsta. Í fyrsta? Þú nær aldrei neinn? Ég nær aldrei neinn. Hausinn minn er bara, ég er að hugsa um mótið, ég er ekki að hugsa um þetta. Já, hann sagði mér að fara inn í dashboard. Hvað er Twitch dashboard? Hvað er það? Já, er búið að eftir þetta stígin eða? Nei, stígin er ekki eftir þetta. Það fer að styttast í næsta leik. Er Hooks að spila? Nei. Ég er að tjekka það, þau eru ekki komin. Þú fer í Streamlabs settings. Nei, við erum að nota OBS. Hvað er margir Q? Startaði. 2. Hvað settir þau?
Herru Halli minn Þú ert að kúka að þið sko Startaði Hvað margir Q? Já, startaði Halli, hvað er þetta að gera? Hann að sína fucking mayhem sko Nei, ég veit það, ég er bara að segja Að ekki kanta hana bara Ég kanta hana Sjáumst eftir 1 mínútu Já, það er alltaf að gerast Annar leikur af 6 að hefjast Og Úps Hanna It's a new drop so we can see if anybody drops this Hanna. easy one. Hvernig gengur Ingi? Oh, I'm not dropping H1s. Get more flops out of this spot. Nei, ekki fyrir online, segir hann Við skjáðum hjá þeim svo dimmur eitthvað Bara ég Pretty sure in normal games, zones have a less chance of going in water. Like end zones. Kondu bara Þegið, hvað þið? How do you say Bene in Icelandic? Gauir, Stream Elements Stream Elements segir alltaf Hvar er Ingi? Hann er ekki hérna Skilji Be on zip line. Loot up quick. Found a Þeir big eru fog. chillin Tjekkum á Þeir að koma í allir með delay sko Þessar einn sem er ekki með delay Hvað er Jón mistari? Þetta er play sko. Þetta er best. Í hverjum heyri ég? Þetta er svolítið sko við fokka mig. Já Tjekkum á Jón mistara Þeir geta binda Þeir eru góðir, skilur. En ég meina þetta er ekki competition sko, þetta er ekki competition. Ok, sko, já, læri að blanda báðum meginn. Svo skal ég fara hérna eða eitthvað. Þú veist, já, bara við eitthvað. Já, þeir Já. Jón meistari Kannski ætti ég að taka það, ef það er enginn að lenda á húsin, er ekki einhverja kistur hérna, einhvers staðar? jú, það er eitthvað ein kista hér og svo ein kista þarna. Er ekki 2 kistur? Ég held að það séu 3 kistur, þú veist, bara á einu, mér minnir allavega, ég man ekki alveg. Já. Og til að lúta það, það er enginn að testa okkur. Nei, það er ekki að testa, nefnum. Kann testa hér? Já, testa, sko. Actually? Ok, good. Farð þú hérna, Við erum með besta droppið. Já, farð þú þarna, ég skal fara megin, ok. Þegar hann er aldrei að fara að ná að drepa. Kottu bara Þú verður með mitt besta droppna. Nei, hann Ingi er svo þrjótt Þeir eru að taka húsin. Já. Hann verður bara að gera Þeir eru bara þetta að vilja fæta okkur, þannig að þeir eru bara við það.
Af því að hann var að rosta mig fyrir ekki að geta þetta. Svo hann ekki að geta þetta núna. Hann verður að gera þetta til að sanna það að hann gati þetta. Það er bara eina við þennan stað. Það ekki? Það er ekki alveg besti. Jú, við erum með woodina og Jú, shit. það er þannig. Já, reyndar. Og ég Hann er það mikill auðmíki. Ég fyrir ekki bara að kæra henni í þannig fólkverð. Hann heyrir ekki í mér núna. Já. Ingi Það er alltaf... Það er kannski státt að kalla á slurpus en við ættum alveg að vera með meira eða það gæti verið sátt að halda fólki. Kíkjum á... Hvernig viljum við skoða? Eða kannski... Hver náðu þessu? Ég kom með heavy. There's more crash pads right over here. Alright. And there's nades. Mæki minn er svo lélegur, viskur ekki. I found a tag. Ég er bara hérna ekki. I found an extra big. What's the problem with shields today? That's me, by the way. Yep. What, like, Hello. shields Anna. today is so dumb. We barely can find it. Like a mama. Are you gonna take the crash pads? Yeah, I'll take the back. Sko Danni sagði, I'm 9. hann sagði þið tveir að reyna að setja stream delay er mest boomer shit í heimi. Sorry, við hefum aldrei gert þetta. Já, ég hef oft streamað sko, ég veit ekki hvað er í gangi. Ég heiti bara start streamið og hvað kemur. Pappi setti þetta upp fyrir mig. Nei, þetta er ekki. Shields here. Crash pads. How many floppers or stuff do you have? 4 floppers. I got mega unlocked. Þeir eru chillin, kíkjum á. Kíkjum á. Já, kíkjum á. I don't know if we can do the same rotate as we did. Kíkja á Tofu. Já, þennan, hann er fætt. Hvað er fuck? Pushum hann. Já. Ég er að pússa. Þetta er Jón Meistari og Daniel the Fish. Hvað ætlar að gera? Jón Meistari. Þeir eru aggro. Þeir vilja þetta kill. Þannig. Hvernig erum... Passa bara ekki á hausnum þér. 60 á hinn. Uh-oh. 28. En aðrir fucking gaurar. Nate, farðu byrti. Uh-oh. Við erum að beila. Það eru allir hérna maður, það er svona... Wait, shield, 30, 61. Annar. Oh my god. Þessi gæðir eru að fokka... Með shotgun. Það eru 3 liðina sko. Hæ? Ég gerir 61 á hinn. Ok, reynum að beila. Það eru aðrir gaurar þarna. Náður þú sig? Við erum eitthvað þannig í þessu. Ég veit það ekki. Hvað er fokkan þessi gaurar að gera? Ég ætla að ná að tengja stringið og eitthvað. Það var Hann er nótt. Þú stóð svo vel, Gunnar. Það er Hvað er að gera svona? Það eru 3 liðina sko. Af hverju? Ég veit það ekki. Þeir eru sko... Þeir eru alltaf aggressiv held ég sko. Þeir báðu döður. Þeir dói báðir. Ég vil fá það loot. Hefisnabur. Þeir eru að koma. Er boxað? Hætti fokki snerta snúra á læknin. Var einhver að segja það? Já. Kári, hún dettur út. Ég þarf að gera eitthvað. Pushum hans... Þetta er svona fyndið staðir til að vera líka. Allir er bara eitthvað... Ég ger ekki Ha? fucking... Nevermind, fuck, með nómætt. What? Var bara ég eða voru svona 5 gæjar hana? Það vona að sé ekki einhver að fokka þessi bátur. Ég hitt hann... Þetta var lúmst netplay. Ég er núna. Það er eitthvað að tala um að Magnúsi byrjar að... Já. Fuck. Hvernig getum við... Við getum ekki sett að Magnús þegar hann er ekki að stríma. Ekki átt að gera það high play. Nei, akkur tókstu af þeim? Þeir voru í fucking fight. Og svo getur ekki hengið en Það var eitthvað að tala um Magnús. Já, Setta við horfum að fight. Oh my god, þetta er svo fucking skært. Daniel Fish it down and John, the meistari. Oh! Ég er ekki með maður. Oi. Ah. Sigmund
Sigmundrs. Det er så skrøft, det er actually bare 2 som pusher ikke sammen. Æ, vá. Æja, hverju fórstu? Æ, ég skilur þetta. Já, tjekka á... Jack Madarra, hann er með token. Buxnaleg stream. Ég fekk aðra 2. Hann er geggjaður, sko. Hann er með token. Ég líka með fysiklar. Danni er að drulli við bara. Ekkert mann að laga hann Mike bara með smá límbandi. Ó, hver náðu að láta Gunnar stríma? Ég hef oft strímað, sko. Herru, þeir eru að taka þyrluna. Hver kom á þyrlunni? Ég veit Ég ekki. er að elska þetta, þannig að sé hægt að vera með þyrlu. Það var þyrlu líka síðast, eða ekki? Nei, það var í testmódinu. Það er testmódinu. Það er eitthvað svo að fyndi við að horfa bara tætna. Það er eitthvað svo random bara. Token. Þú veist, ég er að segja, þið finnst þetta ekki eftir eðlilegt ef þú ert bara eitthvað að horfa á strími, þú veist ekkert að pæla í eitthvað, hann er á tánum eitthvað. Herru, þeir eru að fara að spila þetta heal game, sko. Planið er að klárlega að vera í þyrlunni, heala sig bara eins fára mikið geta. Nei, þetta er bara, þeir vita bara hvernig þeir eru að mesta séns að vinna og þeir eru bara að nýta sér það. Það er ógeðslega góð punktur. Tofu hérna niðri, hvernig, búin að kíkja á hana? Kíkjum á. Hann er að spila einhvern annan leik, sko. Ekki sammálaða. Finnst þetta ekkert vera Fortnite hjá honum, sko. Já, hann er með svo ótrúlega... Hann er með eitthvað... Hann er með enga liti. Hann er með enga liti. Alveg niðri bara allt, held ég. Líka. Flestir samt með það þannig, en þú veist. Já, skilur. Við ætlum að vera með bæði með fleiri hérna Fanta giveaways eftir. Hei, hann er með my birthday. 37. Hann er að safna sér followers í afmælið sitt. Það er fílað, sko. Ánægður með það. Getið ekki einhver 100 followers í afmælisgjöf. Hann laggar smá. Já. Sjá maður nakaði líka að fissa. Þetta er bara alveg einhver fish game hérna. Nei, er hann einn eða? Úff. Akkur endaði hann einn? Það hinn hafi ekki komist inn eða eitthvað svoleiðis. Það er spurning, sko. Er ég að stríma það? Já. Þú ert ekki eins og með mig á draslinu, sko. Þú ert ekki með það draslinu? Á draslinu? Já, þú veist. Já, ég væntanlega er ekki búinn að setja það inn. Það setja inn núna? Já, taktu einhvern út. Það tjekka hvort að lítibórið sé komið út með það. Taktu Not Evan, hann er tvisvar, sko. Lítibórið er ekki aðeins búinn að uppdýrast. Hvað er að taka út? Not Evan, hann er tvisvar. Eða veist bara bæði, taka hann báða út, sko. Hann er ekki að stríma. Hvað er hinn? Hérna? Og kannski taka Arnar XR, er hann að fara að stríma það? Það er fyrsti. Settu mig bara í staðinn fyrir hann. Settu bara Gunsi bíða þannig. Svona? Já. Það er ekki búið eftir þetta stíðin, svona? Eða hvað? Jú, það er búið eftir þetta. Það er búið eftir þetta. Það er búið eftir þetta. Holy shit, hvað þetta er tæft. Þetta er ógíslega tæft, samt, sko. Pældi ekki líka svekkjandi að lenda í 3. sæti. Það er leðilegt, sko, það er leðilegt. Sko, það er Milkman og þeir komast þarna upp að þeir unnu síðasta leik. Já. Þannig að þeir eru bara, ef þeir taka þennan leik aftur, þá eru þeir bara góð málum, sko. Þannig sé, sko. Ég er að pæla hvort að, ég held að þetta sé aðeins á undan. Nei, þetta er líka 2 mínútur leik. Með ekki? Herri, hvernig að taka? Hvað er hérna... Hver er bussin hana niðri? Albus Scorpius. Hann er bara busskampa, ég veit ekki Þeir eru að horfa á strímið mitt. Hverju? Já, það getur kannski hort aðeins lengur. Hann er líka með hann að Forever Grips. Já, það var hann sem við vorum alltaf að pæla í gær, sko. Eru þeir að horfa á þegar við erum að deyja? Nei, það er ekki komið enda. Þeir eru að fara að deyja, það? Hæ, ég skil ekki, hvernig geta þeir sagt að þetta... En er ekki dauðir hérna? Ég veit það ekki. Ég skil ekki.
tjekka á hérna. Þú mátt velja bara. Kíkjum aðeins hérna á útlenska vinn okkar. Þeir eru ekki útlenskir, þeir eru íslenskir. Í hvaða sæti er hann? Hver? Meteor. Ég bara veit það ekki. Hann er alltaf ekki topp 10. Ben Dover gæðanir, bræðarnir eru hérna í 10. sæti. 200, 170, Já, það er alveg, það er svona leiðilegt. Nei, ég gisp alltaf þegar ég er spenntur. Gisp alltaf þegar ég sé þig. Byggarinn er að þú færð að dansa dúet með Gunna. Það getur alveg verið skemmtilegt. Ég held bara fínt að enginn heyri í þér sko. Nú, maður þú þetta? Ingi tók hann úr, þannig ekki ég. Ég tók hann ekki. Sko, það eru 25 eftir. Mér langar að vita hvort að, þú veist. Fólk er aðeins meira döblíkja núna sko. Já, það er meira aggressiv í gangi sko. Já. Ætlum við ekki að sjá hérna Mr. Hákon henda sig í gangi eða? Ég var alveg til að fá Hákon í gang sko. Mér er að senda á hann á Discord. Ég skal gera það. Sendu á hann. Hvernig var það með hann? Like hard not looted. Það var á dag eða? Eða kannski að vera að skjóta henn á Gunsa B. Já, hóla hann. Þetta er streami hjá kallinu. Þú ert ekki með sound eða? Er ekki með sound? Það er ekki að setja bara inn í OBS. Fara inn í OBS. Það vantar kannski bara. Ég skal sína þér. Nei, ég skal sína þér. Skal gera það. Nú getum við spekka gæja sem er ekki einu sinni að stríma. Það er gaman. Það er bara ekkert audio í Fortnite sko. Já. Það kemur eftir. Darri chillin. Jón meistari daginn. Tofu. Úff. Tofu. Tofu er smá í vesinni. Þeir eru ekki hana. Nei, þeir eru að spekka gæja. Þeir eru ekki eins og stríma. Nei, þeir eru ekki í lífi. Oh my god. Hver er þetta? FPS Albius Scorpius Albus Scorpius. Nei. Hver var þetta? Arnór FN. Það var Anonymous. Akkur er þetta að nota Anonymous? Já, ég slammálega þér. Akkur er að nota Anonymous. Ó nei, what? Gaur, maður þarf ekki lengur að... Já, ég veit það. Það er svo nett. Ok. Tjekkum á Daxa. Svona. Hverjum haldið þið með? Ég held með Dey á þeim. Ingi heldur með, hvað? Tomper á þeim. Ingi heldur með Tomper og Yatsi, ég held með Dey og Drepa. En þið í chatinu, hverjum haldið þið með? Það er bara sko að friendlist, hann er chillin. Hundurinn er chillin. Þegar hérna hringurinn fer að minka. Minka.
Herru, Kári segir hérna Gunnar, þú dissar alla sem voru ekki með sound í gær, síðan ferð þú live og ert ekki með sound. Viltu segja eitthvað við þessu eða? Sko, ég skal segja eitthvað við þessu. Ég er ekki loggaður inn á minn account. Bjöllugenga accountið er ekki bara með hljóð í Fortnite, þannig að ég var alveg með hljóð á streaminu mínu, en Fortnite var ekki með hljóð. Þannig að við vorum að hækka í því. Og ég er bara að streama til þess að geta hort ef allir deyja, sko. Hvernig er ég að horfa á? Daxa, við horfum á... Til að horfa á það? I had 6. Watch out, you're getting beamed. Yeah, I am. Thomas sagði ég held með floppers. You edit down. Nazis, nei. Tom Priaci. This is happening again. Ég les mér þér, ég las þetta vel. Sjá pingi hans maður, 150 ping. Þeir eru samt chillin, vibin. Hann er að dansa, þetta er pínu óþægilegt. Dags að neita, fara kill. Hann tekur darra jóló. Hann eru neidsinn sem við varum að tala um. Þeir ætla að pussa þetta. Þeir nenni ekki að taka heal game aftur. Þeir ætla bara að klára lobbyið. Það er að því að það er valið á headseti, sko. Þú veist ekki með valið á rétt. Heyrist í. Kondu, hætt að pæla í svona smáatriðum. Það er dags að þeir eru ekkert chillin, sko. Þeir hafa verið að pussa á hard, sko. Sko líður mér þess að séu svona skrýtning gæði. Þeir eru svona með 3 biggies. Þeir eru chillin. Það er verið að neita. Það er verið að fókusa daga þá. Dagar eru sko í öðru eða þriðja. Þeir mega ekki degja núna, sko. Það er svo vont fyrir þá. Þeir verða að róa sig aðeins niður. Það er verið að, sko, það er verið að server fókusa, sko. Það er fyrir. Þeir ætla bara að taka þessu rólega núna, sko. Alltaf mikið action hæður. Hver er þetta í action? Akkur er þetta svona núna? Það er lagast smá. En hérna hægra megin. Good circle. Yeah, that's pretty good. Það gæti verið að sjáast ekki. Þeir eru ekki með til leið. Það heyrist ekki af því að við erum ekki með. Að ég er ekki ítt ekki á leikinn. Heldur það sé eitthvað? Hafðu bara svona, ég er búinn að allt verið nóg stilt, sko. Það er bara steikt að koma. Right next to you. Yeah, don't shoot. Just get everything yours. Is that wall yours? Watch out, hold your builds, Yeah, that's mine. There's a kid right here. Hold your stuff. Það sé að streama endalaust, en. Fokka ég þig? Já, þið veist búinn að. Ég get alveg lata henn. Gerði ekki shit það? Herru, veldi einhvern. We're doing good. Það er bara hann og Dagur sem er eftir sem er að streama sem að nema náttúrulega þú líka, við erum ekki með hljóð. Kids above us are fragging out. Viljið ekki bara horfa á þessa? Hver er Instastory giveaway? I just got hit. Þeir eru neitaðir inn í gluggan hjá þeim, sko. Hold for me. Go in that box and hold. Þannig, já, sorry, maður verið. Oh shit! Behind us. Þetta er allt klöpt upp. Build. Þeir eru að dippa, sko. Nei. Þeir eru á svo háu pingi, sko. Já, true. Settu einhver aðra. Þetta voru Dagur á þeir. Gýtt á Dag, fljótur. Dagur með hljóð, það var næður húskuna. True. Ef ekki bara taka Dag, eða? Hann er eini sem er að streama sem er í top 3. Eða 4.
Jú. Þannig að ég til að horfa bara á hann, sko. Ég líka. Ég hljóðum ekki að laga hljóðið svo eftir. Ég ætla að rödda það þér. Ég elska þetta Fanta. Já. Ógrín, sko. Sko, mér finnst þér þetta vera Fanta? Já, svona, þú veist, þetta er náttúrulega ekki, þetta er svona að spyrja, er Fanta exotic Fanta? Já, ok. Væntanlega ekki. Nei, að því þetta er svona nýtt, fattar þið, þetta er svona, vanur að smakka þetta Fanta hitt. Þetta er svona, já, ok, það veist, ég bjóst aldrei við að þeir myndi gera svona bragð, eða þú veist, að því þú, en já, sammála, sko. Eins og með exotic og það, sko. Já, dagur, koma svo. Hvernig er næsta Fanta giveaway? Ekki gefa Fanta bara eftir það? Já. Við þurfum eiginlega að pæla svolítið hvort séum við búin að gefa mikið. Nei, við gáum hvað, 2 í gær. Þú ert með þetta, sko. Nei, ef við gefum á mikið þá er Inga að kenna. Nei. Jú. Já. Þá bara fáum við meiri Fanta maður. Þeir eru mjög chillin. Þeir eru bara, hvað er að gera? Einhvern veginn hægt að íta í. Ég er ekki að koma við þetta, sko. Áttu teip? Nei. Þú notar ekki teip? Herri, þeir eru samt að fara að drepa hérna vin okkar eftir smáhætti. Er það sem þeirra? Já, þeir voru aðeins á undan vin okkar. Þannig kemur þetta. Þetta er alltaf lægi að fara þarna. Já, tjó. Sko, þeir voru greneitaðir inn, sko. Man veit ekki hvort að það sé dagur eða félagans. Ananas Fanta er þetta æði. Er það til? Ananas Fanta? Já. Er það ekki bara Fanta Lemon? Það er tíkarni, það hitt ekki veggi. Herri, ég held að Fanta Lemon sé Ananas Fanta. Já, þetta hljóð... Er þetta ekki þeir eða? Þetta er þeir. Já, þetta er hann. Þeir eru á... Þannig að fá góða fiska hérna. 12 eftir. Hvað, akkur vill hann ekki ná í meira? Er hann að beita það? Það er ekki minna, sko. Sex nades. Það myndi hann ekki taka eitt fisk og éta hann eða? Jó, ég held að hann hlýtur að gera það, sko. Það ekki. Hann er ekki meira inn að fiska á sig, sko. Það er 12 eftir, sko. Það kannski vill hann að hinn sé með fiskana, það er með meira líf. Já, svo. Hinn er samt með full. Já, þess kannski ætla hann að spila heal game. Dagur fyrir kannski aggressiv, hinn spila heal game. Já, svo. Já, það er gott. Einn hinn er að vinna og hinn er að drepa. Já. Góð pæling, sko. Sýtum Fanta eitthvað annað gott. Já, maður, Fanta Lemon er besta. Fanta Lemon, það er uppáhalds bara mitt. Það er líka. Ég ætla að setja það bara í glas með klöð. Bentover eru bara exposed af það. Bentover.is er döður. Ætli taki.com líka. Það er hljóta að gera það, sko. Það er gert. Hann er að taka sjálfsina sem neit saman. Hvað er planið með honum? Hvernig hann er að neita sjálfa sig? Já, þetta er að... Þannig að þeir Bentover. Það er floppers. Það verður að spila samt vel. Það verður að ná floppers. Já, Slurpee. Það var ekki Slurpee, síðan. Ég sá það ekki, sko. Hann er með floppar hérna, sko. Ég held að... Það verður að mínigönna sér... Sæll. Þeir eru komið með nóga fiskum, sko. 9 eftir. Komur svo dagur. Það er allt í rugglinu þarna, sko. Oh shit. Hann er komin inn í! Það er Stefán. Þetta er ekki Stefán Panda. Nei, en þetta er Stefán samt sem er í, sko, fleiri floppers. Þetta er Stefán og Arnór sem er í 4. sæti, sko. Einu sæti niður af þeim. Ég held að drepa sér komið með svona 10 floppers. Hvað er að gerast?
Þeir Hann eru borðaði eitt flopper. Þú tekur hann ekki skarinn. Hann er bara farinn. Hann er hættur. Ég veit ekki alveg með þetta. Jú, er það ekki? Jú. Ó, hann er byggt. Heyrðu. Nei, hann er dauður. Ó! Dagur. Hann editaði þannig að hann gat ekki Shit, hvað það vel gert Þetta svo. var fucking skrítið. Ó, kemur Dagur sko. Þetta klánið. Koma svo. Magnús. Magnús tekur hann. Hann er með fisk. Nei, hann er bara með fisk sko. Shit. Hann var með 15 fiska. Þetta er búið. Það hlýtur bara að vera. Þetta er geggjað dót sko. Það er 1v1. Þeir vinna þetta. Pældi, hann vann en hann notaði bara 3 fiska. Það sýnir bara að þú... Hann er bara að kasta það núna sko. Það sýnir bara að þú þarft ekkert að vera með 15 fiska sko. Þetta var vel spilað hjá hann sko. Þú sást líka að Dagur fór hérna frekar aggressiv burt. Og gerði bara mjög vel. Þetta var leikur nummer 2. Svo við fara beint í næsta leik. Og Gunnar, en þú var slökk á OBS-inu þínu og kveikja á því aftur. Þú átt ekkert headphone. Gætir í sem headphone hérna sem maður getur pluggað inn og þá... Herru, Dagur og þeir taka gott W hérna. Þeir eru búin að taka 2 mjög góða leikir í röð og er að stríma, en ég veit ekki hvað planið hjá öllum hinum þarna er. Það er bara ég eða? Ég er bara að spurja sko. Já, það eru 2 dagar, þetta er bara seinni dagurinn. Maður sé að þetta er lítilborðið síðan leiknum áðan, spurning hvort það breytist. Ég sá ekki Tomper og Hákonu þá, í late game. Spurning hvar þeir lendu. Þetta var að vera neitsa. Bibbi er búinn að setja kóðan. Vel gert Bibbi. Herre, ég ætla að taka út Godfire, eða ekki? Er hann að stríma það? Ha? Já. Darri. Hvað er Darri? Hann er Godfire. Hver er þetta? Darri og Ali. Þetta er þessi Kári. Hann er ekkert að koma inn. Vindó. Ef við taka Vindó út eða? Ég heldur hann sé að fara að streama. Vindó. Svona. Sjátt þetta Bubba. Ánæði með Braga. Hvað eru margir dagar? Bara í árinu eða í smóti? Nei, þetta er seinni dagur. Við erum bara með 2 dagar núna. Þetta er sem sagt búið. Við erum að fara í 3. leikinn. Það ekki? 3. af 6. Við erum að like og subscribe. Ánæði með stream element. Ha? Darra Jólan. Hvað? Eru ekki að starta? Hvað er margir? Held það. Sett í Mayhem. Sett með Amy. Já, allt að gerast. Setjum við full, vekkan full. Gæði, það er að koma bara good shit soul, sko. Ég er svo spenntur að fá þetta sumar, sko. Það langar bara gott veður, chilla. Já. Tomper og Yachi, hvað eru þið? Hákon? Halli Bliki. Halli Bliki. Atnes. Hvernig sé bíða? Magnús. Hvað er margir? Við erum að fara að starta næsta leik. Sjáumst eftir
Já, ég ætla að ekki setja countdown bara. Ég hendi countdown. Já, ok, kemur countdown eftir smá. Já, á ég bara að halda áfram að tala það. Hvað er þetta græna Fanta? Þetta er nýtt Fanta. Hvað heitir þetta bragð? Grænt smakken. Grænt smakken. Hvað heitir þetta bragð? Neðast heitir þetta bara Fanta? Þetta er bara Fanta. Græna Fanta er líklegast epla. Já, geti verið epla. Já. Við ætlum að hendi í countdown, eða ekki? Og í þessu countdowni ætla ég að ráðast á Inga fyrir að vera svona. Ég náði að setja hljóðið á. Ingi Bauer. En ég held ég verður bara að koma mér. Ég er að fara að spila sportarmót. Ég fæ mér ekki þó. Ég er að horfa á þetta. Hvar er Topper, hvar er Yatsi? Hvar er Hákon, er hann offline? Hvar er Gunsi, hann er... Dagur er kominn hérna, hann er í fyrsta sæti. Hann er á leiðinni í næsta leik, það er gaman. Já, og það verður við ekki læti því að enginn hérna inni er að kalla sæti nema ég. Naga, hvað er þú? Hvað er tóin? Þetta er komið gott. Hvað er tóin? Þetta var cringe mín í bóði Ice Cold. Mér ástu að finna nett, sko. Þetta geta alveg verið lag. Herðu, eigum við að tjekka hvort það sé komið stig? Eigum við að búa til lag hérna Fortnite? Sem spilar Ísland. Herðu, þetta er komið stig. Já, hjá flestum. Já, nema einum. Nema Milkman og Halli Bliki. Ertu viss samt eða? Þarna kom þetta, wow! Ég elskar þetta gerist svona. Já, þetta var líka svona, ég bara svona, er það komið? Það er svona ding. Ég elskar þetta. Dagur og þeir eru bara basically að slátra. Já, en þeir eru svona bara með 20... Ég er bara svona, þessi leikjum sko. Já, þeir eru búin að spila mjög vel. Þetta er skemmtilega, þegar Dagur og þeir voru í hvað, 4. sætið eitthvað í gær. Já. Þannig að núna eru þeir alltaf bara komin bara fárlega hátt. Hvað er Hákonu þeir? Þeir eru í 4. ennþá. Já, þeir eru 4. Þeir voru... En sjáu þið 5. og 7. Þetta er fárlega jafnt sko. Þetta er allt ógeðslega jafnt sko. Þeir eru alveg komnir 5. 7. er alveg komin inn í þetta sko. Smá 7. líka sko. Þetta er aldrei búið sko. Ó nei. Herru, maður sé á. Og geggja format maður. Hvað mennur? Segð bara takk. Takk maður. Já, takk maður. Ég er bara að pæla hvaða format. Er það um formatið á hérna á mótinu eða er það um formatið í okkur? Ég er bara að pæla. Hérna erum við að fá okkur Fanta. Mér finnst þetta gott. Hæ? Já, næstum við taka úr. Hvað er að sækja þetta Fanta? Herru, ef þú getur sótt þetta núna, var það geggja sko. Bara núna? Það bara kemur inn í beina útsendingu og það bara sækja Fanta. Hvað er maður? Voru það donation? 150 krónur. Skað. Ísak, Aron, ef þú átt heima, sko
Sko við erum rétt hjá Kringlunni, þannig að þú kemur bara þangað og við gefum þér þetta Fanta sko. Bara nuna. Ég segja hvað er heima. Við erum í Hafnarfirðinum. Nei, ég sagði bara rétt hjá Kringlunni, hann sendur okkur bara message á Instagram og við segjum það sko. Þú veist, ég meina Hafnarfirðin er alveg rétt hjá Kringlunni ef þú býrð á Akureyri. Góða punktur sko. Nei, hann er að drepa mig! Fuck! Gunnar, þú ætlar að vera... Þú ætlaðir svona að fara úr sætinu að reyna... Ég læt mig alltaf glæta sko. Ég set alltaf á átorun. Takk fyrir subbi Trissi FN. Ég set alltaf á, þú veist, glætirinn og svo átorun og læt mig bara glæta eitthvað út í vatnið. Ég glemdi þið núna. Þetta er á mér. Það er að spekta þetta. Ég skal gera það. Ha? Þeir eru að stríma. Ha? Ég er að spekka þá, þeir eru að stríma. Já. Eða að tjekka. Já, það er skellur. En þú veist kannski það beða skellur þeir. í máli sko. Hver er hérna döður í vinstar meginn? Þetta er þú eina. Þetta er geggja, horf bara þetta. Hann er að leggja í hann. Ok, hérna heyrið okkur á Instagram. Sko, Naga er að lenda hérna. Tjekka á honum. Eða tjekka á... Sko, tjekkum á þessu dag hérna. Það senda á hérna okkar mann Heikin. Tjekka hvað þeir eru að segja hana. Ha? Já, ok. Hvað, hérna? Já. Það er að teljast sko þannig. Já. Það er líka klokkan 4 sko. Nei. Já, easy fyrir þá. Eða þú veist þannig. Allavega. Ég held að séu besti gæðir. Við vorum að... Já, þú varst að starta þessu. Já. Dagur. Þeir eru að lenda í svetti. Eru þeir alltaf búin að lenda í svetti eða? Herra Danni skal koma og sækja Fanta í beinni fyrir frítt Fanta. Við erum ekki með nóg sko. Við erum búin að gefa 3 núna. Nei, við byrjum bara að kasta þessu fram að svölum eða eitthvað. Getum alveg gert það. Gott á Miklubraut, við byrjum að negla þessu í bíla. Eigum að henda svona einni flösku, þú veit það. Ég var fel eina flösku. Bara í Kringlunni, ekki það? Já. Ok, ef þið komið á Vestló og sendu okkur sem komin á Vestló, þá fáið þið Fanta. Nei. Jú. Ekki vera að hvetja fólk að gera það. Akkur ekki. Hvað ætlar bara að láta milljón manns koma hjá Vestló? Já. Þá farið bara flösku að Fanta. Það farið ekkert heilan svona, bara gefum heilan svona bara einn mann eða eitthvað. Jú. En ég nenni samt ekki að fólk sé bara eitthvað koma klukkan, þú veist. Var ég kominn fyrir utan, hvað er Fanta? Þá bara kastu því. Já, ok. Hvað meinar þú? Nei, þetta eftir að lenda í einhvern skandal, sko. Ha, okkur? Hvað geti gerst? Það er bara, ég veit það ekki maður. Hvaða skandal væri það? Bara, tveist blákar gáðu fólki Fanta. Allt vitlaust. Ég veit það ekki. Það er ekkert sem sko. Ok, Danni, kottu þetta fyrir utan og við hendum Fanti. Þú mátt bara eiga þú grípur á. Svo fer það í hausinn okkur og við drepum einhvern og... Já, ertu þannig? Já. Það er einhver rótis bara. Springur Fanta. Það er nættið að gera það. Herra, það er eitthvað komið þyrlu. Þetta eru darrað þeir. Fældi að þennan tókaminn hans væri svona og svo allt í henni bara svona... Svo hvað hann er að kreista tennir sín. Svo allt í henni bara... Já. Það byrja að fara svona... Ok, Danni sagði bara ne. Já, ok. Já, það er eiginlega impossible. Við reyndum að drepa herra Danna með Fanta. Eitthvað svoleiðis. Já, það getur clickbait. Það getur ekki clickbait.
Ertu búin að gera þetta? Hvað er ekki tveikir fisk? Nei. Sko, ef það er auto, þá er það bara með 1 settings, þá er það bara það ekki. Eða hvað? Þú veist, auto á bara að velja það sem höndla best fyrir þig og við erum á, þú veist, með 20 streams, þá bara svona, ég ætla að hafa allt látt. True. Testa svona. Er þeir einu konsólgæðinu? Ég veit ekki hvort að tímitinn sé konsól líka, sko. Það er góð spæling, sko. Heldur það? Ok, þannig. Já, frýtt Fanta, mýta. Tjópa. Þeir veitum mig. Lýsa ekki þegar. Get to the chopper. Þú er að laga mækinn. Það er bara hann. Þetta er mækinn sjálfur, sko. Þetta er ekki snúra. Shirley er eitthvað að fara að doppla hjá mig. Right. Já, algjörlega. Það er lítið í gangi, sko. En það væri skrítið að vera fárlega mikið í gangi núna, sko. Tofu. Alltaf mikið. Það er svona með Fortnite, sko. Það er svo, allir í byrjun er alltaf svona, þú veist, þú ert alltaf svona að vinna þér upp fyrir endgame. Þú veist, eins og ef við verðum í CS, þá er alltaf bara svona, þú veist, þá eru 30 rounds, fattar við. Já, og það kemur alltaf bara eitthvað action. Það væri svona eins og Fortnite væri þannig að þú myndir droppa, bara eitthvað svona pínulegt eigi, svo deyja og þá bara aftur. Bara 30 Bara respawna bara endurist. Það eru fleiri grenades Þetta er líka, það er bara annar leikur, sko. Já, nákvæmlega. Við erum að spila fyrir svona langtíma, ekki stutt. Ég bill Fanta. Viltu Fanta? Ég bill Fanta. Það er blá Fanta. Hundar. Björn, hvað fan? Það er blá Fanta. Já, ég vil Ég er til þess að bláan drikk. Hefur þú einhvern veginn séð bláan drikk? Já. Fyrir utan Gatorade eða eitthvað svona, þú veist, gósdrykk. Nei. Akkur það pæli því? Nei, bara að þetta er grænt, þeir eru með grænt rautt. Það var gett nett að fá blátt líka. Og appelsingult, þú veist, það er með miljón liti. Þeir hafa gert svart. Já, það var í fyrra. Já, Halloween. Halloween Fanta. Heldur þú að herra Danni sé að Skype þessa? Nei, Danni er ekki að Þeir eru að velta fyrir sig hvort að herra Danni sé með að fara að gera Skype. Það var einhvern dreifnum mítaströmg, en ég held að hefðum heilt í því ef þeir væri að... Það er líka, það er Ég nenni þessum ekki, sko. Það er búið að veiða hérna í kring. Ef það er með bad vibes í chatinu, það bara verður hætaður í smá, sko. Ég nenni því ekki, sko. Ó, já, það borgaði sig, ég fekk eftir... Tjekka á... Aðra bláa pump. Tjekka á... Hvað, voðalega er hann eitthvað... Hvað er þessi að gera? Setur hann bara einn heima þessi pyrraður, Þetta er partur af leiknum. Er þetta ekkert erfitt, eða? What the hell? Hann er að geta. Sjáðu hvað hann er fljótur á höndum. Ég skil ekki hvað er að gerast, sko. Ok, hvernig í anskotanum getur hann þetta? Við erum að fara að halda Íslandsmóti í þessu. Sæll! Tjekkum að Halli Blika. Ég getur líka haldið það, menn hann getur tekið það. Halli Bliki er í sóninu. Ég get haldið það. Já, ég er með 10 í harpunum. Já. Þeir eru bara chillin. Ég er með fucking skröflur. Ok, lút er alltaf lægi, en bara amma og max og eitthvað. Ég er með nógu amma, ég er með ágjöldum amma. Svaraði Hákon mér ekkert. Já, það komast í meira chillstöð. Eins og í gær. Svo Hákon var betri í gær þegar hann var að stríma, sko. Ef ekki að horfa á dagsaða, lítirinn. Góða merkið. Efstur hann herri. Horfum á lítirinn. G-O-G-A. Þeir eru líka bara chillin, sko. Hvernig er þú að spekta þetta? Ég er að spekta þetta þá sem drafna. Er það þessi? Já. Horfum bara dags. Einu sem er bara, hann er alltaf láta eftir, sko. Þannig að þú veist. Alltaf langt eftir. Hann er 1 mínútu eftir til hérna, hann er 3 mínútur til leið, sko. Af hverju? Þetta ekki. Það er pínu pirrandi.
Báðum allum að hafa 2. Holy shit, þeir eru að koma. Hann vinnur þetta ekki svona. Það er eitthvað gæra þyrkla þarna. Getur þú gefið minni í það? Við förum bara áfram nátt. Við erum að farma mikið. Það er eitt mörgir, það ætlar að taka það. Nei, ég er með bandhússugu, ég landa á nefnilega. Hvað er Danni að tala um í chatinu? Ósu er besti leikurinn. Greinlega. Það er örugglega Já, veistu, við erum að reyna að finna Þetta er alveg góður þessi leik líka, sko. Veiðistæði. True. Það er gæra að veiða hana. Hvað er hann að spila? Ég er að fara að dinka hann einu sinni. Hvað fór hann bara að chilla í leik í smá og... Fyrir að fara bara. Hver? Það er eitthvað lút Nú er hann meistari. Já. Nei, hann pleysaði 21. Já, ok, Það er beila á Skilji. C4, þú mátt alveg beila á C4, sko. Já, 3, sko. Krakkar að spyrja hvort þetta herra Danni var í króli. Ég er bara, ef þú ert rauðari, ertu það bara át og kallaði króli? Við erum bara að reyna að veiða, veistu, ykkur Ég lenti þetta riðið líka. Ég á einn vin frá Akureyri sem er rauðhærður og var með sítt hár, svona eins og króli. Já. Hann var bara kallaði króli. Við erum alltaf með Já, þú ert með sítt hár og Já, hann var enda lúmst líkur honum þegar hann var svona með, þú veist, sett í sögum hárgræslu hann var með. Nei, fokk, ég er föst, ég fór ekki í... Hvað er í gangi hérna? Já, það gerir fyrst líka gaman ráð. Hvernig gengur? Það er blá 15. Það er sé að vinna með svona viðvanningu við Hvað er að hafa þetta hérna bara? Ég er með 160. Það er mjög snett, sko. Hvað ertu mikið? Það er eitthvað sem droppið mér 30 eða eitthvað. Nei, ég droppaði 60. Akkur, það er pirrandi að ég get ekki... Hvað þarf? Við erum aðeins út af fokk. Hvað? Fyrir bara niður. Farðu að passa á. Þetta er allt annað. Alveg, sko. Ég er með bara versta mækin og verstu stillingarnar og allt. Já, það er því. Þú settir þetta hins Þetta er þægilegt. Núna er ég chill, sko. Nú þarf ég ekki að beygja mig. Ég bara... Já, true. Bara fór upp í rúm í gær bara með sko bakverki og... Æ, það er svo erfitt allt. Það er svo erfitt að vera að streama. Já. Ingi manns þetta er bróðir Æskóld. Já, þetta er... Já, Bróðir Æskóld, komur hérna. Gamli. Við erum bara að vera með ágætt fokkin hardmanns. Come on, Gunnar, nú hætti þú með þessar snúrir. Var með 100... Ég er með 130. Það ekki að vera hérna, sko. 400... 300, 400. Herri, býðum bara henni svona. Ólíka, ef þú snertir þetta ekki neitt, bara. Ég er búinn að... Já, ekki gera neitt. Jú, maður. Hafið bara svona. Ég hef þetta svona. Svona, ekki snertast. Hey. Hvað er Stefán? Hann er hérna. Hann er svolítið að lýra stað. Hann er svona fucking flottur eitthvað. Í dag. Getur að opna gluggan eða? Það er ekkert heitt eða? Jafnvel bara hurðina. Við þurfum lengri inn. Það ekki það? Við þurfum fara að replacea þetta bara eða eitthvað. Já, það getur verið gæri kjáltarinn, sko. Það er eitthvað pildan fyrir, ég veit ekki hvað er hann. Það eru gæri núna. Ég setti þetta ekki sko. Þetta er bara því að sumar hurðir er ekki með, þú veist, lás. Það er þetta ekki bara að lúta þetta svo. Þetta er þriðja leikurinn, jú. Númer 3. Við erum smá eftir áhaldinu og það er bara hlæð. Hvað er klukkan? Hún er hálf akkurat núna, sko. Já, taktu byggja. Það er hlæð. Halli Bliki on Twitch. Herri, tjekkum á einhverjum öðrum. Herri, Jón Meistar er að segja hérna hann er með 24. 24. Ok, þetta er ekki alveg 24 fiskar, en... Hann er með, hvað, 6 fiska? Veldur 6? Nei, hann er með líka í endanum það, sko. Já, hann er með 4 og 1. Þetta er Darri Jóló. Darri Jóló náttúrulega er... Þetta er hann, sko. Já, þetta er hann. Ég er alveg með decent. Ok. Hörðu lákaði að lokast bara sjálf, gröð. Bum, bum, bum. Velkomin í pub með þetta free range. Range er frýr eftir þetta mót. Já, það er rétt.
Nei, Daxa. Hann í fight svo. Ja, nei, halda áfram halda. Come on. Ég man ekki hvað hann heitir að því tætnar á hann með fyrir Darri. Darri. Það Jóla. Ó nei! Nei! Oh my god, hvað ég að fucking gera? Er þetta sömu fekkar á í senasta leik? Ekki Returnal lobby strax. Hvað planið? Hann var að gefa þeim svo marga Ég fiska. gera allt til að fucking renna ekki inn í fólk og það er allir bara að kýja. Já, hann blikið fætt. Þetta var leðilegt. Hann var að spila þetta bara svona stratt. Hann ætlaði bara að taka sér rólega að spila fyrir endgame. Já, true. Óheppinn. Þetta er þannig leikur. Það eru tríómót, ég held það bara. Já, það verður. Held það. Já, við þurfum að reikna hvað. Ok, við erum búin að gefa 3 fanta. Ekki? Ég held það. Þannig að Keflavíkurgæðin 1. Já, og svo Ísak Aron. Og svo 1 áðan. Það eru 3. Það er 1, 2. En Instagram-gjafi. Náttúrulega ég líka gerði splittað þessi fórunum. Instagram-gjafi. Já, það eru 3 samtals. Við eigum bara 2 eftir. Já, við erum náttúrulega búin að opna eitt. Það er það. Þannig við eigum 2 eftir. Splittað bara ykkur upp á byrju. Já. Þetta verður skjóta, byrju. Það eru spenntak. Disclaimer þetta hér sé. Byrju það gæra hana? Já, hann veit að myndaðalega einmann gólur. Hann er með Tokeham. Bara hana... Ó, byrju ég því. Það væri geggjað. Ef hann myndi koma á aftur núna með Tokeham. Og hann væri búinn að láta hérna setja svona naglalakk á sig. Þetta grínast. Ó, ég farið bara baka. Ó, ég leysrar, what the fuck. Ef hann væri með naglalakk á tánum. Það væri geggjað sko. Þetta er alveg fæt í gangi hérna sko. Eiki og Halli bygging. Ég held að ég hafi spilað með... Nei, það var ekki. Með Eika? Já, Eika. Kannast eitthvað við Eika sko. Ég kem niður. 45 án. Hvað er planið? Hvað er planið? Það er einhver að hlaðið C4. Ég er góð verið mónu sko. Heyrir þetta? Já, ég heyri þetta. Ég er með heyrnartól, ég heyri þetta. Við erum bara að chilla það núna. Stríð sko. Sko, mér líður eins og hérna normal duo sé meira svona KO. Hvað mennur þau? Þú veist, mér líður eins og sé fleiri að svona... Er ennþá að púsa mig? Þetta er kaos. Já. Já, þú segir KO, það er knockout. KOs. Passa, lokaðu. Já, ok. Kaos. Það er bara meira í gangi. Já, ég er bara að reyna að fá þetta fyrir það. Takk fyrir mig, ég er hættur. Það var þetta Tomper og Jatsi sem að dropið. Ok, við getum hort þá eftir halva blikið hérna. Ef Ég var að leysa þér! Ef Jón Meistari er ennþá að spectita þá getum við hort á... Þetta er Arnarbenn, ég var að drulla hann frú, maður! Hvað er það að gera? Býttu, gamli liðið með að klára Reitsa. Hvað er Jóki Hann er að spectita. Þetta eru Jatsi og þeir, held ég. Tomper Jatsi drápu Darra Jóló, þannig að hann var að spectita Darra Jóló. Það ekki ég. Hvernig er ég að spekka? Miriam. Ennþá það. Já, þeir eru ennþá þarna. Dagur einhverju vesin eða? Ég held að þetta sé, það hafi verið að sífara þá, sko. Já. Það er spennið, sko. Það er náttúrulega, sko... Það verður með smá hljóð. Bara maður ekki tala. Þetta eru Tomper á þeir? Já. Flíkur, mínum bá. Þið haldið að þið getið sleppt í að stríma? Nei! Við strímum fyrir ykkur! Já! Lítur allt út fyrir það. Guðurinn á þá. Sem ég er að bá. Ég er alveg til að fylgjast með þeim, sko. Ég líka, sko. Þegar maður finnur í hvað skinnið Þeir eru, sérðu, þeir eru með fokki mikið af fiskum, sko. Já, ég meina þeir þurfa bara að spila það líka. Já, þeir eru bara... Bara vel gert hjá hann. Með hverjum er? Það er eitthvað með grappir þarna. Þú heyrir í Spiderman hann, sko. Já.
Hvað er það hérna? Tók ég kjúklinginn? Hvað? Ha? Hvað gerðu þið? Það er bara kjúkling. Já. Er þetta eitthvað svona kjúklingur sem að... Þetta er Gaines. Svona kjúklingur sem að... fer eitthvað smá í munninn á mér eða? Nei. Ekki einu sinni smá? Nei. Eitt bita kannski? Nei. Jó. Beiti fucking. Gafalinn? Nei, bein? Þessi gaur að fara að vinna 100%. Þeir eru með alltaf mikið af fiskum. Og þeir eru ennþá með fokki mikið af mat. Ég veit það, þeir eru að fara að vinna. Já, ég samanlega þess. Gaur, ég var að fá einhvern til að svona guest hosta. Þeir eru líka inn í miðan og svona. Það er ekki séns að við vinna ekki. Ísa garna hjá kringlunni. Ef við hérna förum bara screenshare á Discord, þá getur einhvern... Eða fá Kísa til að guest hosta eða? Nei, hvað? Það er ekki á mikið á sem 3 eitthvað. Hann er svona svo góður í Fortnite. En ef við spyrjum hann bara svona út í... Á svona sérfræðing, svona álít sérfræðinga. Þetta var vond. Það er ekki búin að bita þessu shady. Hvað ætti að Tomper Jatsi að gera? Má svo bita þetta smá. Það eru ísagarnir á kringlunni. Við erum að henda fært í hann. Ætlar að segja hann að koma hingað? Já, hann kemur fyrir utan. Í garðin? Já. Við getum ekki sýnt það. Hvað meinar þú? Hvað heldur að fólk sé bara að fara að mæta heim til hérna? Er hann, hvað er hann gamall, þú veist? Er hann látað skuttla sér eða hann bara lappa þetta? Ekki Ísagarnir, senda okkur message á hérna... Senda message á Instagram. Á Instagram. Senda okkur message. Lítur allt út fyrir það. Gaur, sérðu hvað hann er með marga fiska? Hann er bara með shotgun. Og hinn er líka með fokki marga fiska. Shit. Velkomin í Hilo leikana. Hann er að fara að rössa núna. Þeir eru báðir með... Ég myndi droppa honum fleiri fiska, sko. Bara ég, eða? Bæt bita hérna. Og það er að setja svona mikla tungu. Það bara... Nei, ég gerði svona. Sko, ég held að þeir séu með alveg svona 20 fiska eða eitthvað, sko. Þetta var ekki það sem ég vildi. Þeir eru bara nákvæmt gæðan inni. Þetta var samt vont fyrir það. Nú þurfa þær að eyða... Ég myndi samt bara eyða fisk í heal. Ég myndi ekki einu svona eyða fisk í hérna shield. Jú, ég borða... Hann átti 1 HP eða eitthvað. Ég borða kjúkling úr ísbóksi. Hann er að... Það er að, þú veist, shit, sko. Þetta er svona, þú veist, ok, þú getur alveg tekið bara að vera með fiska. En þú... Oh my god. Það er góður leikur hjá þeim, sko. Þeir eru alltaf að vinna þetta, sko. Ég sé það á þeim, sko. Herðu! Já. Það eru held ég double rocket á high ground, sko. Hvað er í gangi high? Þetta er svo mikið kveja, sko. Ég er ánægð með gæðin sem er að spekta þetta, það er svona switch á milli. Hann er bara að vinna fyrir okkur. Er þetta kannski hérna Birgitta? Nei. Nú? Já, Birgitta Helga. Þessi gaur er að fara að hlaupa upp núna. Hún kallar sig Jón mest. Nei, þetta er þessi. Þeir eru ekki að fara að RPG, hinn gaurinn er að fara að heala. Ég sammálaðir. Meira fiskum. Meira fiskum! 12 fiskar! Þeir vantar líka fiskar, sko. Það eru fleiri fiskar. Gaur, hann með 12, hann droppaði sko 3 slottum af fiskum sem því að hann hafði með 12, sko. Nei. Hann dó í sóninu. Ég respektir það bara til þitt. Skellur. Hann er samt, sko. Þú veist, hann fær allir fiskana, hann getur... Sónið er samt ekki alveg lokað, það? Það eru 5 eftir, sko. Floppur og hlaup í burti. Pikkaði fleiri floppur. Akkur myndi hann ekki vera að taka allt floppur núna? Ég held að ég myndi bara vera þarna. Sónið fer að lokast, sko. Er það ekki, já? Er það grínast? Hann er með fullt af fiskum. Er það grínast? Shit. Hvað er að gerast nú?
þetta hann hlýtur að vinna þetta sko. Það getur ekki annan verið sko. Hann er 1v1, það er 1v1. Hann með 30 fiska eða eitthvað sko. Sér þetta allt stakk á 4. Það veit enginn hvað hann er. Hann hlýtur að taka þetta. Hann er með svo mikið af fiskum sko. Hann er hins líka með svo mikið af fiskum með. Það er ekkert eðlilega Þeir eru báðir búin að vera inn í sónunni í alveg góðan tíma sko. Shit. Hann er að leita honum hinn. Þú heyrir í honum. Okay. Ég held þessi 2. Nei, það er 1v1. Þetta var búið sko. Gæir, allan tíman. Hvernig er hægt að vera með svona marga fiska sko? Ég held að hann hafi verið með svona 40 fiska sko. Hvaðan kom allir þessi fiskar? Það dó náttúrulega einhver gæi sem droppaði bara 12 eða eitthvað. Og svo annar held ég sem droppaði alveg 10. Svo voru þeir báðið með þú veist 5 og 5 eða eitthvað. Nei 10 og 10. Ég vil horfa á þetta. Shit sko. Jatsi og Tomper, var þetta ekki þeir eða? Nei, Tommer er að setja sér ekki hann. Jú, Natti vinn 40 fiskar. Hann er Nathan. Algjörlega. Ég mun vera reddi að Oh my god. Ok, þetta er enda fáranlega gott vinn sko. Vel spilað hann. Mjög vel spilað hann. Þarna, við erum að beint í næsta leik. Ég er bara kjúkling. Afsakið mig. Við erum að þakka Stefáni fyrir að vera hérna með okkur í dagsang. Já, ég sé. Ég bara sé útlínundar og svo fattaði strax bara hvað það var. Dagur og þeir. Sko, þetta var gott fyrir Tomper Jatsi, sko. Spurning hvaða sæti Dagur og þeir lendi í. Jú, þú sást að þannig, mistum við rétt að þið. Hvað sæti var hann í? Maður sjá. Það er að klippa þetta. Þá sjáu þið síðustu 30 sek. Hann lendi í 9. sæti. Það er ekki alveg nóg gott. Nei, 9. En hvað með mikið? Þeir eru með 20 stiga lít. Ég held að Jatsi að þeir gætu verið konir í 1. sko. Ef þeir lendi í 9. Það er alveg... Ég er sammála því sko. Hlaka til þegar hérna að uppdata Steam. Ég er búinn að setja nýjan kóða. Næsti leikur fer að starta þetta smá. Herra, Ísakarinn er hjá Kringlunni. Má sjá. Þetta er gammalt. Er hjá Kringlunni. Vilt þú hlaupa með fantatina þess að? Sem að koddu hjá Vestló. Nei. Jú. Spyr hann eftir 1. Akkurru? Sé hann bara koma hingað. Ég er ekki að fara að koma hérna upp. Við getum ekkert farið bara, ég er ekki að fara bara að hlaupa til hann. Þú bara tekur það upp, tekur Já, ok, sé hann. Þú hleypur bara með fantatina þess og hendir í hann, svo bara. Já, ok, sé hann að koma í Vestló. Vestló plani. Það gett skrítið að segja bara komdu fyrir aftan Vestló. Komdu fyrir aftan Vestló fyrir besta dílinn. Við besta fanta þar. Já. Við erum með nýjasta nýtt, þetta er ekki eins og komið í hillunar. En við skuldum honum, hvað skuldum honum ekki heilan svona? Þú ert að sjá þetta sko. Ég man það ekkert sko. Akkur er hann að fá þetta? Komdu fyrir aftan hans Vestló er. Hann vann hann ekki eitthvað að gera? Jú, hann vann eitthvað að gera sko. Ég veit það ekki sko. Þú ert algjörlega að sjá þetta sko. Já, fuck it. Maður sjá. Og hinn líka, látum hann ná þetta núna líka. Það er bara stemmar. Nei, það var gæinn í gær. Hann komst ekki núna. Já, ok. Við erum að fara að starta 4. leiknum af 6. Herru, stíðin upp til þess. Nei. Nei, ok. Shit. Mér fannst, ég las sko 284. Ég held að vera bæði. Já, ok, hann er að keppa, ok. Já, ég skilji. Herru, ég er að fara að starta. Bubbi, menni ég. Þarna, maður sjá. Nei, já, hann var að donata og vildi fanta og eitthvað. Já, hann á skili fanta. Darri Jóla skal setja naglakka á sig fyrir fanta. Er það eitthvað dýll eða? Darri Jóla ætlar að naglalakka tærnar sína fyrir fanta. Já, ég til já. Ok, það er dýll. Naglalakka á tærnar. Þú verður að gera það áður en að móti klárast. Þú verður að gera bara núna? Ef þú
deyrið einhvern tímann í næsta leik, þá verður bara að henda þér naglalag og koma aftur. Þá færðu Fanta. Þá hefur við bara einn eftir. Við höfum ekki óvergefa, sko. Nei, þá bara verður, hann vinnur þá bara þetta Fanta sem við núna. Já, við fáum svo verður bara gefa eftir. Já, við fáum líka fáum örgulega meira Fanta, sko. Já, hann svaraði spurningunni hver að vinna bakvið og eitthvað. Já, ok. Alveg rétt. Shit, hvað mér heitt. Countdownaði. Við sjáum þetta mínu, það ekki? Hann á rauðri vesp, hann hjá Vestló, á rauðri vespu. Býta aðeins. Settu countdown. Herru, við ætlum að henda okkur í countdown og við ætlum að gefa Fanta og eitthvað. Sjá þetta smá. Herru, ég ætla að byrja aðeins, ég ætla að redda hérna. Það er ekki eitthvað skrítið það. Það er bara niður með. Hæ? Ég er að tjekka myndaðinu með. Hvernig ætla að taka þetta vest? Það er geggjað punktur, sko. Herru, það er alltaf batteri eftir hérna, jésús. Hver að sjá batteri hérna? Herru, það er einhver koninn í leik, við ætlum að setja hérna á Jón Meistara, við ætlum að gefa Fanta, við komum eftir ég kem eftir einu sig. Ég ætla að setja hérna á þess að display capture. Ég ætla að við komum eftir einu mín. Við ætlum að gefa Fanta. Agency, let's go. Det är en bra fart som regist. Nei, det er så bor hjá okkur, en við ætlum samt að fara að fá den 10 skatt. Já. Easy. Ég sé lama. Ég ætti hvað ég ætla að venda. Það er tættumarkinn í byrti. Tættumarkinn í byrti. Tættan í byrti. Þetta er lama. Ég er að pæla að lenda. Ég sé... Nei, ekki lenda. Ekki lenda það. Ég ætla að lenda bara í takinu þá. Ég sé að magga þeir eru play-sonskinni, ég bara veit það. Anspads, ég ætla að fara niður til hægri. Eða takkina. Þeir lentu backside, þeir lentu svona bakvið. Þeir eru einu sem lentu með okkur. Ok, AR og minis. Ég kom með Big Pot, takk og AR. Ok. Ég kom með minis líka. Ég kom með full shield, ég er bara að heala. Ok, ég var að gefa hann shakedown, það veist. Ég kom annan Big Pot, hvað er því? Ég sér það, ég veit ekki hvað ég er. Ég hef ekki að fóna hann að fucking shotgun. Hverjir eru hérna? Magnus eða? Magnus shotgun. Það er Big. Ok, grápa.
Þeir eru close sko. Ég með nade sko. Þeir eru inn í tunnels eitthvað staðar. Já, ok, á ég að neita þetta allt bara? Já, þú getur. Á ég bara fuck. Ég er með nades líka. Ok, hoppum niður, buildum eitthvað smá og bara neydum þetta allt. Hvað með þetta, hvað er þetta? Hvar erum við að neita? Veit það ekki. Bara hérna, bara neita bara hérna. Oh fuck, bara hérna niður, hérna. Fremstar hérna. Virkar þetta? Ég held að það virkar ekki. Já, þetta virkaði ekki. Gauðir, Styggt. Mítas státraði mér. Já, ok, neytti allan bara einu sinni. Og við förum okkur toppinn eða eitthvað, ég veit ekki. Ég draf Mítas. Nice. Við þurfum að fá þess að drömgun sko, ég ætla að peka hann upp. Þú opnaði einhverju hurð. Ég fekk drömgunina. Og hvað aftur upp, við erum að vera á toppnum, Ég er með keycardið. Ég er á toppnum. Við viljum vera á toppnum, sko. Hvar eru þeir? Veit það ekki. Ég sé það ekki neitt. Nei, það getur verið að kampa volti, sko. Gauðir, mér langar að ég þetta lama sko, mér langar feitt að ná ég þetta lama. Ef Andrés bara náði þetta. Já, Andrés, fuck it, já, gerum það. Þeir eru búin að vera kannski svona að leita mæti svo hvernig, menn við erum bara komin í shit. Við förum bara í burti, ég er með keycardið sko. Svo ef bara komast aftur. Við getum líka lúkt á fucking húsið hana bara í leiðinni. Já. Oh my god, imagine við bara beilum, bara komum ekkert aftur, bara tökum bara keycard og förum. Það er svo fucking fyndið. Þeir eru einhverstaðar hérna. Þú veit, takta allt og splitta þessu bara hólfort eða lagt þetta hérna. Ertu með minn? Hérna. Ok, fyll sprittum. Já. Ég pikka ég... Nei, þú pikkar upp. Já, ég kann það. Tökum við hérna hús, real quick. Maður er svo aftur og fucking slátröðum. Já. Við komum svo aftur bara með full fucking matt svo leiti. Ég veit það, þeir eru að fara að vera svo fucking hræddir, bara eitthvað, oh my god, hvað er fucking með þeir, holy shit, ég er svo hræddir. Þeir eru understanding, sko. Takk, vilt þú að taka hérna? Nei, takk það hún bara. Ég er með drömgunna sko líka. Droppaðu shotgunni. Ég er með god loot. Epic takk og blóri ör. Ætti ég að borða henn að bygga það? Nei. Kom. Við sónur og... Það er enda við höfum alveg 90 max sónur. Við verðum ekki með fisk örugglega en þú veist, who cares? Já. Við bara... erum eitthvað svona aðeins að grífa leikina hjá þeim. Þetta er flott. Við verðum með drömgunna. Við rettum þessu. Við drepum Hjalti með fucking fiskana. Það er easy. Bara easy dubs sko. Shit. Förum aftur á toppnum bara. Eða eitthvað, veit ég. Sko við gætum farið hérna í gegn. Svo farið í voltið. Já, komum á toppnum. Við viljum finna á fyrst, við viljum ekki á fyrst. Já, það er alltaf sköft að fara í volt og fæta þar. Það er alltaf mikið vilt í eitthvað. Þeir eru bara hérna. Krotsa. Hvað er? Þeir eru einhverstaðar hér, sko, tröst. Ég er alveg uppi. Við viljum 30. Ó, bra, ég var bímar. Hvað upp? Ég er uppi. Big bot. Hann har minninguna. Má bygg. Hérna. Byrji. Ekki eigðu ómikið að mat. Nei. Hvað er gaurinn? Ég bara krank eitt öll í breknum og ég var bara að krank. Þeir reyna að brjóta það niður, sko. Það nektaði eitthvað smá. Hvað eru þeir? Ég held að þessi, ég finn hans að sjá það þarna, sko. Herðu, já. Þetta var ekkert í gangi. Við gerum ekki neitt. Við erum mættir. Við vorum ekki á vespu að fokka allir upp og... Ekki ómikið, Herru, skoðum einhverja aðra. Þeir eru bara chillandinn hjá voltinu. Herru, við fengum svolítið að prófa vespuna hjá gær. Því líka meistari. Bara. Við erum komin aftur allavega. Við erum ekki búin að laka sig. Nei, ekki ennþá. Það hlýtur að koma þér. Var tjattið eitthvað að segja eitthvað? Það var lítið sko.
Þetta var Mér er ískallt á tánum, ég var ekki svona í skóm, sko. Bendur, síðan. Ingi. Kerjum bara báðir fiska svo við getum actually fæta. Það er akkurat. Sverðin er alveg kompetent að fæta eitthvað. Ég ætla bara að lifa floppers around. Er ég með hår? Nefnum að ég fái 4, please. Let's go, ég fekk 4. Ég er núna með þarna 3 stekka floppers, epic pump og þarna og. Góðu, við ættum honestly bara að vera klæðir með fiskan okkar. Þarna hvertum marga flops. Ok, ég er að ná í fishing, eða getur þú náð í fishing rod og fishja 3 í viðbót fyrir þig? Ég get líka gert það áður. Let's go! Herru, hvað var Fanta mig? Er þetta þarna? Nei. Þú ætlar að koma það niður, eða? Nei, þarna. Já, ég sé. Þetta var gott, fara þessu út og hreyfa sig og koma aftur. Herðu! Þetta var tæft snæp hérna. Við þurfum að gera, eða byrju, ég ætla að reyna við eins meira fyrir þig. Ég var að tjekka á hérna. Tjekka á. Það eru 2 fishing spot hérna ekki þar. Spekkaði mig. Spekkaði mig. Þú ert hérna það. Ok. Maður sé á. Ég er með Artemio, sko. Nice. Ég var meistari í vissinni. Já, tjekkum honum. Hvað er hann? Birgit hann er að tjekka. Það er einhver staðar, sko. Ég er rétt. Nei, það fór rétt. Þetta var bara crashpæðan að fyrst. Aldrei heim. Þeir eru agency. Þeir eru þarna, hérna. Það er erfitt að agency, sko. Já, ég sá fótinn hans. Ef þú fær í voltið, fuck it, fer mér í voltið. Ég vil opna það. Það er ógeðslega gaman á vespu. Það er fárlega gaman, sko. Þeir eru að koma núna, akkurat núna. Er þetta Arthur? Finn hann, gera allt út af þetta fucking krakka. Finn það, gæði. Koma svo! Ég er á 50 white! Heyrðu þér svona gaman langaði ógeðslega mikið að Arthur myndi deyja. Þú ert bara með endalsan shield. Hún var fucking 20 ástu líf. Kemur maður. Úi, fucking hell. Þetta var Jón meistari. tæft, sko. Það var mjög tæft. Ég nokkaði Arthur. Það nokkaði þess að Arthur, það er alveg hart, sko. Já. Arthur á 4. Ég er á 50 white í smetti. Það var með full shield, ég er á 70 eitthvað, altså 50 white. Ef hann hefði náð bara einu skotið hann í einu. Nei, hérna, en... Þú verður að koma strax tilbaka, sko. Það var Heiðar að hitta Bigg og Gylfa Bubba og herra neti. Herru, hvernig að kíkja á hérna? Tofu hérna niður, hann er bara að chilla. Langar að þú, hérna... Já, fylgist bara með þér hérna. Hvað er að gerast? Hvað gerist? Okkur er hann ekki komin inn í zón? Ég náði svona 15 sæðir. Já, þú ert búinn að spekta þetta. Hvernig er það svona lillið stream, eða? Ég er að horfa þarna hinum einn, sko. Bæði streami og Fortnite, sko. Herri, sérðu hvað hann er að... færa músina. Dr. Hákon er dáinn. Skemmtilegar. Já, hún fer samt eftir 2 mínútur, Ingi. Herru, lítilbortið hérna. En býttu, Ingi. Vorum ekki búin að sjá lítilbortið hérna? Nei, en þú ert áttaði á því hvernig hann er að spila. Hann er ekki eins og með byssu, sko. Hann er bara... Hann er inn í storminum að fyssa bara endalaust. Shit. Hann er bara að finna fiska, sko. Hann er alltaf... Sko, ok. Það er alveg... Þú getur alveg að spila svona. En ef hann lendir núna í liði, þá er hann fuck. Þú veist, hann er með 500 mats. Hann er, þú veist... Það er ekkert... Þú verður eiginlega að taka bæði, sko. Þú þarft að vera með byssur og mats og eitthvað. Svo pæli fiskum, sko. En voru við búin að kíkja lítilbortið hérna? Nei. Sko, Tomper og Jatsi er ennþá í eftirsæti. Það eru að drepa. Öðru. Já. Stefán og Arnór, þeir eru konur í... Nei, þeir eru haldið á 3. sætinu hérna. Þeir eru með 52 kills. Stefán og Arnór eru með 52 kills. Tomper og Jatsi eru með 46 kills. Þeir eru ábyrjandi hæstu killin í þessu móti, sko.
Magnús FN og Artur Kúl er konið 4. Artur Mí og Dr. Hákon þetta niður í 5. Ekki setja countdown. Varstu þetta bara svona leiðilegt eða? Nei, bara ég var að tala um þetta og það var ekki eins og á skjánum. Jú, þetta var á skjánum áðan sko. Já, ok. Ég held að þetta væri búið að vera allt tíman á og ég var ekki að tala um þetta. Ég var að breyta sko. Já, ok. Hérna Þórarinn, Majan, Kristó, Halli Bliki. Sko top 6 á alveg ennþá senn sko. Já, þú sér það, þetta er ekki mikill munur en það sko. Nei, ógeðslega lítill munur á top 3. Hvað eru Mozart þeir? Feiluðu þeir bara? Þeir eru held ég ekki að spila í dag sko. Lélegt. Var eitthvað ósætt í herbúðunum þeirra? Var eitthvað ósætt í herbúðunum þeirra? Var Mozart að drulla mikið yfir Dökker og Dökker var ekki að standa sig og eitthvað? Var eitthvað svoleiðis? Nei, ég held að Dökker hafi verið að fara í útskrift eða eitthvað. Nei. Var hann að útskrifast? Var ekki einhver útskrift dæmi, var ekki fullt af fólk útskrift í gær? Jú, og Dag held ég líka sko. Já, ég held að hann hafi verið að fara í eitthvað þannig. Já, það er bara þannig, fólk þarf að útskrifast. Hann líka ekkert eðla lélegur í Fortnite. Hann sökkar náttúrulega sko en... Ég er að grínast, ég elska Dökker. Dökker er top 3 versti gæi í Fortnite sem ég veit. En ég elska hann. Alltaf svona byrja svona, nei ég segi svona, hann er fokkið leiðilegur. Segja alltaf að slæma líka. Númer hvað leikur þetta? Þetta er númer 4, eða ekki? Já, 4 af 6. Mér finnst þess að við höfum ekkert farið út í Vespu. Mér líður eins og það sé bara svona í haustum á mér. Já, það er ógeðslega langt, eða svona... Að þau eru komin aftur inn, þá líður mér eins og við höfum aldrei farið, skilja. Já, true. Get straight and poiling. What the fuck? Þetta er samt æsi spennandi, sko, því að það getur allt gerst hérna á síðustu leikjunum, sko. Sko, mér langar alveg að vita hvað hann ætlar að gera. Hvernig ætlar hann að fara inn í endgame og allt það, ekki einu sem með byssu. Það er mjög góð spurning, sko. Sko... Erum við með eitthvað aðra hérna sem að... Hvernig er hann að spekka þarna, Jón Meistari? Jón Meistari er alltaf duglegur að spekka. Ég er ánægð með Jón Meistari. Það er sammála, sko. Jafnvel að hendi í honum eitthvað. Alltaf. Alltaf maður fíla einhvern gæði. Já, hann fær eitthvað. Kannski. Nice. Hver ætla þetta sé? Þetta eru 2 anonymous. Þeir eru bara með 3 minja, það er 1 hilsi þeirra. Pirrandi að sjá ekki hver þetta er. Hvað ertu með svo mikið að móti Magnús? Ég fattir ekki. Þetta er Magnús og Arthur. Ég man það núna. Þetta eru sem í skinn. Já. Út í drapan eitthvað. Svo djemmaði mig bara að grípa alla leikinin og bara ég hata hann líka eitthvað. Það er mikil hita milli manna hérna, sko. Já. Það er allt, sko. Ég segi það alltaf. Það er allt í lagi að drulla yfir einhver þegar þú ert að spila. Markus, ég elska Af því að þú ert alveg að, þú veist, stundum maður pirraður og það bara, þú veist, en ef þú hittir manneskjunni í alvöru, þá er ég bara að vera fellar, sko. Ég er alltaf, allir sem ég spila með, ég er bara í hvert einu skipt sem ég kem online, þá bara raunaði yfir á, sko. Ég er bara, þeir eru fokkin liðir og eitthvað. En þú veist, við erum allir... Þú hittir alveg bara, sælir. En við erum allir góði fellar, sko. Það er bara stundum gaman að trosta, sko. Þótt ég er ekkert að hvetja fólk að gera það. Málega ekki gera eitthvað ógeðslega heimskulega um það. Þeir vita líka að ég er ekkert að meina það. Það bara literally beila. Já. Hvað er planið með það? Ætlaðu að fara í það eða ekki? Það var eitt fyndi. Það verður bara ógeðslega fyndi. Ég held ég bými aftargæðan. Við vildum að fá 1, 2 og núna. Við segjum bara við fórum í mig. Já, næstum við þetta 100. Bounce by down. Ójá. Það er eitthvað gæði líka ofan á. Það eru 3 tímana, sko. Shit. Get it. Ég er að keyra í mig en... Ég er að keyra í mig? Hvað segir hann? Þú sagði þetta óvart, sko. Ég held að það væri textinn. Það segir hann að ég er að reyna. Nei, ég er að... Já, ég er að vinna í því. Ég er hrokafullur, ég veit. Ég er að keyra eina í mig. Já. Þetta er sérstakur staður, sko. Hann er að fá síld. Algjörlega. Fær síldur úr þessu vatn. Ég vissi ekki að það væri þannig, sko. Nei, slurpi er með svona slurpi slurp. Slup. Ok, það var lítið í gangi hérna, sko. Ég er að pæla hvort þeim að horfa hérna á... Herru, hvað er í gangi hérna? Hversu B? Herru, anskotin, hann er að eyða öllum fiskunum.
Artumio var búinn sko, hann var búinn að safna fokk í mörgum fiskum og hann bara að eyða þeim öllum. Hvað er planið hjá hann með það? Ætlar hann að reyna að vinna þennan leik án þess að vera með byssu eða? Það verðist þess að sé eitthvað challenge í gangi. Hann er búinn með mats og allt. Ég sagði það. Þú getur ekki bara að tekið bara floppers, þótt að þú veist, sko ástæðan eins og við vorum að sjá. Hvað ef það kemur ykkur núna bara? Síðasti leikurinn, gæinn ástæðan okkur á með svona marga floppers var að því að það voru allir að deyja á sama stað og var safnast upp. Hann er ekki með... Gæinn var ekkert bara með 40 floppir á sér og enga byssu. Ef við komum til að skjóta núna, nákvæmlega þetta. Ja, hann er dauður sko. Séu, núna er hann bara með 0. Allt sem hann var að safna fyrir er ekki neitt. Æjæjæjæjæjæjæjæj, Tóri Tippi. Tippi. TP. Hann sagði nothing but love. Ok, þetta er samt alveg skellur sko. Já, þetta var pínu. En svona er þetta. Hvað er að frétta mínum mönnum Magnússon vinstri hann þriði vinstri, niðri. Þessi? Vinstri. Já, ég var meistari. Við vorum að kíkja á hann á hann sko. Kíkjum að svo Darra. Darra Jóló. Hann er ennþá ekki búinn að... Eins og við sjáum hann er með... Hvað var þetta? Hann er með 12 floppers. Já, ég var alltaf svona að geta nettur svona. Tjú. Alveg inn í mækinn. Það er aldrei hægt að vera nettur. Það verður að hnerra sko. Mér finnst ég bara svona, ég er að segja, ef ég fer einhvern veginn í sund eða eitthvað og þú veist, er kannski pottunum eða eitthvað. Síðan hvenær fórst þú í sund í pottin síðast? Nei, þú veist, ég er að segja, og svo kannski sé einhvern labba. Ég er svona, hver er þetta? Nei, ég veit það ekki. Lítið svona niður, sé þess að tær í eitthvað. Er þetta Darri? Það var smá langur tjók. Já, ég veist ekki hvert þú varst að fara með þetta sko. Það var þess virði. Já. Þá reynum við bara að vera saman í boxi. Þetta er alveg rann þekktar tær sko. Eins og þarna, þeir eru núna bara í bús. Hversu solid er það samt? Eða ég get droppa þér. Ég gera alveg stundum sko. Það er alveg svona... Það er gott og vond, þú veist, ef þú ert í bús og einhver byrjar að skjóta í búsinn bara svona tjekka þá er strax búið að coverið þitt farið sko. Ég veit sko. En mér langar samt að vita hvort að hinn tíminn sé líka með, þú veist, 12 fiska eða. Þeir eru að spila fyrir heal-off. Ég held að sé allir að detti það núna sko, bara heal-off sko. Tjekka á Daxa, hann er í einhver versi. Daxi. Er hann búinn að breyta delay eða er hann ennþá með 3 ár? Hann er með 3 ár. Hann þarf að vera öðruvísi. Hann þarf alltaf að vera smá öðruvísi. Hann gat bara ekki þetta. Hann er að fá... Sjá hvað þetta er vel skotið niður hjá hann. Hann er ekki alveg með slögt á svona. Það er ekki, á ekki heyri svona. Þú getur heldur ekki slögt á því sko. Það er bara svona in-game sound sko. Hann er alltaf vel chillin svona sko. Hvað er þetta hérna á Tóri Tippi? Og Anonymous. Tóri Tippi. Veit ekki hver þetta er? Hann þarf að loka. Nei, ég hef ekki séð þessa. Nei, ég hef séð þetta nafn á hann sko. Já. Svo hundur ekkert aðeins stiltur og það er rétt. Það er verið að grenata núna sko. Nei. Þetta C4 eða? 19 eftir. Hverjir eru þetta hinum megin? Það er góð spurning. Ég væri til að hóra á Magnús þarna niður í vinstri. Hvað er það að tala um Magnús? Þeir eru að spekka Magnús. Og Arthur. Já, ég var bara, Magnús er ekkert að stríma. Þeir halda að þeir geta ekki strímað, en við myndum alltaf horfa. Við finnum alltaf leið. Ég langar samt að sjá Magnús vera Ég er með hæ. Þú veist, mér langar að fá þetta. Já, mér langar að fá hæpið, sko. Nú, hvernig ætlaði að séu núna? Hvernig heldur komsin þeirra að séu? Ef þú væri Magnús núna, hvað væri að segja við Arthur? Drullar ynga. Það ekki. Ég veit ekki. Hann er með 5 floppers. Það er næs. Þegar ég segi hann er með 5 floppers,
þá í staðinn fyrir að því að þú sérð ekki út á skjárinu fyrir. Það verður bara að treysta þér. Segðu bara já. Þú tekur alltaf svona. Já. Þá langar mér að, herðu. Hann slátraði ekki Tomper eða Yatzy. Tomper eða Yatzy? Ég held að Magnús að fara að vinna. Nei, þeir fengu alla fiskarna. Holy fuck. Shit. Þetta var held ég Tomper. Eða Yatzy. Þeir ekki fyrsta? Jú. Yatzy þarf að klötsa. Ég vona að þetta hef ekki verið gæinn sem var að halda öllum fiskunum. Af því að þú veist, ef að hinn var ekki að kerja neina fiska og bara... það er skellur sko. Það mistu þér alla fiskarna sína sko. Koma svo Magnús. Þeir eru báðir með gott loot. Luke, ítla metta en þjálfur. Herðu. Holy. Hann veit að... Hvar eru Magnús og Arthur? Er þeir í top 10 eða? Ég veit það. Ég minni það sko. Minigun var fyrst minigun. Já, hann döðum. Oi. Hver er þetta? Getur ekki séð í horninu? Nei, við sjáum það ekki. Nei. Þannig að þeir eru báðir á honum sko. Hvort þetta sé Magnús eða Arthur. Ég ætla að reyna að giska svona með að hvernig hann spilar, hvort þetta sé Magnús eða Arthur. Því ég spila með Arthur Paul Floppers and a Dream sko. Það er góð spurning sko. Ég veit það ekki, ég er ekki viss hvað þetta er sko. En þeir eru í sama skinni? Hvað? Ekki horfa. Það er svo erfitt. Ég veit það. Sko. En viljum við spekka það eða einhvern annan? Sko við getum tjekka hver gangi hérna. Naga er ennþá í gangi hérna sko. Oh my god, Maggi aftur á, oh my god. Já, hann var að þeir voru að taka þá, eða ekki? Já. Það er... Ói, skellir. Hver eru hérna? Veitu það? Ég er alveg til að spekka. Tökum bara Magga. Tala það? Hæ? Já, eða Dag. Dagur 3 mínútur delay, sko. Ég var að tala um að þeir eru 2 eftir, eða? Já, þeir eru í fyrsta líka. Þá sem við sjá hvað... Já, trú. Nei, öðru. Ok, tökum Dag. Það er eitthvað 2 eftir, ég gæti 15 eftir hérna. Sko, Dags og þeir þurfu þetta. Ég er að spá hvort að þegar við vitum að Tomper eða Yatzy er dáinn. Já. Þannig að það er spurning hvort að, þú veist, einn þeirra sé á lífi og er að ná að klötsa, sko. Hann er með gott look. Við erum að tala um hann, ítlan með þetta sjálf. Það eru Darjóla segir my nails to be looking kind of different and kind of fresh. Hlakka til að tjekka eftir, sko. Oh shit, við erum að kíkja. Kíkjum næsta leik. Þetta er fyrirnátt að gefa í heiminn. Naglalakkaðu negluna þínar og þú bara fann. Koma svo. Ég byrjar að halda smá með Dag, sko. Nú, Tomper og þeir eru í fyrsta. Já, ég veit að ég hélt með Dag síðast. Ég hérna að solo. Hörðu, þeir bara komin inn af það. Þetta var Tomper held ég. Það? Þetta var samt, hann er með fullt af floppers. Ég held þetta, nei, býttu. Það var einn allavega og þetta var svipa skinn á hann, sko. Þið verður að taka fleiri floppers. Ok, hann náði öllum. Það er eitt og næsta, það. Hvað er planið hérna? Þeir þurfa að skipta layer, sko. Þetta er 2 floppers, nei, hvað var það? Ég sá ekki. Það er 11 eftir og þetta er aðeins, sko, Sony er alveg að lokast. Hann er með 12 floppers. 12 floppers. Og hann shotgun og... Já, hann... Ég myndi droppa AR fyrir floppers, sko. Ekki, já? Jú. En hann er seint núna, sko. Hann er að gefa honum lunchpad. Dagur á það til að hann lunsa þau. Drepa ætlar að fara í lunsið, sko. Og er að reyna að drepa. Gott tíma í gangi hérna, sko. Það er beila, hann fer að fisknum. Já, hann á 2 auka. Ok. Hann ætlar örugglega að taka 2 og fara. Þetta er samt... Já. Hann er nóg. Hann er 11 eftir. Hann er samt að gera þetta svolítið snemma, sko. Já, ég hugsaði það líka, sko. Af því að hinn er ennþá bara... 10 eftir. Hinn er ennþá inn í zone, sko. Nei, inn í zone-inu, sko.
Ok, 9 eftir. Stefan var alveg að slátra gæðan. Nei, kemur. 6 eftir. Það er bara 6 eftir sko. Hann er á góðum stað, hann er með fleiri floppers. Ég held samt að sé pottit einhver með fleiri floppers sko. Heldur það? Það eru 3 eftir, djöðlum snöggir að deyja hérna. Það er basically bara 1 og hann eftir sko. En hann er ennþá... Nei, tjók. Ég ætla að segja sko. Ég myndi taka 3 floppers viðbót og svo lunchpatinn sko. Já. En af hverju? Af því að þá er hann búinn með healið, hann þarf að heala sig. Svo ég myndi heala núna og svo bara luncha og reyna að drepa. Já, ég skilji. Heala. Nei, fyrr. Já, ok, hann átti 1 viðbót. Herðu. Hann er að reyna að fara í slörp í vatni. Ói, er það nálagt eða? Það gefur mjög lítið sko. Nei, Dagur! Í 3. sæti sko. Það er þá bara 1 sko. Þessi gæi. Spekt þetta. Hver er þetta? Æj. Hann vann. Ég veit ekki hver þetta er. Ég veit ekki hver þetta er. Oh my god. Fáum ekki að sjá það? Nei. Sá ekki hver það var. Hver var þetta? Chat, hver var þetta? Hvað var það? Herði, Gunnar, við þurfum að skoða hérna darraði sko. Þetta er ekkert eðlilega nett sko. Koti? Ég er koma. Hann er búinn að segja. Oh my god. Oh my god, þetta er hella sko. Vel gert, Harry. Veistu hvað myndi topp þetta? Ekki láta að gera eitthvað meira. Já, myndi vera með svona táring. Er það til? Já, það er til sko. Þetta er ógeðslega. En þetta er geggja sko. Ég var líka til að hann væri að gera þú veist svona. Vann Tomper þetta? Var þetta Tomper? Greinlegt. Tomper, nú ferðu að stríma síðustu 2 leikjunum sko. Eða? Það er fólk að segja Tomper sko. Vorum við að fokka... Þetta er ógeðslega gott. Þetta er ekkert eðlilega nett sko. Naga sér Darri, þú átt inni fokki mikið að fanta hjá okkur sko. Ég efast að myndi segja það eða það væri ekki rétt sko. Já, hann var ekkert að ljúga. Ég er búinn að setja nýjan kóða by the way. Það fyrir að, við fyrir að fara í 5. leikinn eða ekki? 5. leikurinn maður. Næst síðasti leikurinn. Já. Sko, ef þeir unnu, þá er þeir góðum stað sko. Á mjög góðum stað sko. True. Ég er songur. Ég líka. Já, panta pizza og fá ekki hana súkulega gott. Nei, við þurfum að borga hálfnaður. Ok, Tomper vann þetta, það er greinlegt. Ég fer að starta bara bráðum. 1 mín eða? Settu 1 mín. Já, ég elskar líka hvað menn er að leggja mikið í þetta sko. Þetta er geggja, við erum að vera duglegir að switcha yfir á darra og sjá hvað tærnar hans er að gera. Já, ég vil alveg fá hann svona aðeins spriklaði. Og sjá hérna. Já. Það er svolítið best að bara drekka vatn á þeim fanta, tjóðlega. Já, við erum the lucky ones. Ég er alveg bara býð eftir að Stín kom inn sko. Það verður gjafaleikur eftir síðasta leikinn. Við eigum bara 1 fanta eftir til að gefa. Við erum búin að vera alltaf góður. Við fengum þetta í hvað í fyrra daga. Já. Við erum bara búin að gefa allt. Það er bara hannig. Hvað segir chatið? Chatið. Herri, ég ætla að fara að starta. Bráðum. Mér er Bubbi. Hvað er stolsari? Er hann ekkert að taka þátt í það? Það hlýtur að vera sko. Það er að tjekka. Enga dagstæði skýt bara alvöru mál. Eftir segi ekki sem ég mig líklega sjá. Eftir músík í hjartanu síðan ég fættist. Og vinn við það gat eða draumurinn rætist. Sér ekki tímir. Gerir af mér.
segir sér hluti sem ekki fréttast. Ég er gauti strákur, stórskapað þráðurinn langur. Vinnan allt svangur. Hauginn með mér og textinu, ég með augunum hlakkanu. Tölum síð sem enginn fara að fletta sér ekki því mig hvað eftir Gunnar, hættu nú. Hann átt ekki skilja, hvað er með þetta? Það er tilbúin að Hildan í loftinu, 1, 2 og... Haltu. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Hann réðst á hann! Gunnar, hann réðst á þig! Gunnar, you have anger issues. What up, boomers? Það er countdown, sjáumst það 1 mínútu. Já, dudum, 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 dudum. Jæja, menn að lenda hérna. Sjáumst á því næsta, kannski bætum okkur þá. Við viljum gera betur, en við sýtum alltaf á. Við viljumst ekki læra. Þeir lenda mikið hérna þessu. Króli maður. Bubbi Mortens fyndin. Já, við erum að koma inn í... Þetta er næst síðasti leikur þá. Það ekki? Næst síðasti leikur? Jú, þetta er næst síðasti. Shit. Nei, ekki einu svona, það er bara Kíkjum hérna hvar Tofu ætlar að lenda. Þeir eru 1 og Iceland. Þeir eru að býta upp Panda á streaminu. Þeir eru evil. Við erum mjög vondir gæjar. Nei, þetta er allt gert með samþykki Pandunar. Hún vill þetta. Henni finnst það gaman. Lamaði sleppi. Hún biður oft þetta. Hún er nei, ekki þetta núna. Ég er búin að biða lengi. Þeir tökum hana að Rainbow hlutin þarna. Hann er með svo skrítið setting. Ég get aldrei spila svona. Hvað mennur þið? Ég veit ekki hvað það er, grafíkin eða eitthvað. Svona hvernig hann velur að hafa það. Hvort hann sé með eitthvað colorblind mode on eða eitthvað svona. Þú veist, þú sér bara munin hérna og svo upp í vinstri. Sér eitthvað miklu... Hvað er að gera svo mikið hérna? Hann er byrjað hérna. Eru við contested? Let's go! Hann er að dilla hann. Það er gæjar að contesta hérna. Menn séu að contesta okkur. Nei. Eða hvað? Við erum hella fucking contested. Það má enginn taka okkar mann darra út. Sjáu hann er að fucking dansa bara með hann. Þú veist, meistar Þetta er algjör kongur, sko. Þeir eru þetta mjög low, sko. En hinn er líka. Ok. Hann er væntanlega heima á sér. Ætla hann hafi farið fram og sagt Mamma, áttu naglalag? Ég ætla að naglalaka með tætnar. Það er mjög góð spurning. Þú veist, hann á aldrei sjálfur naglalag. Akkur ekki? Jú, þú veist, mér finnst það mjög ólíklegt. Ok, það er þetta góð punkt, sko. En þú veist, tekum við það.
Þú veit mikið að kistum hann maður. Sjá, hann er að dilla Ég get ekki malta í Tesco, sko. Hann er bara dilli. Nice. Menn eru bara góðu chili hérna, það er ekkert að kontesta mikið. Dagur, hvað er hann að lenda? Hann bara heldur sér á sín staðna. Hann finnur aftur Lama. Hvað er málið með Dag og Lama? Lama í, Lama. Býtu, hvað er þetta? Ég heiti Lama. Já, blessaði. Þetta er nýja Lama hérna. Það er hérna að hafa þetta alltaf, hann sé alltaf í hausnum á hann. Það er alltaf, hausinn alltaf í niðri, það var rétt. Nei, Lama dæmi búið. Lama dæmi búið, það var svona... Það er svona... Aftur upp. Nei. Farðu Lama. Nei, come on. En já. Dagur, hann er lendur, hann er góður. Allir í góðu chili hérna. Þeir lendi svetti. Ég fíla ekki þann stað, sko. Ég get aldrei lendar, bara early, sko. Nei. Naga er hérna... Segðu hvað hann er. Naga er á eyjunni, ég veit ekki alveg hvað hann heitir. Heitir hann eitthvað? Mr. Savage var alltaf að lenda hérna í Dreamhack. Dreamhack með að lenda hér. Sko, það er oftast þannig svona, það eru pros sem að lenda á einhverjum stöðum og eftir að þeir byrja að gera það byrja svo margir að gera það því þeir hugsa, þú veist, jú, þetta er væntanlega góður staður en þú veist þetta er alltaf að fera aðalega eftir bara hvað þú ert vanur að lenda og kanta á staðin. Já, pros, þeir þurfa oftast að skipta stað, kannski svona mánuð, þú veist, 2 mánuða fresti, sko, af því að annars eru bara allir byrjað að lenda þarna, sérstaklega í svona, þú veist, eins og Cash Cups og þannig, það sem eru ekki, þú veist, það sem allir getur spilað, fattar þú? Ég veit, sko. Það er líka bara, það er eins og við ofta að tala um eitthvað svona, fólk að kontesta eitthvað og eitthvað svona, þú veist, lendingastæður og það er bara partur af leiknum að vita hvað sem er lenda. Já, þú getur ekkert farið inn að leik og ætlast til og fáir alltaf frítt. Nei, ég er að segja, þú veist, ég held að fólk sé ekki að fatta það að það er partur af leiknum að kynnast andstæðingnum, væntanlega. Þú vilt vita hvernig andstæðingurinn spilar og hvað er best að gera í ákveðnum andstæðum. Þú getur aldrei alltaf þetta er ekki anonymous leikur, sko. Þú getur aldrei alltaf fengið þetta frítt og bara með besta lúti og komið bara chillin, sko. Hann er að taka góðan álf hérna. Ætlar hann að sleppa álfinu? Hvaða álf? Hvaða álf? Nei, hérna, hvað heitir þetta? Það var það hliðan að ég veit að svona lítill álfur. Herru, Halli Bliki er bara... Hann er dottinn út. Hann er döður. Hvernig er hann spekka? Drepa hann, maður! Já, hann hætti að spekka. Hann hætti að spekka. Gunsi B bara í vatninu, chillin. Bara YOLO. Let's go! Yes! Drap Halla Blika. Já, þeir voru að drepa hann. Sjáu það! Hann er svo dog. Hann er actually svo dog. Mér finnst eins og hann ætti að vera með svona kannski einhvern svona dúk kannski, einhvern svona flottan dúk undir. Já. Þú ert alltaf mikið að pæla í þessu, sko. Já, ég er bara að pæla hvernig tærnar getur verið nettari. Gæti ég að fyrir teikna eitthvað, eða myndi teikna svona stóru tærnar, svona augu. Ok, það er þannig. Já, augu. Og munn. Legglunar eru eins og munnur, sko. Já. Já, held ég. Ef hann teiknar svona munn svona hérna svona. Það er 2 punktar. Já, það verður geggjað. Það er bara að teikna augun, sko. Já, true. Svo hreyfir hann bara stóru tanna svona. Alltaf þegar hann talar bara hreyfir hann stóru tanna. Þannig að þetta sé hann. Bjölli gengið dáinn. Nei, það var einhver sem draf mig. Ég dó ekki í storminu. Og þú ert að vera á streamið og langar mig bara að segja Bremi hversu mikið ég fucking húkaði á ykkur. Þetta er hérna trash-talki sem ég var að tala um. Þú veist, hann sagði bara ef þú ert að horfa á streamið þá ætla ég bara að láta þig vita hversu mikið ég kúkaði á þig. Hann er bara, þetta þýðir ekki neitt, en þú veist, þetta er bara svona no fucks given, sko. En Fortnite er samt minnst svona leikir sem ég hef spilað. Ég hef spilað CS, ég spilað League of Legends. Þeir 2 leikir, sérstaklega CS fannst mér og mikið reynda League of Legends að því þú ert að spila með svona, þú veist, 5 og 5 lið. Það er bara, ef þú gerir eitthvað vitlaust þá er bara drullað yfir þig. Það er ógst svona toxic. Já, þú ert þannig líka að spila CS, sko. Ég er samt ekkert í chatinu eitthvað, gamli, hvað er þetta að gera? Nei, þú reynda að gera það bara að djóka, sko. Já, en þú veist, þeir eru ekki að grínast í CS og LoL. Nei, Fortnite, þú veist, að þetta er svo mikið svona solo duo, þú veist, þú ert ekki að fara í Fortnite og queua með einhverju random fólki. True. Þannig að, þú veist, ef þetta skítið við einhvern, þá er þetta bara vinuðinn og hann áður að þá skilið.
Er eitthvað snett fyrir að vera að eyða svona mikið Þetta er ekkert item sem ég myndi endilega vilja geima, sko. Þetta er bara svona til að Nei, róta þetta kannski. aðeins fastar. Það er Artumi og Arnór að taka Artumi og Hákon og Artumi eru dettóttir út. Það er skellur. Já, er Hákon að spila með Artumi? Já, hvað ertu búinn að vera? Nei, ég var búinn að gleyma þið, en hérna... Þið sjáu líka, sko, Arnór hérna. Bara græna. Maður sjá, hvernig get ég gert það? Sjá, já, Arnór hérna er að taka þetta á Dragon, þannig að þeir eru á góðum stað. Já. Þeir þurfa fleiri stig, sko. Þetta er sko næst síðasti leikurinn, þannig að þú mátt ekki klikka núna, sko. Nei, annars þarf þetta bara besta síðasta leik sem við einhvern veginn átt, sko. Þetta bara vera bímaður. Nei, ég sé það. Já, en ef það munar meir en 30 stigum þá er þetta eiginlega búið, sko. Síðasta leikurinn. Þú veist, nefnum þú sett bara að fara að vinna með 20 kill eða eitthvað. Já, true. Og gæjarnir í fyrsta og öðru sé að fara að deyja snemma. Meina, Hákon sagði sjálfur, þetta er ekki búið fyrir þetta búið, sko. Nákvæmlega, við getum ekki. Hann tók síðasta leikinn síðast og vann, sko. Hver ætla sé að fara að vera besta dúo á Íslandi? Mér finnst það líklegt að það sé Jatsi og Topper, hann getur samt allavega hann að sagt, hann er besti solo-gæinn, þannig að þú veist. True. Þú veist, þetta er svona að Búka vann World Cup. Ef hann stóð sig ekki vel í dúo, þá var ekkert eitthvað að þú ert lélegur. Hann er búinn að sýna að hann sé góður. Hann er að fara að greipa hann svo feitt í seinasta leiknum. Já, hann er að trash-talka. Hættilega trash-talk, sko. Vil ég kannski setja klaka á hann í hérna? Gera svolítið svona úr þessu, fann það. Ef að gera það? Já. Ég skal vinna í því. Já. Og fá svona... Ég fíla þetta trash-talka Darra og Halla Blika, sko. Þeir eru að... Herru, hvað var að gerast þetta? Ég var að mista hann. Ekki leiða hann að híla hann. Hann er með 1 HP! Hann er fyrir framan. Hvað er að gerast þetta? Ég er eins og það. Ég er að koma. Hann er með 1 HP og 100 shield. Shit! Ég crashbæti. Ég er að brjóta þetta allt niður. Og ég er með crashbæti, svo ég er góður. Pældi hann hefði ekki fall damage hann. Það er skellur. Ég sé hvað ætlar hann að gera? Hann landsbætaði. Hann landsbætaði aftur. Hann ætlar að brjóta þetta niður. Ó, crack. Æ, þú bróst það niður, guður. Ó, ég var næst sem fór að crashbæti. Hann var greppur. Ok, hann náði ekki að taka hann. Hvað er hingurinn? Ég sé hann. Ég þarf á hann. Þú ert ekki fokk. Finishið. Já, ok. Veitu, akkur er Darri í chatinu? Er hann ekki ennþá... Það er Tafna. Darri er ennþá... Já, nei, hann er knocked. Náði. Darri er knocked. Hann er tekin út af Jói one-line. Oi. Hann lífaði. Hann er legit one IP. Hvað er planið að naka þetta? Hann er ekki með in-game audio. Hann er bara með audio úr talinu sínu. Já, það var fyrir hljóð. Það er jóló, fyrir chilla, ég þarf að fara. Það er bara minis. Ég gera. Ég set bílinn í Herjól. Skrr. Er þeir góðir eða? Já, ég held að þeir séu góðir, sko. Dagur ykkur í rugli hérna. Dagur komið snæperinn. Það var allt hægt, sko. Hvað er það að gera hérna? Það eru mörg lið komin hérna, sko. Nei, hann er tekin í hausinn! Ég náði hérna bara að setja 1 klakk, hann er farin bara. Ég hitt alltaf að setja í glas. Þú veist svona cocktailglas sem það var ekki að nett. Já, það er ekki cocktail. Nei, veitu hvað er að gerast hérna? Drepa. Dagur er drepa. Nei, hver er þetta? Nei. Þetta er hérna... Þetta er Magnús og Arthur. Já! Ekki lífa, við viljum sjá það. Gauð, Dagur og drepa er að deyja núna. Það er ekki gott, sko. Á, ég setja þetta í glasa, þetta bara hafa það svona. Já, komdu með 2 glös sem eru með svona... sem sest í gegnum, skilur við? Bara glær glös. Og settu fullt af klakiða. Nei, við hellum þessu bara hér. Hvað meinarðu? Þú ert ekkert eðlilega nautaður, sko. Settu 2 glös, glær glös,
og fullt að klaka. Það er ekkert að leið, sko. Casey komst ekki á móti því miður, sko. Hvernig erum við að spekta þetta hérna? Við erum að spekta... Gunnar er að brjóta klaka þarna. Sko, Naga á þér er í góðu chili. Við erum að sjá gott zone samt, sko. Skemmtilegt zone. Hversu mikið mat setjum við? Getum við splitt á metal? Já, við erum ekki búin að kíkja náðu mikið á tofu hérna. Það er nett skinn. Við erum að spekta þetta. Þetta er alveg. Þetta er helða, sko. Ég fannst þið svo sniðugt. Vel í þess að ég sé bara, herri, já, one Fanta please. Þannig að það glóir í kringum. Þetta spekta þetta þá, eða? Ég sé ekki eitthvað hérna fyrir, Já. eða þú veist. Vel í þess að ég sé bara í útlöndum, sé eitthvað svona, yeah, one Fanta please, hann eitthvað, yeah, sure. Settu klaka. Ég er ekki ofta að vinna með það að setja klaka með svona góðstrykk, sko. Slappis, það er frjáleika. Holy shit, hvað þetta er nett, svona grænt. Nei, ég fór ógeðslega gott. Þetta er nett. Sjáu hvað þetta er cool. Þetta er fucking geggjað, sko. Þetta er ógeðslega nett, sko. Þetta er hella, Ég er að leka þetta niður. Þetta er að lagga svo mikið, ég hef ekki skiptað það. Jó, ég er með kamerun á. Já, minnar. Þetta, já. Herri, hvað er að gera svona Meteor? Til þetta kallt, maður. Þeir eru að spekta þetta. Við erum líka, við mögum ekki glemma því, við erum ekkert búin að setja þetta fant í kæli, sko. Þannig að þessi klakar eru alveg að gera geggja fyrir þetta, sko. Dagur fór bara offline. Kannski vill hann fókusa að það er einn leikur eftir, sko. True. En þú veist, ég skil hann, en það hefur verið gaman að kíkja með hann. Þyrlu hérna, sko. Ég ætla ekki að skjóða hann, sko. Það er svona góða að við getum verið alltaf að spekta þetta hérna, sko. Það eru 2 þyrlur alltaf hana. Já. Tjekka chatið. Beilaðu bara. Hérna, gaur hérna. Fæ ég kannski að smakka hennan kjúkling eða eitthvað svoleiðis? Ég er búinn að smakka hann. Ég man ekki hvernig hann smakkaðist. Þeir voru báðir knockups. Ég er svangur. Hætt að segjast þér að svangur og þú bara borðar. Við erum heima á þér, þú getur bara að fara í skápinu og ekki að borða, sko. Ok, í chatinu, ef einhver kemur með nesti heimtíðin. Já, þá er hann að fá sér nesti til að borða það. Já, en ef þú kemur heim til gæja sem... Ég er búinn að gefa þér. Ég fekk 1 bita með smá vörum á. Já, það er ekkert það mikil kjúkling, sko. Fáum okkur að borða eftir. Hvað er að fá okkur að borða, chat? Sko, mér langar að sjá hérna... Mér langar að sjá hann bara fara upp í lofti og bara vera þar. Þetta er bara sömu gaurarnir. Já, akkur er hann ekki bara lengst uppi? Ég myndi gera það. Býtu, er hérna... Plessan, er það svona mikið svona brúnt eða er það bara ég eða átti ekki að vera grænt? Ok, sér er gaurinn þarna. Það er ekkert gras. 195. Já, 195. Það er sem þetta sé bara einhver sveitabær núna. Sér þetta? Ég held að það sé orðið bara svona. Já. Nefnum að það sé bara með distans í 0. Já. Serðu þetta dæmi? Það er ekki shit. Það ég rusha bara inn í það. Gjössanlega bara slátra þessi. Ok. Ég gæti aldrei spila með lyklaborðið svona mikið á ská, sko. Ég líka tekið þetta. En þú? Nei. Ég skil það ekki. Fyrir mig það. Já, topp, ég er bara ég var bímer. Oh shit, þetta er ástæðan okkur að maður er ekki þyrlu svona lágt, sko. Þeir vilja vera stjórar. Ekkert mál að skjóta þér, sko. Sér hvað, þeir voru fljóti bara á, við ætlum bara í flýga. Ég myndi bara fara í þyrlun og dippa, sko. Það er snöð, sko. Ég var neitaður, sko. Ói, hann var neitaður, það var hitt hann. Þetta er gaur með grappurinn. Það ég veit það, þetta eru þeir. Veistu hvað er chili? Hann er komin. Fucking dead. Þeir hefði átt að vera í þyrlunni uppi eins og ég sagði. Farið í þyrlunni og fljúðu bara. Go. Það er aldrei verið lási, sko. Já, hvað? Ói. Þetta var píl tæft, sko. Já. Þyrlan á samt bara 600 HP, sko.
Ha? Býtu, hvernig dó hann? Var hann bara drepinn eða? Dó hann á storm eða? Ég sá það ekki, ég misti af þessu. Ég held að hann hefði dáið á storm, sko. Já, hann dáið á storm. En var hann ekki alveg með 50 á eða eitthvað? Heyri, mér verið að tala um að fá sér kjúkling. Það er líka að segja bara, nú veit ég held að nýskur, gefa vinninu fokkin kjúkling. Maður fá kjúkling! Ok, þið myndu skilja að ég var heima með mér og þú ættir ekkert mat. Ég á engan mat. Við erum heima með þér, sko. Ég á Vítos. Já, fáðu þig bara að borða það. Herra, það er bara massíft bildfætt í gangi hérna, sko. Hver gaf þig mat um daginn? Þú. Já, þegju. Þess vegna ég gefi þér aldrei neitt. Jú, drikki. Fatta okkar. Sér hvað þetta er gott maður. Þetta var besti kjúklingurinn, síðustu byrjun. Ég er samt ekki að grínast. Ok, ég var alltaf búinn að drekka þetta Fanta, bara svona frekar volt. Mér fannst það alveg gott þá. En vá hvað er gott kall. Er það? Já. Ég er ekki búinn að fá mér ennþá. Það er, þú veist, þetta er eins og annar drikku kaldur, sko. Þetta er svona eins og að drekka alltaf volga mjólk eða eitthvað, fá hann svo allt inn í kalda. Ekki? Jú? Já, þetta er allt annað kalt, sko. Þetta er fucking gott. Maður sjá. Dagur byrjar aftur að stríma, hann er greinlega... Já, hann er bara... alltaf að krakka sér í gang fyrir næsta leik, já. Hvernig getur þú horft á það? Naka þetta, eða þig, svo. Já, trú. Ég get tala minni hóttir. Það er hann að fela sig bara þarna. Ég chilla niðri. Þetta er enda góð félstæð, sko. Ég er í besta spot í leiknum, það verður enginn finna mig. Hann er með 12 fiska, sko, þannig að... True. Þetta er líka alveg nett. Já, mér finnst þetta, að segja hvað mér finnst þetta að sé svona Halloween drikkur eða eitthvað svona þannig. Það er bara ég, eða? Þetta er ekkert eðlilega svona... Þú veist, mér líður eins og... Já. Þetta er nett. Nókað bara sín ykkur. Það er líka svo nett, sko, það er svo cool að sjá græn litin í myndaðalni, sér það? Þú veist, allt svona grænt og litrikt og... Það sker sig svona út. Við gerum nákvæmlega sama. Hún bara eitthvað. Það er fucking skrítið. Ég ger þetta mjög sjaldan og þú gerir þetta eiginlega aldrei heldur, þannig að þetta var mjög steikt moment. Já. Við erum alltaf góðið vinir. Oh shit, þetta er Magnús og hérna... Hann fann hann bara. Ég ætti að vera á besta staðnum á mappinu. Voru þeir að ljúga á okkur á hann? Greinlega, það er margir sem vilja vera þá. Þetta er ekkert eitthvað létt duo. Magnús, mest öðrunaði Íslandi. Þetta er svo cool að geta hoppað svona og tekið eitt svona í leiðinu niður. Já, ég er alltaf að vinna með það, sko. Já, fyrir ekki að ég sagði ekki að þú er jafn góður og nei, það er eitt af styrkleikunum mínum, sko. Að hoppa og skjóta? Já, svona peak shot. Gauður, þeir voru, sko... Ekki lífa, yes. Ég var að reyna að koma svona inn í... Oh my god, þið mistið samt, sko, 12 floppers. Ok, við erum allavega konum með Magnús hérna. Sko, þetta er í mitt ástæðan. Hvort er betra að vera með lúti þannig að þú ert að gera tilbúið fyrir floppers, fattar við? Eða eins og Magnús og Arthur grunnlega. Þeir eru bara að lúta og þú veist, eru bara með shields og ekkert að spá í floppers. En drepa síðan tím sem er þannig, þannig að þeir fá allt frá þeim. Þannig að núna eru þeir bara konum með... Þeir með ekki bara að dependa á að þeir fái alltaf eitthvað liðsum um floppers. Nei, þú veist, það er til að vera með nokkra floppers. En ég að segja, þú veist, þessi voru bara að spila fyrir floppers. Þeir voru með 12 floppers. Já, true. Og hann var bara með shotgun og veðisning, þú veist. Þessi með RPG, gold, þú veist, legendary. Þetta er miklu meira svona sexy loot. Já, ég sé það ekki samt. Spass og heavy og drumgun og eitthvað. Þú veist, þú sér það. Þú veist, þeir eru bara let's go. Oh shit, það var hitt á báða, sko. Hvað var það? Grenada inn í boxið þeirra? Ég sá þetta ekki, sko. Hann er ekki með sound úr leiknum. Ég veit ekki hvort Arthur og Magnús sé að reyna að fá, hérna... Þeir eru að double keya, sko. Já, ég held að sé að reyna að fá eins mikið að stigum að geta, sko. Já. Oh shit, ég held að þetta sé tomber. Hæ? Ég held það. Það væri svakalegt, sko. Fáðu ekki að sjá það? Þeir eru allir að non með saman. Já, það er pínu pyrrandi. Þeir eru bara með 100 land. Það meikar samt senn, sko. Þú veist þannig að ef þú dreipur teammateinn þá sér ekki hvað liðið þetta, skilur. Þeir eru með mythic minningan
Já, en ég held að þetta hafi verið hérna, ég held að þetta sé jafn Þú sér hvað er að spila aggressive. Þeir voru allan að rokka þessi skinn áðan, þannig að ég held að þetta sé þeir, sko. Þeir eru bara, herðu, ég hef aldrei séð svona aggressive leik. Þú ert ekki að fara að sleppa, sko. Þetta eru þeir, sko. Oh shit. Hann er döður. Hann er steindöður. Úff. Þeir eru elluðan. Oh my god, séu hvað er droppið mikið af fiskum. Það eru 6 eftir. Séu hvað er droppið mikið af fiskum. Ég er að pæla hvort við erum að horfa á hérna þetta hérna. Hæ? Horfa á? Nei, horfðu bara þetta, séu við varum að horfa á, sko. Já, líka Maggi og Artur eru bara að kýja þetta, sko. Já, eða mig. Já, það er sound hérna, sko. Er þetta ég? Já. Það er sound hérna, sko. Við erum að horfa á Magnús þá. Já, ok, horfum við þá. Ha? Það eru bara 4 eftir. Já, það voru 6 eftir hinum einn, sko. Þetta var ógeðslega snöggt að klárast. Gæt, þeir eru að góða fyrir öll kill, sko. Það er enginn að fara að ná að floppa í þessum leik, sko. Nei, þeir eru að drepa alla, sko. Það er kannski svona planið, þú veist. Það eru margir að spila get safe og reyna að spila fyrir floppy play, en þeir bara herðu. Það er enginn að fara að spila fyrir floppy play núna. Jú, hann núna. Er hann einn eftir, eða? Hann er einn eftir, já. Hvort þetta sé Arthur eða hérna Maggi? Já. Herru, við vorum að fá legendary follow á Icecold. Darri var follow okkur á Icecold. Það er gott follow. Ég, jafnvel. Follow tilbaka? Að gera það? Já, maður. Já, ég gera það. Við fílum hann. Og það verður að skjóta. Hann er með no... Ætli það sé 2v1-1 eða? Já, hlýtur að hann er með svona svo mikið floppel. En hann þarf að komast inn í zóni, sko. Zóni er það stórt ennþá að hann getur ekki verið bara floppar núna, sko. Við sjáum ekki healthið hans. Það er pirrandi. Ef hann klötsar hennar leik, þá er það að ná, sko, ógeðslega góðum stigum. Þetta er heldur seinasti gæinn, sko. Þetta er seinasta liðið, held ég. Nei, það eru 3 eftir, sko. Aukalega. Þannig að... Hann þarf að komast inn í zón núna. Akkur er Lönns hann ekki bara inn í zón eða eitthvað? Hann er komin inn í zón. Ó já. Shit, hvað þetta er vel gert, sann. Þetta er fárlega vel gert, sko. Hann plissaði Lönns bara... Var þetta bara svona, herri? Hann feikaði Lönns-spotinn. Ó shit. Ó shit. Hann er búinn með alla fiskana, sann, sko. Nei. Hver ætla þetta séu á mótið? Hann þarf að gera eitthvað, sko. Hann þarf að grafa sig niður. Hann þarf að gera eitthvað, sko. Þetta var eins og að vera í Minecraft. Nei, maður komið. Herðu! Nei! Hver er að taka hann hérna? Candice. Þeir eru líka í Milkman og Candice eru í... Eru þeir í topp 4? Já. Þeir eru í topp 6 held ég allavega. Ef þeir spila vel núna þá geta þeir alveg bullandi séns fyrir senasta leikinn, sko. Það eru 2. Ætla að sé 2-1 eða ætla að sé 1-1-1. Hann náði veginn. Eða hvað? Nei, hann náði ekki veginn. Hann er ekki með fiska, sko, þannig að hann þarf að fara í playi núna, sko. Hann getur ekki spila heal game, sko. Hvað ætla að gera sinna? Mini, já, ef hann er mini, svo þarf hann held ég bara að fara að byrja að drita upp, sko. Getur hann ekki bara að grenata eða eitthvað? Nei, erfitt að grenata á mig. En hann bara myndi grenata sjálf? Ef hann myndi reynda að byrja að spamma grenades, það getur að vera mjög hættulegt, sko. Hann er oh my god. Já, hann tekur hann! Þarna væri... Nei, hann þarf fiskinn! Nei, þetta grínast! Arnór FN og heyrðu, Stefán, það er svakalegt. Þeir eru í topp líka 5 eða ekki? Þeir eru í topp 3, sko. Holy shit. Gauð. Það er 1 leikur eftir og það eru allir fucking tæpir, sko. Síðasti leikurinn er að fara að vera... Ég var alltaf líka, ég fekk bara svona chills. Ég er bara geðið spenntur, sko. Holy shit. Herru, nýr kóði. Ég var að byrja næsta leik bara á slæðinu 7 eða? Með 10 mínútur eða? Ég var bara að byrja strax. 5 mínútur. Ok, já, gera það. Fólk er enda heitt og svona. Þetta var enda svakalegu leikur, sko. Sjáum hérna. Sjáum bara replay á sig hérna. Við erum að horfa á replay af okkur.
Þetta var þetta svakalegt sko. Ég missa það sér. Hver er að horfa? Þarna er sko, þetta er svona ógeðslega gott rotate sko. Sko, ok, það var náttúrulega verið að sko, það var verið að spamma hann sko. Með að hann hafði komist út var bara að gegja sko. Svo, hvaða lönspad var hann að? Hann ætlaði að lönsa en hætti við. Þú veist, ég held að það hefði ekki verið sniðugt að lönsa sko. Pældi hann hefði náð þessu flopper í lokin, hann bara, pældi ég bara hleypur hann það, bara finnur flopper og hann myndi bara vinna þetta. En samt sko, hinn var með 4 floppers líka sko. Meina, ég sá ekki sko. Okay. Ég veit ekki hvort þetta hefði bjargað honum, en þú veist, hann hefði kannski getið gert eitthvað. Já, þetta var sniðugt play sko. Ég held þetta verið við, er þetta við eða? Nei. Hvað er í gangi? Já, allavega, ok. Síðasti leikurinn að fara í gang, sko. Við verðum að kíkja á stíginn þegar þau uppdatast, sko. Við verðum að vonast til að uppdatast fyrir næsta leik, eða ekki? Þeir uppdatast eftir svona kannski 5 mínútur. Kíkjum bara á stigatölunum eftir 5 mínútur, kannski. 100% sko. Ég kannski henda í bara 1 stykki. Herri, býta aðeins, akkur. Ha? Hvað segir þið? Ég er bara að hendi 1 stykki svona. Maggi segir hérna reyndi að feika launchið, það make a sense. Já, en af hverju að feika launchið svona? Er það, þú veist, til að láta hinn gæðan halda að hann hafi farið upp þá, en hann fer hinum með fyrir neðan hann? Það hlýtur að vera. Við þurfum ekki að heyra í einhverju með það. Ha? Arnór, við þurfum að heyra í Arnór. Ertu með Arnór hérna? Arnór? Já, Anna. Hvar? Anna Arnór Gulur, Anna. Þú ringið henni? Já, það ekki það. Já. Ringjum að sé Arnór. Heyri mig Arnór. Akkur er enginn að setja kóða? Hvað? Okay. Nei, ég setti eitt kóða og það var enginn með joina, þannig að það hefur greinilega verið eitthvað bug. Það er komið í lag. Ætlar Arnór að geta svara hverja? Arnór. Hlustaðu? Já. I would like one Fanta, please. Oh, here you go, sir. Here you go, sir. Could you put some ice cubes in it? Ok. Yes. Reyndu, ok, þú tekur 1 sopa. Gerð svona, bara eins og þetta sé einhver besti sopi sem þú hefur gert. Og þú tekur svona. Það er bara skrítið, sko. Já, ok. Hvað er bara eitthvað? Ég með þess að loka augunum fyrir þetta, sko. Þið fyrstu alveg lifaði smá inn í þetta. Já, þú komin þinn sopa. Já, Þetta var hræðið, þú fyrst eitthvað. Já, sorry. Herri, ég var ekki Tomber að spyrja hvernig hann ætlar að rífa sig í gangi það? Ekki það? Já. Sælir. Hvað segir ég? Bara fínt. Ekki. Í hvað sæti lenduð þið núna í þessu leik? 5. við erum ennþá í fyrsta á lítaborðinu. Ok, er það komið það? Fyrir mig já. Ok, nice. Hvað hérna, ég ætla ekki að fara að spyrja hvað planið ykkar hann vantilega bara að vinna leikinn, skilja. Hvernig er Tomfélinn, ætlar hann að taka það? Bara svo lengi sem þessi gæjar sem eru bara að grífa, ég ætla ekki að nefna hann nöfn, en hérna litli rauðhærið Arturinn er búinn að senda message á bókstaflega alla að lenda á okkur og lenda á Dag og lenda á öllum hérna og er bara gjörsamlega að grífa tournamenti fyrir öllum. Já, það er gott að við vitum ekki hvernig þú ert að tala um. Nei, það er ekki Artur, sko.
Nei. Alls ekki? Nei, það er ekki hann. Okay, það er samt alveg gjört salega hann, sko. Það er samt ekki hann. Það er samt ekki hann. Ok. Herri, ok, gangi ykkur vel, þannig að ég held með ykkur sem mótið bara svo vitið, sko, þannig að don't let me down, sko. Já, við tökum þetta. Já, ég þýrlega, sko. En ok, heyrstu eftir leikinn þegar þið er búin að vinna þetta. Skýra. Já, bæ. Bæ. Það er skotið. Já, ég meina, það komið smá hiti í þetta, það komið smá hiti. Má ég segja, ég hringi með Arnór hérna, hann sá ekki kollið, býta þess. Hvað var hann? Gulur, örgulega efsta því þú varst að ringja hann. Hérna, Arnór. Hvernig er það, hvað er margir konið inn í leikinu? Ég ætla að fara að starta þetta. Ég verð að starta, ég segi mín. Eftir Arnór. Hvað, sér hann þetta ekki aftur, eða? Hann er hann, Arnór. Blessa, hvað er þetta ekki? Blessar. Hvað segirðu? Er þetta Steppi Kallið eða? Ha? Er þetta Stefáni Kallið eða? Já. Ég þarf að vera vinniðinn á Discord til að gera það. Fuck. Já, hanna, friend. Að setja hann. Hanna. Ég er að pýta þess. Viltu samt vera vinnur Arnórs? Nei. Nei, tjók. Hella, ok. Læra að setja hann vinna? Já. Ok, nice. Hvað, þeir unnu senasta leika, ekki? Já, ég held að Stíðin sé ekki komin, sko. Já, þeir voru að koma henni á mér, sko. Ok, þeir er ekki komin hérna inn þá. Prófa að refresha hann upp í orðinu. Sko, refresha hann. Þú sér það er ekki komin leikinn hérna hjá þeim, sko. Refresha, uppi. Það er bara komin leikurinn hjá... ok. Það sko, ég held að þessi komin í... Herra, ok. Allavega, já. Join call. Er hann komin, eða? Join call. Þarna. Sælir. Halló. Sælir. Hvað segið þið? Var það alltaf örugt vinn síðastu leikur? Já, eiginlega. Nei, það var ekki dopplikið á því. Þið eru núna í top 3 allavega. Hvað? Held að annars það var upp til 4 stigum eftir Tomper og Natta. 4 stigum? Yes. Shit. Hvað, hérna... Ok, djúvel, þetta er spennandi maður. Hérna... Þið voru svona búin að vinna eitthvað svona rólega upp líka bara svona í gegnum báða dagana. Já, við erum búin að vera í top 5 minn allan tíma samt. Hvað ætlaði að gera þið klötsetta núna í síðasta leiknum og vinnið? Já, ég veit það ekki, sko. Hvað ætlaði að gera fyrir peningin sem þið fáið? Hvað er fyrsta sem þú myndi gera? Það er bara ekki hugmynd, sko. Myndur þú kannski splæsi smá nammibóka? Eitthvað svolítið? Já, örgulega. Þú getur allavega bóðið okkur út að borða eitthvað, sko. Bara þið viljið, sko. Hérna... Gaman að heyra ykkur, gangi ykkur vel. Já, við hérna heyrim ykkur kannski eftir. Ok, bye. Við náttúrulega gleymdu, sko, ef við lendi í öðru sæti, þá fáðu þið samt líka pening, þannig að... Jú, með mikið glemma því. Herðu, þetta er komið, það er búið eftirtast. Þetta er búið eftirtast. Farið yfir töfluna og... Nei, betur, ég ítti orðið hérna, svona. Farið yfir stíin. Og svona, síðasta leikur. Ætlum að setur ekki að setja svona biti. Herru, Magnús og Arthur eru konið í 3. sæti. Þeir eru áttu að greina góðan leik þrátt fyrir það hafa lent í 3. sæti í leiknum. Sko, það er síðasta leikur núna. Jú. Alltaf gaman að setja svona smá tónlist. Í fyrsta sæti er engin annar heldur en Tomper og OGVF Jatsi. Þeir eru með 389 stig sem er 4 stigum undan Stefáni og Arnóri sem er í öðru sætinu. Svo eftir þar koma Artur og Magnús sem að klötsu þessi fárlega vel núna. Stóðu sér vel í síðasta leik. Og ná að komast upp í 3. sætið. Akkurat. Sem að tekur Dag og þá niður. Þeir eru einu stíu undan. Sjáðu hvað Magnús þeir eru með mörg kills, maður. Já, þeir voru double kill að síðasta leik. Já. Þeir voru öll með 10 plus kill. Algjörlega. Milkman og Candice, við sjáum þá líka að þann. Þeir eru 5. sæti. Sko, þetta er svolítið svona... Sko, Dagur og Magnús, þeir þurfa að klötsa hann góða leik til að komast í annarsæti og vinna. Vinna sérst pening. Ef þeir geta komast í annarsæti og geta komast í fyrsta, sko. Það er lítil munur á fyrsta öðru, sko. Það er fárlega góða punktur þér. Þannig að ef þeir eru að hella hann leik, ef þeir vinna leikinn, þá fá þeir sko 50 placement points. Eða 45, ég manna það ekki. Sem er alveg fullt af stigum, sko. Þannig að það er spurning, ætla Tomper og Stefán og þeir, og Jatsi og allir, ætlar að lenda annar staðar, ætlar að gera eitthvað nýtt stratt, af því að kannski er eitthvað sem bara, ég meina Stefán og þeir þurfa að taka, þú veist, ætla þeir segja bara, ég ætla að taka Tomper það út bara strax. Veistu, ég get bara ekki svarað þessari spurningu, hendi countdown og við sjáum það.
Við sjáum þetta 1 mínútu. Það sem við ætlum að fara í síðasta leikin. Síðasti leikurinn. Það getur allt gerst. Like og subscribe. Já, og endilega bara, þú veist, ég myndi skýta á mig að ég væri þig. Já, blessuð. Ég veit hvað það ætlar að fara að segja. Já. Við erum að detta í Síðasta leikinn. Ég fíla hvað Danni segir bara þessi mest inspirational stuff sem ég sé. Við erum að reyna að búa til smá spennu. Við erum að búa til sjónvarp. Við vorum líka svona síðast, þá töluðum við líka svona. Það er eitthvað skemmtilegt. Ég veit það. Við ætlum að sjá hérna, flestir að lenda. Jón Meistari. Ok. Við komum hérna í Ingi. Já, Gunnar Björn Gunnarsson. Ok, ef ég myndi segja við þig, Ingi, fáðu þér samlóku. Já. Eða, Ingi, fáðu þér samlóku. Þá var ég bara, shit, ég þarf að fá mér samlóku. Þú verður að gera það. Ég verð að gera það, sko. Við sjáum að, hvað er planið hérna hjá Dag, við sjáum að Dagur er offline, hann er ákveðið að... What the fuck? Darri Jóló, mér langar smá að kíkja á Darri Jóló. Hann langar að byrja að syngja. Já. Hann tekur headman. Hann er að taka vel gett headman. Darri Jóló! Gunnar, það er fólk með headphone kannski. Ég er ekki svona... Það er orðið svolítið dark að það... Hjá táslunum hans, þetta er orðið frekar creepy bara. Já. Er það bara ég? Tærnar hans hafa gengið í gegnum margt á ævinni. Já. Fór í gegnum 15 ár án þess að fá einu sinni naglalakk. En eina kvöldi sem Ice Cold sagði, settu naglalakk og þá færið Fanta. Þá loksins kom eitthvað smá líf í þessa tær. Og eftir það hafði Darri aldrei ekki naglalakk. Já, þetta er svona hann er 50 ára. Í landi þar sem að ís og eldur koma saman. Einn maður sem kallar sig Darri Jóló. 10 tær. Sigraði heiminn með naglalakk nöglunum sínum. Hann tók við Global Emmys velunum. Já, og ef þú ert ekki búin að læka þetta myndband, þá ítur á like núna, annars mætum við heim til þín. Og naglalökkum á þið tærnar. Það er hárrétt, Gunnar. Við ætlum að kíkja á hvað fleiri er að gera. Við sjáum að Jón Meistari er að henda í... Ég ætla að fljúa rétt yfir. Fljúa. Hann ætlar að fljúa rétt yfir. Það er 1 fiskur, 2 fiskar og 1 þyrla. Hvað ætla þeir að gera? Þeir ætla við að naðra fiska. Honum finnst þetta eitthvað smá rátt við að vera að fyssa fisk. En hann er fiskur sjálfur. Já. En hann veit að þetta er eina leiðin fyrir fjölskylduna til að vinna. Það er hárrétt. Við sjáum að Daniel the Fish. Þetta er í raun og veru krakkarnir hans. Sem hann er bara með sig. Fólk er að tala um hvað þetta er slakandi. Við getum líka verið sko svona... Já, ok, viljum við meira hæ? Nei, svona... Sko, ég sé alveg líka... Þetta er svona... Þeir eru hérna á þyrlunni. Þetta er rosalega fallega gert. Nei. Ég er að segja, það er svona slakandi. Já, en... Og svo setum við hægri löppina upp á hendina. Við setjum vinstri hendina upp. Við setjum hnefan í hægri hendina og við setjum hnefan niður. Svo gerum við fram og tilbaka.
Ok, Langar til að vera meira pepp. Þetta getur verið Langar til að vera meira pepp, peppa okkur í gang, Gunnar. Nei, við þurfum að peppa okkur í gang. Við þurfum að peppa okkur í gang. Við þurfum að peppa okkur í gang. Haltu áfram, Gunnar, við þurfum að peppa okkur í gang. Ok. Við þurfum að halda áfram. Já. Ég er að gera pepp. Já, en það er ekki þetta að tala við þetta. Nei, það er bara það peppi, skilur. Þú hefði getað verið, þú veist, að tala við hitt eitthvað. Þú er að koma til. Já, við gerum það eftir. Við setjum þessi í gangi. Ok, þess vegna var ég að reyna að gera þetta. Ég myndi deyja fyrir það. Við erum bara í síðasta leikin í kvöld. Ég myndi deyja fyrir það. Ég myndi deyja fyrir það. Komið kvöld hjá þér? Þú hélt þú væri kannski slakur, en það er ekki það sem við erum að eima fyrir. Það er spenna í gangi. Mun, popper og jatsi klötsetta, eða mun kannski. Byrja öðru sæti. Ég er ekki svona hlusta hvað það segja og tala svo mikið bull. Sjáum við það. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Dr. Hákon og svo rebooted. Stelpurna mínar. Sjáum við það. Gunnar, sett á dans fyrir okkur maður. Það gefur til 2 mínútur. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir það. Ég myndi deyja fyrir það. Ykkur sem heldur áfram. Ég myndi deyja fyrir það. Ég myndi deyja fyrir það. Ég kem með dans. Ég kem með dans. Við setjum að þetta til 2 mínútur. Allir saman klippa. Gerum allir stelpurna mínar. Sett á eitthvað. Þetta er nett. Nýskart og skína. Nýskart og skína. Gerum allir stelpurna sirka bát. Vil ekki til staðinn þannig virka það. Já, við erum að taka fólk gegnum emotional rollercoaster. Þið heldur að vera mjög slakir. Nokkuð bens til að gera það fína. Nýskart og skína. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Æ, ég er að deyja. Ég er að deyja. Ég myndi deyja fyrir þess. Stelpurna mínar. Við erum að redda þessu. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Það kemur 2. Hann myndi deyja fyrir stelpurna. Hann myndi deyja í sjóninu. Ég myndi gera fyrir þær. Þetta kemur hvað sem er, þó er deyir, sko. Ég myndi drepa Já, ég veit það. fyrir þær. Með hvað mér. Ég myndi deyja fyrir þær. Tjekkum að naga. Ég myndi deyja fyrir 1 stelpurna mínútur svo tjekka okkur. Ég myndi gera fyrir þær. Akkur er það gott lag? Ég myndi drepa fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Já, 100%. Volleyballklúbbinn, hvar eru stelpurna mínar? Tjekka á mér núna. Fattur þau? Ég myndi deyja Ég er ekki byrjað þarna. Volleyballklúbbinn, hvar eru stelpurna mínar? Já. Stelpurna mínar. Ég myndi deyja Er ekki bara býða hann til þetta kemur það? Ég myndi deyja fyrir stelpurna Já, gott fólk, við erum að býja eftir að Gunnar dansi hérna. Það kemur til smástund. En verður lagið búið? Það er spurning. Það er að koma són, sko, þannig að þú varst alveg inn. Hanna? Hvað er að gerast? Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Sér Sóni er að koma. Ég myndi deyja fyrir þetta. Fyrir stelpurna mínar. Hann er bara, ég ætla að deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir það. Ég myndi deyja fyrir það. Já. Ég myndi deyja fyrir það. Ég myndi deyja fyrir það. Já. Ég myndi deyja fyrir það. Sjá það. Ég myndi deyja fyrir það. Hann er að fara að deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir það. True. Ég myndi deyja fyrir það. Alla maður fyrir það. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar. Hendunar, hendunar. Upp með henn, allar ekki að sögja. Hendunar, hendunar. Ef að þú myndi deyja fyrir stelpurnar. Hendunar, hendunar. Ef að þú myndi deyja fyrir Þetta er svo góð dans. Og svo byrði. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Ok. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar. Fyrir að koma okkur inn í Ok. Lækka tónlistinni. Af því nú er actually shit að fara að gerast. Já, true. Hvernig að horfa á? Tjekkum á hérna. Hann er blíki, hann er eitthvað. Já. Förum í þyrluna. Sko það er Sko, engin það var samt eitthvað bíf á milli Halla Blika og Dara Jóló. Nú? Já, þeir eru að drullu eitthvað annan, mástu, því að hann draf hann Dara Jóló var að segja að Halli Bliki var shit. Þeir ætlaði að revensa það, sko. Skilji. En það er greinlega báður á lífi, sant, sko. Þeir eru báður í þyrlu. Þeir eru að leita að þeim.
Þetta er gott Já, tími. þetta er sami gæjarnir. Þetta er teammates. Báður teama. Fintur hennan. Hver er ekki teammate, sko. Þarna. Þeir eru að leita Ég hinn er að neita á. Við getum döflunita á. Já, ég fílaði þetta. Hann byrjar að neita, hann er byrjar að neita. Lönns. Koma svo. Braut. Krakk. Eitt á snæpaður hérna nýri. Finnur hún eitthvað snæpaður. Hann er lönns aftur. Þeir eittu 2 lönnsbæti í þetta. Ég er að lönns aftur hann. Þeir þetta lönns eftir honum. Akkur myndi þeir ekki skjóta tilbaka? Já, ég veit, ég er að lönns aftur þessu. Akkur fara á sitt hvora staðinn? Akkur fara ekki á sama stað? Þeir ætla að revensa, sko. Hann er tekinn nú. Hvað sagði aðri gæðar? Hætti það voru alveg bara dóttið. Ok, hann tók út. Þeir náðu að revensa. En hvernig er ég að spekka? Nei, ég er ekki með þykjum. Þú ert að spekka eitthvað lið, sko. Já, ég veit það, ég er bara að pæla hvern. Þeir náðu að revensa. Það er Jóló. Hann lífaði leikinn en það pyrraði, sko. Sjáu tönna. Hann er með svona gett fína stelling á tánum. Sérðu það? Já, þetta er nett, sko. Þú ert að spekka. Maður sjá. Herru, kannski ætlum ekki að hafa þetta lag endalaust það. Ég þarf eitthvað að spekka. Artur Míó og Hákon. Ég er að spekka Artur Míó og Hákon. Já, það? Já. Hvernig veistu? Ég sé það hinn meginn. Shit. Sé það 2 mínútur. Ég kemdi þetta spekta. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Alla Já, það er bara hann Gunnar. Við erum að koma hérna í. Kíkjum að svona Naga. Hvað er planið hérna? Þeir eru að taka. Er tónlistin ekkert há eða? Hvernig er streamið? Er tónlistin há eða? Já, hún er klálega há. Neini, það er hlæg. Sko við heyrum aðeins herra í tónlistinu sjálfur heldur en að þið heyrið hana. Þess vegna finnst mér alltaf svona sem sé það há, sko. Ég myndi deyja fyrir steppan minn. En af hverju myndum við ekki hafa það þannig að við heyrum jafn hátt í tónlistinu þau? Af því að ég er búinn að lækka inn í OBS. Við erum að tala alltaf mikið tech-stuff hérna, sko. True. En við sjáum hérna, ég ætla bara duglegur að switcha þessari milli, þetta er síðustu leikur. Sérðu þú þetta? Já, en það skiptir ekki máli, þetta er bara, Þetta er gott fantamæður. heibil. Ískalt með klökum. Það er hella. Ó, ég mæli með, sko. Það er no sugar. Svona með... Er það no sugar? Jep. What? Þegar Ingi laga mækinn hans Gunnar, minnum við þá eins og Ingi sé pabbi Gunnar laga smekkinn hans. Ég elskar, herra Danni er í ykkur svona, hann er bara hérna bara heima með sér, því að við erum að taka hann svo mikið emotional rollercoaster. Hann veit ekki Þetta er núna allt í náttúrulega Disney mynd. Hann veit ekki hvað hann er að gera. Hann er pabbi minn. Aftur á þyrlunni. Það er bara 1 mínúta, við getum chillað þar í 1 mínútu og sé hvað Í landi, það sem 2 fiskar labba á milli með minigun og snæper. Einn fiskurinn var eitthvað svona smá ósáttur með hinn fiskin. En í endanum komu þeir saman til að vinna dúómót leikana. Einn fiskurinn og jafnvel báðir er að taka niður steina til að geta byggt draumahúsi sitt. Þetta er búið að vera draumur þeirra í mörg ár, að byggja flott hús fyrir fjölskyldunum sína. En enginn vissi að þeir voru morðingjar. Og það var að eina sem þeir hugsuðum allan daginn var að finna annað fólk inn á eyjunni til þess að myrða. Snæpaði þyrluna en ekki hann. Ekki fara frá mér! Pabbi! Pabbi! Sonur sæll, þú ert ekki þessi fiskur. Pabbi, Við drepum ekki aðra hérna þessari fjölskyldu. Pabbi! En mér langar svo mikið að drepa fólk, pabbi, ég er fiskur. Já. Gunnar, sem er ekki með góðan mæk. Hanna. 2 fiskar. Gamli, hvað er að gera þér? Ég er ekki að snerta.
Við verðum að fara að laga hana Mike, Gunnar. Svona er þannig Það er ég skal gera bara. Hafið þið eitthvað hugsað að vinna í talsendingu? Ég held við værum ángriðs báðir fárlega góðir að vinna í talsendingu, sko. Ég fara bara upp á það. Við viljum fara út þyrlunni strax, sko. Svona. Nei. Yes, þeir eru Ég ætlaði að fara í talsendingarnámskeið. Ekki ég, af því ég þurfti þess ekki. En ég nefndi því ekki að því að mér fannst það svo dýrt. Og það er öllum drullið saman með þessa sögu. Nei, það kostar sko, ef þú vilt talseta fyrir svona teiknefni, eða barnaefni og þannig, þá þarfst að fara á svona ákveðin námskeið og það, þú veist, kostar bara, jú. Netusmjör fór á... Já, ef þú ert væntanlega poppin off, þá getur þú gert það. Ó, erum við ekki poppin off? Jú, væntanlega. Jú, væntanlega. Herru, Við erum að horfa hérna á Dr. Hákon og Garg Artumíó. Það eru 21 eftir, þetta fer að... Ég er svo spenntur, við erum að fara að klára þetta mót, sko. Ja, þetta er síðasta leikunum, við erum ekki alveg að ná að... Ég er ekki að ná að svona... meðtaka það. Nei, ekki. Er það ekki árið sem þú ert út að leita? Jú, ég fann það ekki, en þú fannst það. Takk fyrir það að finna það. En það er, hvað er Valli? CKN Kári er búinn að horfa allan tíman. Það er gott fyrir hann, af því að það er verið spurning í lokin sem tengist þessu strími. Hann er að taka grapplurinn og þá gæti hann unni bara Fanta án gríns. Ok, getum við rætt hvað þessi gæði sem var á Vespinu var mikið legend? Hann var geggjað. Hann leiði okkur að prófa, þið sjáu það í næsta vloggi. Jep. Við tókum þau upp. Ekki vera stressuð. 17 eftir samt. Það eru 19 eftir, ég veit ekki hvaða tölu þú ert að horfa á. Já, ég er að horfa á Hugh Placed 17. Það er mjög skrítið að vera að hugsa sem að geta mikið það. Þetta er spennandi. Ef að fara á milli meira. Við sjáum sko djöðlar, dimmt hérna á Naga. Papa! Hvað segja Get over here! Kali gæðinu okkar? Oh, you just ruined... Mér er smá nett að vera að spekta og lýsa það tala enska. Fall back. Mér finnst þess að við séum bara Yo, Epic Games, this is the last game here. Ég veit ekki okkur ég byrja alltaf að tala svona bresku. Skilið? I'm gonna crash pad the zone. Herru, Danni hefur farið á talsingarnámskeið. Veistu, ég ætla að tala svona eins og ég sé eitthvað svona æða dóndó. Er þetta cool rödd eða? Okay. You good, right? Yeah, I'm good. Ok, hver er nettasta röddi mín? Þú er svona. Eða þú veist, svona Ef það kemur strumpamynd, þá erum við það tilbúinlega. Já, tökum. Já, sjáum þetta Meteor og Hungar, þeir eru æðstupu, hvað er það að gera? Hvað segir litli strupu? Ég bara veit ekki hver fyrir að vinna Fortnite. Nei, þú verður að hætta að drekka svo mikið Fanta. En æðstupu, þetta er svo gott Fanta. Ég veit það, þess vegna drekka ég svona mikið af því. En æðstupu, hvað fæði allt þetta Fanta? Jú, við fæðum þetta frá fyrirtækinu sem er að búa það til. Við förum og við fáum bara fullt af Fanta. Og ætlum við að gefa ykkur fleiri Fanta eftir kannski? Það er kannski spurning hvort að gera það. Já, það er eitt strumpi sem tala samt svona. En eitthvað, hei, þessi strumpi. Akkur má ég ekki koma inn að kæta. Ég hata strumpa. Ég hata strumpanum mín. Kjartan. Ég hata strumpa. Það er svo svona að við verðum að fara að koma okkur. Ég alveg að vera búin á því ætti strömpin. Já. Gæri, mér finnst þetta hella að Latti actually tali fyrir alla strumpana. Já, hvað voru margir strumpar? Svona 13 eða eitthvað sko. Það er fálega. Hann talaði bara 13 mismunandi raddir og gæti alltaf farið í og út, þú veist, í sömu röddina. Það var bara búin að perfekta hverja rödd. Það er eitthvað að fyndi hérna, hvað heitir gæðin? Sóli Hólm? Já. Hann var að panta pítsu á FNÍ-blöðu og var að tala sem 4 mismunandi gæðir og hann fór á milli allar gæðina bara. Já. Það var ógeðslega gott. Mér finnst það hella að geta þú veist, ok, þú ert með þína rödd og svo getur bara farið í aðra rödd sem er bara eins og þín rödd. Þú veist, þú ert ekkert að hugsa og bara ferði í hana bara án þess að klikka, sko. Fólk er að spyrja hvernig næsta Síma-vídeó kemur. Það er flóna og ég myndi segja bara í vikunni. Já, ég líka. Það ekki, já. 16 eftir. Þeir eru að spekta sömu gæja og við erum með hér, þannig að það er að dæla hér. Tjekka gæðunum. Já.
Það eru bara nákvæmlega eins og ég að vera. Getur nú tjópa! Afsaki, það er róandi tónlist, við þurfum að peppa þessi maður í gang. Sko, mér finnst þetta lag alltaf peppa. Hann að geta róandi tónlist og vera að hrista hann eitthvað skeið. Hvar er hinn tímeitinn? Ó já, þarna eru við mættir. Það eru bara 15 eftir. Erum við ekki núna að fara að tala hans í dýpri rödd? Jú, við verðum að gera það. Við erum náttúrulega báðið með frekar djúpa rödd. Jú, þetta er spennandi. Ætla Dr. Hákon og Artomíó. Hvað ætlar að gera hérna? Tala satt svona eins og þú tala, nefnum bara að stýpra. Bara hérna. Ok, ekki alveg svona. Já. Þeir þurfa virkilega mikið á þessu vinna við halda. Hvað, ég man ekki hverju er í jólaskinninu. Ekki ennþá. Ég man reyndar ekki eftir því. Nei, hann er tekin í bak. Þeir eru svolítið aggressiv. Þeir vilja kills. Þeir þurfa kills. Þeir vilja stig, þeir vilja kills. Ó, herðu! Þeir föstu hvorir akkur öðrum hana. Hann er næstum búin að skýta á hann, sko. Hann er með grappleð, hann er á góðum stað. Og gæinn er bara, þú veist. Nei, hann tekur hann. Hvernig er hann að taka? Ég sé það ekki. Ekki eftir. 14 eftir. Og hann dansar á hann. Þeir eru báður að dansa. Ája. Það er bara 14 eftir. Gott fólk. Ætli samt að Jatsi og þeir séu dánir eða ekki? Það væri skellur að vera dánir. Hverjir eru eftir þriðja? Nei, kíkur stigatöfluna smá. Það eru Magnús og Arthur. Stefán, Arthur Öru og Tom Berg þessi þrjá. Ok. Hvað er planið hérna hjá þeim? Sko, við erum ekki með neitt annað. Það er allir að spekta þetta en að... Þeir eru að spekta... Nei, við erum ekki með neitt annan. Við erum með þá hérna. Já, þeir eru samt ekki topp 5. Nei, ekki spekka það. Nei, spekka bara hérna. Já. Líka Gunsi B er að, þú veist, hóst þessu þannig að... Gunsi B er nettur. Hann er nettur. Bara ég væri vinnur hans. Það fá ekki allir að vera vinnur hans. Nei, það er rétt. Það er YOLO. Þú þarfst að vera svona Ingi Bauer til að vera vinnur hans. Já, vá, bara ég væri hann, maður. What the hell? Þá erum við komin hátt upp. Herri, þetta er vel gert hjá þeim. Hann tók hann. Það eru 9 eftir, gott fólk. Við erum að detta í last 10 eftir. Þetta er spennandi, maður. Það er að færa glasi hérna og komið þetta fannst að hinga. En þá ertu ekki með klaka. Það er búið í þetta glas. Anskotin. Við rættum fleiri klukkum eftir. Við fáum okkur meira eftir þetta, bara leið og... Þeir eru aggressífur, ég elska það, sko. Já, þeir eru bara góðið fyrir kills, sko. Herðu, ói. Nei, það var byggt fyrir hann. Þú verður samt að passa á þessum RPGs. Já, ok, þetta er Hákon að gera það. Já. Þetta eru fiskarnir. Þetta eru fiskafjölskyldan. Þeir vildu bara eitt og það var að drepa fólk. Þeir vildu bara eitt og það var að finna Nemo. Hvað er Nemo? Dóra er týnd líka. Koma svo. Vissar að Ellen tala fyrir Dóru? Já. Ok, ég vissi það líka. Já, tjók. Ég ætla að finna eitthvað svona lag. Það eru bara 9 eftir. 9 eftir, sko. Við erum að spekta þetta hérna Dr. Hákon og Garg Artomíó. Mun þetta fara í heal-off eða mun leikunum klárast áður? Pældi að væri jafnmörg stig eftir. Hvað gerir við þá? Það er 1v1. Það er 1v1 í... Það er bara 1v1, sko. Í creative eða eitthvað, sko. Það verður geggja. Koma svo. Ég held smá með Dr. Hákon, því hann er... Þeir eru alveg að dominate þetta eins og er. Þeir eru algjörlega að leggja pressu á hennar server. Það er engin annar að gera neitt. Það er allir að chilla, en Artomíó og Dr. Hákon eru einu þeir sem eru að leggja pressu á aðra. Við erum eitthvað að lag sem enginn syngur á það. Ó já, hann hafði góðu tikkið hana. Fólk er að kasta bounce Við sjáum að það er enginn búinn að deyja í langan tíma núna. Það er 8 manns eftir. Jú, leið og ég sagði að þá kemur það. Hvað er planið hérna? Dr. Hákon og Artomíó vilja ekki fara með þetta í heal-off. Þeir vilja klára þetta núna. Þú sér það, þeir tveir eru eftir. Þeir eru in it to win it, sko. Þeir eru það. Og það er, þú veist, þeir eru ekki búin að ná að taka leik sem að þeir eru báðir á lífi svona seint. Akkurat. Og það er nákvæmlega það sem við þurfum. Sko... Hverjir er þetta? Við vitum ekki svona hverjir eru að keppa mótið með. Mér líður þess að þeir séu einu á serverinum sem eru að skjóta
Hín eru allir bara að byggja sig inn. Ójá, Gunnar, það er rétt hjá þér. Þeir eru líka, þú sér hvað er aggressífir. Þeir vita líka að þeir þurfa mikið að points ef þeir ætla að komast í topp 2 eða jafnvel að vinna þetta. Við erum væntanlega að horfa á Dr. Hákon fyrst hann er gulur, eða ekki? Mér myndi finnast að... Nei, ég held Artumíó. Hvernig veistu það? Ekki gera það. Hann er að sjódansa! Þvílíkur leikmaður. Hann veit að Hver er þetta? Fiskurinn er mættur. Hann á fjölskyldu. Ekki taka fiskinn. Þú heldur á 2 krökkunum hans. Það eru bara 5 eftir. Fiskurinn! Ég er að segja hann þeir eru að fara að vinna þetta, sko. Fiskurinn er lokaður inni að búa að bóksa hann inn. Hvað er planið þetta? Hvað er planið? Nær fiskurinn að sleppa. Ég veit það ekki. Hann ætlar að reyna að grappa hæg. Herðu. Hann er komið hægra. Fiskurinn er að svoleiðis setja pressu. Þetta er meistarinn. Dr. Hákon og Artumíó, þeir vilja fá flest skilin. Nei! Artumíó fellur! Ert að grínast? Dr. Hákon! Ætlar hann að revive hann eða? Hann veit hversu mikilvægt þetta er. Getur hann að revive hann eða? Er það eitthvað plan? Artumíó heldur á 2 fiskum sem getur verið mjög mikilvægt fyrir Dr. Hákon. Nei, hann er ekki að fara að revive hann. Hann setur tómatinn og GG og fiskinn. Þetta er leiðilegt. Hann er tekinn út af fisknum. Fiskurinn segir ekki Messi fjölskyldunum minni, ég á það. Hann er 2 fiska. Hann er með grappler. Nei, hann næri ekki að grappla alltaf liðið. Hvað er planið? Það eru 4 eftir. Hann á bara 1 fisk í viðbót, hann þarf að fara að gera eitthvað. Dr. Hákon er dottur út þá. Nei. Við erum að horfa á Daniel the Fish hérna. Hvar eru hinir? Daniel the Fish verður að fara niður í killið. Hann er ekki með neitt. Hann er búinn. Hann hlýtur að vera. Hann er dottur út. Það eru 3 eftir. Það er ennþá 3 eftir. Dr. Hákon er á lífi. Akkur fórum við yfir í hinn þá? Það meikar ekki sens. Nei. Dr. Hákon á lífi. Það eru 2 eftir. Hann er með 2 fisk. Hann er að ella okkur. Hann er með 2 fiskar. Hann þarf að fara í kill, sko, ef við hinn er með fleiri fiskar. Það eru 2 eftir. Hann er búinn með fiskana. Ætlar hann bara að dansa og bara fokkið? Hann er bara fokkast. Hann veit þetta er búið. Hann getur ekki gert þetta. Hann þarf að taka hingæðan út. Það hlýtur bara að vera. Hann lendir í... Milkman er að taka fyrsta sætið þarna. Í þessum leik. Milkman. Shit. Núna er spurningin. Var þetta nóg? Hvar voru Tomber? Ég veit það ekki. Ég hef ekki hugmynd, sko. Það gæti verið að... Holy shit. Þeir hafa ekki náð... Topp, hvað, 10 eða eitthvað? Það er ótrúlega góð spurning, sko. Núna þurfum við að bíða eftir stigatöflunni og það sjáum við. Við þurfum að bíða eftir henni, sko. Hver er í raun og veru sigurverðinn? Ég þarf sopa, sko. Ég þarf bara að anda þess núna. Í dúoleikunum. Shit, sko. Þetta mót er búið að vera 12 leikir. Þetta er líka svo spennandi að því að við erum bara að sjá núna hverju vinnur, sko. Við erum ekki að vera að bíða 4 vikur eftir því, sko. Líka það, þú veist, við höfum þurft að bíða eftir síðasta leiknum til að sjá hver vinnur af því að þú veist, það var engin svona eitthvað, þessi augljóslega búin að vinna. Þannig að nú er spurningin, það eru 3 sem gætu actually hafa tekið þetta, eða 4 jafnvel. Já, við sjáum leaderboardið hérna, Tomber og þeir 390 stig, Stefán Arnar 380. Ég er að segja að þetta sé hann í síðast. Já, ekki skipti. Það er ekki búið að uppdatast núna. Nei, við kíkjum þegar... Já, ég er að segja, við kíkjum þegar þetta er komið, sko. Já. Damn! Hver er að fara að vera dúo-meistari Íslands? Tommi segir það er svo kallt hérna. Jú. Þetta er svo stressandi. Það er svo kallt hérna á toppnum, sagði Tommi. Tomber er að segja sér kallt á toppnum. Er hann að reyna að tísa að hann sé búinn að vinna þetta? Nei, hann sér það ekki. Hann bara sér það ekki. Það er bara ekki sjens að sjá það. Shit, hvað þetta er spennandi. Hvað gerir? Við förum að fara að sjá stigatölfur eftir smá. Hverjir? Er dúo-meistarar Íslands? Nei, bara hvað er besta dúo á Íslandi? Þeir eru að fara að vinna hellingapening. Það getur enginn trasstólka gæjan sem vinnur þetta. Shit. Hann er búinn að sýna það að hann sé bestur á Íslandi í dúo. Nei, ég meina, þeir hljóta að vera besta dúo á Íslandi. Þetta eru 12 leikir. Við erum ekki að búa, þetta er ekki 1 leikur. Nei. Og líka þetta eru 12 leikir og mismunandi heimavöllum eins og við vorum að tala um nákvæmlega fyrir leikinn. Og við lentum í því að Epic Games er að taka út Arena, en það eru bara einhverju gæjar sem að koma og bara taka það á sig. Skiptir ekki máli. Skiptir ekki máli fyrir þá, sko. Hvaða plattform, eða þú veist, playstyle þeir eru á. Máli, sko. Við þurfum eitthvað,
spennandi lag hérna. Ég er að reyna að finna gott lag hérna. Þetta hljómar svo gott lag. Hvenær ætlar þetta að refreshast? Núna fer allt að gerast. Herðu. Refreshaðu. Flex Milo segir oh my god 17 sinnum. En það verður allt í lagi. Það eru allir sem stóðu sér vel í þessum leikum. En það er bara eitt sem getur unnið þetta. Hvernig er það? Þetta er svona þannig lag, eða ekki? Þetta, þú sér þetta? Já, ég sé þetta. Þetta? Já, ég sé þetta. Refreshaðu. Hver er að taka þetta? Þetta er svona það geti ekki allir unnið. Það geti ekki allir unnið í þessu móti. En leið og við sjáum að það sé allir búin að uppdata stigin. Þá setjum við í nýtt lag sko. Nýtt lag? Já, þetta er svona spenna sko. Maður þakka kærlega öllum fyrir að taka þátt í þessu móti, bara geggja mót. Já, reyndar það. Við erum ekki alltaf búin að sjá hver vinnur móti samt. Við munum líka, það fer að styttast í fleiri mót. Pældi í því samt. Þetta er mikill peningur í húfi sko. Já. Shit. Refresha. Við erum búin að refresha. Þetta er spennandi maður. Nei sko, ég er ógeðslega spenntur, ég væntanlega veit ég af hverju ég er spenntur, ég er bara svona Ég held að þetta sé komið sko. Ég held að líka. Refreshaðu. Ég sýndu stigatöfluna. Er þetta ekki komið? Við höfum stigatöfluna í gangi og hún refreshast real time. Við þurfum bara að sjá hvenær. Þetta er komið. Ertu að segja það? Já. Nei, þetta sjá í leik hérna. Þá eftir að uppdata sig á einhverjum. En ég held að þetta sé komið sko. Nema Maggi og þeir hafi bara klötsað síðasta leikinn. Ég held að þetta sé safe to say. Já, ég held að líka. Erum við að fara að announce hver er búin að vinna þetta? Við getum gert það alveg strax sko. Það er pirrandi að Við þurfum að sjá alla. Já, en kannski vantaði þú veist einhverjum eitt leik. Ég efast það. Þú veit, er þetta epískt lag hérna? Þetta er fucking hella lag. Þetta er geggja lag samt. Eru Tomper og þeir eru búin að taka þetta? GC á Tomper og Yatzy. Já, það er komið á mér hérna. Ég ætla að prófa að refresha aftur. Við þurfum bara að hafa þetta 100% á hann að við getum sagt eitthvað. Er ennþá 11 þannig ekki? Það er ekki búið að refreshast allt. Taktu stigatöflun út. Nei, höfum hana bara. Það er bara að sjá real time. Já, hvað meinar það? Fólk er búið að sjá þetta núna. Alright. Tomper og Yatzy. Þeir enda stóðu sér ógíslega vel í þessu móti. Ég ætla ekki að segja að ég er búin að vinna, en ég held að ég er búin að vinna, sko. Með framlistunum sín í gær. Voru þeir í fyrsta sæti fyrir daginn í dag? Ég veit ekki hvernig en ég er búin að... Ég elska þig. Þetta er bara þannig lag, skilju. Já. Mér er alveg saman fjölskylduna. Þú ert einu sem ég þarf. Eitthvað svona þannig? Ég hef alltaf elskað ykkur. Talaði með ekki. Ég hef alltaf elskað ykkur. Ég þoli þetta bara ekki lengur. Þó þeir séu besta dúo í Fortnite. Þá erum við besta Fortnite. Nei, þá erum við besta dúo. Ég gerði allt fyrir þig. Allt. Við erum besta dúo í heiminum. Þú swappaði mér út þegar ég gekk ekki vel eitt mót. Nei, ég verðum konið út af rugg. Nei, ég sagði ekki Fortnite, ég sagði bara dúo, bara vennilegt dúo. Það er þetta ekki bara búið. Já, það er búið progress. Það er komið. Er það komið þarna þær? Já, refresh. Það er ekki komið hérna, sko. Ég held að eitthvað eftir á við hennan. Farið í Match History. Hvar? Það er komið. Ítti, það er komið. Þetta er til núna. Nei. Jú, það er búið að segja progress. Það því að sé allt komið, sko. Magnús FN. Þá hafa bara einhverju leikir. Þú veist, annarkvæmst. Nei, það er ekki svona. Já, hvað? Það lítur út fyrir að Tomper og Yatzy sé búin að vinna þetta. Ég held að það sé bara alveg fact, sko. Já. Er það ekki það? Já.
Við þurfum þetta hérna lag. Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Herra, þetta er komið! Tombi og þeir er að vinna með 13 stig. Pældi lítið samt. Þetta er svo lítið. Það er saman Milkman og Candice er að detta í 3. sæti fyrir að klötsa síðasta leikinn. Shit. Stefán og Arnór í öðru sæti. Já, Magnús Örfæn og Artúr í 4. sæti. Davíður og Drepa í 5. Dr. Hákon og Artúr 9 í 7. sæti. Kristó og K-Fream í 7. Þórarinn og Majan í 8. sæti. Bendover.is og bendover.com í 9. Og í 10. sæti er Meteor og Maxi. Þeir er ekki búin að vera í top 10 en þeir komast í top 10 í síðasta leiknum. Það er hella. Þeir settu sér top 10 besta dúo í Íslandi. Til hamingju Tombi og Yatsi. Ég myndi deyja fyrir ykkur. Við erum þakka öllum sem horfðu á og like og subscribe og... Er það 420 Iconic? Já, það er 420 Iconic! Þeir hafa planað þetta sko. Herri, við þurfum að sita hérna. Það eru 4 myndir skólaristi. Ég var skólaristi og Lísa þig. Já, ég var Lísa skólaristi það. Er það bannað? Ég veit það ekki. Mér er slétt saman hvað sé bannað ekki, sko. Já, ég gerum mér það saman. Ég var Lísa því... Ég skrifaði Yatsi vitlaust síðast og þetta er rétt. Sett á hérna afturkið, ekki? Ég myndi deyja fyrir stelpurna mínar. Nei, þú sett afturkið. Hvar? Bara fullscreen afturkið. Hvað? Dagur 2 þannig. Þú leikarnir? Hérna? Já. Það er nett. Til aðvikið Tomber. Ég myndi drepa fyrir þær. Herru, búum til nýtt stream þá sem við gerum það. Þannig að þetta sé til og svo tökum við nýtt stream sem er bara... Já, við ætlum að hafa þetta í þessu stream. Það er trú. Ég ætlum til að lýsa þið, sko. Já, ok. Og við bara bullum bara ógæðslega mikið. Við hættum ekki bulla. Ok. Er að gera það? Já. Herru, við ætlum að heyra því Tomber. Að ég myndi deyja fyrir hann. Ég fá hann Yatsi líka. Já. Það hringdi í Tomber. Já, ok, hringdi hann. Alltaf í kollið. Eitthvað er með. Og sjá. Sælir. Sælir. Lesar. Við erum að Tomma í chatið. Nei, hérna í kollið það. Hvað segir ég, já. Ég langar að heyra hvað það hafa að segja þetta, sko. Má þið aðdónum með? Má sjá. Friends request. Já, ég fyrir líka í það, sko. Það kemur líka send friends request. Erum við ekki vinir á... Jú, vantilega, jú. Og ég prófa að hringi hann og tjekka hvort hann virkir honum með það. Næ, sjá. Maður heyri sig og við erum... Núna þessi Tom fyrir hérna. Hvernig er það? Getum við fengið hérna... Sælir, hvað segir þið? Getum við fengið kameruna? Já, það verður reyndar hella þegar getið segið. Tommi, hendi í kameru. Ég ætla föt fyrst. Við erum frostnir samt. Þú verður að setja á Discord. Ég er aðeins núna, sko. Þannig að taka myndaðar nú samband og setja aftur í það. Hvað? Hér? Svona? Hæ? Já. Fyrir stelpuna mína. Það er gert gott lag, sko. Séðum við svo. Twitter í svangur. Ennþá frostnir, eða? Já, ég tek upp hérna. Mætir í föt. Hvað, varstu nakinn, eða? Já. Þetta segir bara unnið dúamóti á því að vera nakinn, eða? Basically, já. Hendi myndaðar. Já, ég er að setja hérna mynd og capture, maður sé að... Þarna ertu. Stækka hann. Já, ég er að stækka hann. Yatsi, hendur þú líka í kameru? Ha, ég er ekkert í kameru, sko. Víst. Hvað meina þú að stríma ekki að reyna þetta, sko? Hendi í kameru. Kameru? Það er bara með iPhone, sko. Það er ekkert Discord, sko. Spurðu þig... Er þetta pappið þinn hann að hlýna það? Já. Nice. Er hann stoltur að það? Coach Willi, sko. Er hann coachinn?
Getur sjá smá knús? Hvað? Eigum að taka pappa sér viðtal eða? Nei, Hvað segir Tomber? Hvernig þú varst ekkert rosalega sáttur með sólamótið, sant? Þú veist, þú varst eitthvað svona, þú varst ekki, í hvað sæti var hann í, manstu það? Nei. 6 eða 7 eða eitthvað. 6 eða 7, já. Þú varst alveg harður á, Jatsi var líka allavega mjög harður á því, hann ætlaði að vinna dúamótið, sko. Já, pappa. Til aðmikið. Ég var ekkert að horfa á því World Cup, vera að stríma. Og þá var pappiðinn fyrir aftan að supporta, sko. Það er hella, sko. Líka í FNCS. Ég elska það, sko. Það er gröðart. Spilar hann eitthvað Fortnite eða? Ekki mikið, sko. En veit hann gamer sjálfur, sko. Veit hann út Já, Dagur sagði hann var gamer, sko. Hann var að segja í chatinu. En hann veit út á hvað það snýst, eða ekki? Já. Ætlar Jatsi ekkert hendi í kameru, eða? Ég er ekkert með kameru, ég veit ekki hvað er betur. Hvað meinar, þú ert alltaf að stríma með kameru, sko? Ég er aldrei að stríma, ég er ekkert að stríma. Náttu þessu spilfættir, sko. Já, er hann ekki í fötum, eða? Tíki. Er það leyni atriði? Bara að þú vinnur þetta mót af því að þeir eru báðir ekki í fötum, þannig að geta exposed. Ég fíla það, sko. Ekki alveg, sko. Það er ekki betra þegar maður lana og sittum hlið við hlið. Þú varst ekkert eitthvað geðveitt vongóður hérna eftir fyrstu 2 leikina í chatinu, Tomber. Ég vissi ekki að í pubs á annað zónið myndi tikka fyrir 5 í staðan fyrir 2 og þriðja myndi tikka 10 í staðan fyrir 5. Já, það var bara tvöfalt storm damage í pubs, heldur en venjulega. Þannig að við sátum inn í storm með 16 fiska eða eitthvað og dóum samt að því að tikkaði margfalt meira en við heldum að það myndi tikka, sko. Það var örugglega þess vegna sem hann dó hérna í... Varstu að pæla af hverju dó hann hérna þegar... Við dóum annan leikinn bara því við höfum ekki hugmynd um það að pubs væru með miklu meira storm damage heldur en í arena, sko. En núna er ég aðeins að pæla, hérna... Það er mjög líklegt að næsta mót veri tríó. Já. Eru þið að fara að spila saman pluss einhver einn, eða? Já, við erum með þriðja hérna, sko. Er hann að fara að koma í þetta? Pappin verður bara að vera með. Væntanlega, sko. Það væri samt ógeðslega geggjað ef hann væri actually Líka bara ef þeir myndu vinna þannig, þá myndi ég fara þarna og ég myndi biðja þín, sko. Já, ég myndi ekki eftir það. Það kemur mér ekkert óvart ef við myndum vinna með honum. Nei, seg. Getið please, hann sé þörf hjá ykkur. Það væri ógeðslega fyndið, sko. Hann er bara að fara að taka núna bara svona 3 vikur í það að bara æfa, sko. Nei, ég myndi að vinna Fortnite mót og segja bara, já, ég er að spila með pappa. Það er fucking easy dub. Þarna, já, gaur, við ætlum að hafa þarna tríó mót. Ég er að pæla hvort það, bara 3 vikur eða eitthvað. Já. Það ekki, er það snemmt eða? Sko, ef þeir vissur um það að tríó arena muni halda sér allan tíman, sko. Þeir myndi aldrei setja það núna samt bara til að hafa 1 viku eða eitthvað. Það ekki, Nei, þeir settu tríó arena, sko, að því það verður tríó Cash Cup næsta sísón og svo tríó FNCS 2 sísón eftir. Hvað er það lengi þá? Þú veist, tríó arena er bara að vera næsta 6 mánuði eða eitthvað. Já, ok, þá eru góðir. En hvað sagður þið? Vildur þú hafa í 3 vikur mótið sjálft? Nei, eftir 3 vikur. Ekki í 3 vikur. Nei, mótið verður aldrei svona langt, sko. Hvað meina, Solos var í 4 vikur, sko? Já, ég veit að við lærðum af því, sko. Það var test, sko. Við munum aldrei hafa svona mót nema bara jafnvel... Glimti að við munum hafa mót núna í mánuð, sko. Ég held að við höfum næsta mót bara 2 dagar, sko. Já, Max, sko. Ég held að líka... Hvernig fannst ykkur þetta með við hitt? Er þetta þægilegra? Sko, hefðu við spilað arena í dag, það verið sko 1000-falt betra, en af því við nýttust þess að spila pubs að því að arena var tekið út, þá getur samt sagt svona 17-falt betra, sko. Já, true. Skilji. Það er svona svo ógeðslega lítið sem við gátum gert í því, sko. Já. Ég veit að voru einhverju player að voru pirraðir yfir því, en við bara... Við gátum sem þetta, hvað áttu að gera? Það er bókstaflega ekkert sem þetta getur gert í, en það er líka bara svo buggandi. Hvernig við erum neittir í að spila eitthvað allt öðruvísi. Já, þú erum búin að æfa þig fyrir eitthvað annað. Þú varst með fullt af einhverjum hlutum sem bara ég vissi ekki svona að vera til, sko. En þeir voru samt efstir í gær, þannig, jú, þeir voru efstir, þeir voru með sömu stig. Þannig að, og þeir sína núna að þeir eru búin að vinna mótið á því að vera bæði arena og núna bara ekki arena, þannig að vel gert. Já maður, herri, ég held með þess að næsta móti á okkur verði hérna á Stöð 2 eSports. Já, sæl. Þannig að við verðum örugglega ykkur sett og eitthvað, er ekki til í það? Nadda í sjónvarpið. Ég er að fara að taka þess að Fortnite senu í sjónvarpið, sko. Já.
Fíla það. Ég held að það væri fáránlega gott. Hvað segir, hver er þetta heppna lið? Hefur við ekki alveg séns að vinna það líka? Ég er að pæla hvort þegar maður setja alla bara í hérna og draga út. Sko, jú. Nema þá sem að vinna pening, sko. Já, ég held að Þessi svindl það. Þetta er ekkert svindl, hvað meinar þið? Fyrst og annars þetta sé ekki inn í þessu draft, sko. Það væri fáránlegt. Ég ekki bara segja takk og bara til hamingju. Ætlar að koma, hvað segir þið? Ætlar að... Ég ætla bara að mæta fyrir framan hennar Ice Cold Studióið og byrja bara... Já, við erum ekki þar núna, sko. Þið getur reynd að giska hvað við erum, sko, ef við sjáum hérna hægra megin, sko. Þú veist ekki með Klíkonum? Já, nei, ekki þarna, já. Ertu ykkur innir í íbúðið eða eitthvað? Ertu náðu að setja vídeo þarna líka? Já. Það var þetta geggja, sko. Þá sér pappans hvað við erum að... Já, hann er kannski að horfa á streamið. Já, hvað hérna... Nei, nú tókstu okkur út, Gunnar. Þú ert búinn að eyðileggja allt hérna. Ok. Herðu, þarna, takk hérlega fyrir spjallið. Yes. Og til hamingju, því þarna... Við munum örgulega aldrei leggja inn á okkur. Við ætlum að fara til Ibiza. Já, nákvæmlega. Þið bjóðu okkur bara með. Veit ekki með það. Við verðum í sambandi bara... Ice Cold X og ekki vaff. Ibiza version. Þarna... Við fórum til Ibiza með okkur vaff, það var hell. Þarna, við heyrjumst á morgun þá. Ég er sambandi við alltaf. Við gerum eitthvað vídeo í kringum þetta og eitthvað. Cool. Ok, til hamingju. Takk. Bye. Heyrum ykkur, bye. Herru, þú verður að taka myndan úr shenbandi og setja hann eftir í shenband. Jú, það er svoleiðis. Af því að við erum frosnir. Það er spurning hvort við heyrum í liði nr. 2. Já, ég til það. Það ekki það? Erum við komin tilbaka? Nei, jú þarna. Það erum við. Það sé að... Við erum eins og einhverjum mestu fantasjúklingar. Geðveikt mikið af tómum fanta. Ég er búinn að drekka ógeðslega mikið fanta. Já, ég er þyrstur, ég nenni ekki að vera bara... Já, mér finnst það að geggja, sko. Að þetta er no sugar líka. Hvað segir chatið? Getur drukkið endalaust. Tomper, X Yatzy, X Ice Cold, X Pabbi minn, Ibiza 2021. Gaur, já, það væri legendary. Ég var alveg til að sjá pappans Tomper, sko. Við þurfum að fara til Tomper. Já. Með, þarna, þurfum ekki að búið til eitthvað byggar, eða? Það væri hella, sko. Já, við getum gert það, sko. Mér langar bara að búið til byggar til að fara heim til Tompers til að ræða pappans. Já, ég líka. Bæli. Já. Hverjir hérna... Hvað er með Gunnar að taka snúrur sambandi? Ég fæ bara endur þessu diss. Herði, skólarhreisti. Já, við ætlum að tjekka þetta smá. Ef við ekki að tala við annarsættið það? Já, ef við getum það. Maður sé að... Er það ekki Arnur og Stefán? Yes. Við erum með það þarna bara. Þeir klötsu þetta. Já, ég bara sína fólkinu það. Já, ég bara, þú veist, við vorum búin að búið til grúppa lag. ætlum að heyra það síðan minna. Fáum að heyra í öðru setinu. Halló? Sælir! Blessaður. Halló? Hvað segir þið? Við erum góðir sko. Til að mikið með að ná öðru sætinu. Hvernig líður ykkur? Sáttir eða ósáttir? Já, sáttir alveg en hefum getað fengið fyrirstöðugla. Já, ég skil ykkur. Það er líka, sko það er líka bara 13 stiga munur sko. Það er ekki mikið sko. Það er ekki mikið, nei. En Seinasti leikur var bara svo sköft sko. Það var bara 2 leið droppað á droppstöðan okkar eftir að Engi var að gera alla leikinn nema steinastöð. Þannig að við flúðum og síðan þyrla eftir okkur alla leikinn og eitthvað. Já, við vorum að tala með áðan sko, þú veist, eins og hvað leikurinn snýst líka, þú veist, að þetta er ekki anonymous leikur sko, þú veist, þú mátt alveg vera að pæla í andstæðingunum og hvað þú átt að gera og strategíra þannig sko. Mér finnst það bara svona partur af leiknum sko. Já. Bara gleymdum að breyta skinn fyrir senast leik, þannig að... Okay. En já, til aðmikið samt með annarsæti, þið fara ekki tómhendur heim, þið fáið alveg, þú veist, hvað, 300 krónur? Já, true. Við erum alltaf að tala um að við erum sem að fara að flýja til Ibiza sko. Komum við komið með það? Býtu, erum við að tala um OG Vaff, Stefán Arnór, Ice Cold til Ibiza? Það var eitthvað. Ég til. Pældi ég samt að næstu velun væri bara svo sem vinnur fara að ferð til Ibiza. Það verður hella sko. Bara Iceland er sponsor og eitthvað. Já, það var ekki. Einn daginn. Eru þið búin að plana að taka þátt í tríómótinu sem verður annonsað vonandi fljótlega? Já. Já, örugglega.
Hvað, Já, alveg 100%. eru þið með svona gæja sem þið ætla að fá inn eða er það leyndó eða? Majan. Majan? Já. Þannig að hann er að fara að beila á tóraninn, eða? Já, þeir spila ekki saman í Cups. Hann spila með enskum í Skil. Það er enda hella tríó, sko. Ég er spenntur að sjá tríóin, sko. Ég líka, sko. Við erum að vinna okkur svona upp. Já. En þarna... Við vorum með mestu kill, ég var með mestu kill í solo og duo. Það er góð punktur. Hann er svolítið slayer. Þú ert bara, þú teipar niður W-keyið, eða ekki? Ég er ennþá með að teipa. Hann er bara niðri. Já, vel gert, sko. Þarna, því miður satt ekki velun fyrir það, svona aukalegt, sko. En þið fáið samt velun fyrir að vera í öðru sæti. Læka þetta? Hvað er mikið fyrir annars þetta? Við ætlum að reiknum þetta út á eftir og heyrim ykkur á morgun. Ok. Af því að við eins og við sögum, við ætlum kannski að tala um það. Já. Við tölum um það þegar þið eru búin að spjalla við ykkur. Eru þið búin að, hvað ætla að gera í peningin? Þú veit ekki nefnilega hvað þið fáið mikið, en hvað, er eitthvað svona, vantaði nýtt keyboard eða er eitthvað svona svoleiðis pæling í gangi? Ég veit ekki, örugglega nýtt keyboard, sko. Þetta er eldgamalt, það fækka frýtt. Já. Shit. Er þetta svona, ég sé fyrir mig svona gamalt keyboard, svona ekki hvítt sem var í tölvuverinni í grunnskóla. Hann er á þannig lyklaborða. Nei, sko, hann er ein af Íslandi sem spilar á svona vél, hvað heitir þetta? Svona Typewrite. Ritvél. Ritvél, já. Það væri hella. Herri, takk fyrir spjallið. Takk fyrir og til hamingju. Til hamingju, við verðum í band á morgun. Ok. Kekja. Bye. Hann talaði bara, hann var svo eins sem talaði. Já, það er bara alltaf leið. Það er alltaf leið. Herri, já, eins og við sögum í reglunum er að við vorum með, ef það myndu 100... Sko, við vinningsféð er bara þáttöku gjaldið. Þannig að við reiknum með að við gætum náð 50 liðum sem er þá 150 skall eða 300 skall að lið. Hvað var mörg lið sem skráði sig? 30? Nei, meira sko. 30 og eitthvað. Já. En við þurfum að reikna... Það voru ekki eins og þú getur séð það bara hérna. Kíktu bara. Já, við þurfum að reikna út, sko. Ingi í fangilsi. Hvað var ég að gera? Já, þannig að þú veist, allt sem kom inn í þetta mót fyrir mótskjaldið fer beint út, þannig að við þurfum að reikna út hvað svona hlutfallslega sé svo sem vinnur fæ mikið og við erum ekki að taka neitt af þessu, sko. Þú veist, fólk heldur örugglega við sem eitthvað, já, þeir taka þetta. Við erum bara, já, hörru. Ég skil ekki ennþá okkur erum að þessu bara. Við viljum bara stækka við okkur. Við viljum vera gæðinni sem er að halda Fortnite-bótinu. Já, true. Og líka, og með þessu formati að láta vera með smá bæinn sem er sko, ég var að tala við gæði í gær sem er hátsettur í rafíþróttaiðnaðinum á Íslandi. Já. Hann var að tala um að þegar hann er að bæina í mót þá var það allavega svona 6.000 kall, sko. Já. Þannig að við erum með sko á mann, þannig að við erum með sko 3.000 kall fyrir báða. Já. Þannig að þú veist, ef við erum bara með þetta gjald og við getum haft mót bara á 3 vikna fresti þá er það bara að telja pening, sko. Já, það kostar lítið inn en mikið að því að við erum ekki að taka neitt, þú veist, eins og ég man, það kostar alveg, þú veist, 4 skall á mann fyrir hárningin til dæmis. Og það voru, þú veist, 30 mann sem tóku þátt, 28 eða eitthvað. Þannig að við tökum allt sem kemur inn sem mótskjald fyrir beint út. Já, við erum ekki að græða neitt á þessu. Já, bara þannig að það sé alveg 100% hreinu. Hvað fá hefnalið mikið? Við þurfum að tjekka á því. Ef að taka smá pásu og reikna þetta? Ég held að... Ef að bara fá vídeo á mánudaginn? Já, ég held það. Ég held að þetta sé svona... Já, þriðjudaginn. Ég held við þurfum alveg að detta inn í það og skoða það, sko. Ég held að getum ekki bara tekið einhverja tíminn og pásu og reikna það, sko. Ef við ekki svolítið... Já, Dagur með geggja hugmynd. Við ætlum að taka hefnalið núna og við ætlum að velja það. Já. Sko, veistu hvað ég hef með pælingu? Já, hvað er með það? Ok, farið inn á Mayhem. Ok. Inn á Mayhem. Já. Erum við með 20 og eitthvað lið. 30. Nei, hvað er mörg lið skráð? Já, 28 lið.
28 lið. Ok. Ég var að pæla ef við myndum fara inn á random.org, þú veist, ein tala milli 28 og 1. Og myndum bara randomæsa og í hvað sæti þeir lendu fá peningin. Ok, mér finnst það fáránlega góð hugmynd. Ok, sem sagt það eru greinlega 28 lið sem skráða sig. Við vitum líka núna er að það sem við föttum á tímanum sem við gerum þetta er að við hefðum viljað kannski aðeins meiri tíma til að skrá sig. Já. Þannig að þú veist, ég væri til í að búa til nýja skráningarsíðu bara núna á morgun, sko. Já, en ok. Fólk, ég veit ekki hvort að fólk sé samt að fatta það að við erum 2 að gera þetta allt. Já, góð punktur. Við erum að sjá móti, við erum að sjá skráningu, við erum að starta leikjunum, við erum að gera allt. Bubbi er fake. Ég sagði það. Gamla ekki segja. Bubbi Mortens er ekki að vinna fyrir okkur. Ég er að ljúga. Anskotin, þú ættir ekki að segja það. En herra Hnetusmjör er að Já, hann er með okkur. Hann er hérna, sko. Koti. Fótból! Hello, ok. Nei, en þú veist, þetta er, þú veist, fólk heldur eitthvað, vá, halda mót, það er ógeðslega létt. Ok, ég er hérna með á Google. Má ég sjá. Display capture hérna. Window capture. Ætti að vera, bítu, hérna. Ok. Random named hérna. Veitu. Ég er búinn að fokka þessu öllu upp, sko. Bíða aðeins. Hingra aðeins. Svona og svona. Ok. Hérna, þetta er nóg. Nei, þú voru að fara tölum. Nei, já, það er góða punktur, sko. Afsækja þetta. Sjá hérna Stefán í hotninu hérna. Sætir. Svona. Ok. Ok, við erum fara að íta bara á generate, eða ekki? Ok, þannig að eitt random lið fær pening. Já. Þannig að hlutfallslega af því sem er eftir fær þetta lið peningin sem er eftir. Já. Þannig að við setjum hérna, ef við ekki að setja frá þá 3 eða. Að við ætlum ekki að hafa fyrstu 2 liðin sem geta fengið. Jú. Það meikar ekkert sens að þeir geta fengið líka. 3 og 28. Við erum bara að fara að generate þetta núna. Já. Það er eitt random lið að fara að koma. Það er eitt random lið. Ok. Ítt á það. Ef við ekki setja svo smá spennu í tónlistina. Já, ég held það. Við erum ekki verið að hafa Páll Óskar að tala með eitt dans, sko. Nei, við þurfum meiri spennu. Við þurfum meiri spennu, sko. Ég er að finna gott lag, bíða þess. Bíða þess. Æ, come on. Þetta er allt svo sorglu. Come on! Nei, veitu. Come on! Jæja. Já, ég höfum bara þetta. Já, íttu. Ítt að generate. Það er eitt lið sem fær pening sem að tók þátt í þessu móti. Við ætlum að generata þarna. Við erum búin að taka þarna 1 Hvaða lið? Ok, hvaða tala er það? Við vitum ekki hvaða lið það er strax. Við þurfum bara að íta, sjá hvaða tala það er. Þú verður að hætta að taka þetta á sambandi. Það er óvart. Generataði. Bara top 5, 10 á sem vinnur pening. Glimtu því, það var ekki í reglunum. Þannig að það meikar ekki neitt sens. Ítt að generate. En ég fíla fólk sem spamma, það fá bara meiri comments. Þannig að YouTube haldi að við séum puppinöð. Let's go. Ok, tilbúinn. Generataði. Hvaða lið? 2 og 9. Hvaða lið er í 9. sæti? 9. sæti er engin annar heldur en Bítu Það er Bent Over. Þeir voru skemmtilegir sem móti líka. Bent Over bræðurnir. Þeir með eiga það. Þeir voru skemmtilegir sem móti, sko. Bent Over bræðurnir fá pening. Já, þeir eru geggjaðir. Ég set alltaf að laga þetta á það. Bent Over bræðurnir eru bara smá cash. Eru þeir bræður? Ég veit það ekki svona. Nei, mér finnst það svo ætti að vera bræður. Mér finnst bara svo cool að því að heita bentover.is.com. Mér finnst það fárlega að finna. Ef þið væri basically maður að byrja þess bentover.is, það er ekki til. Ég pældi að þeir væri bara búinir að gera. Það er til hamingju Bentover rerun. Dagur er brjála. Býtu, við höfum 1 Fanta eftir. Herjá, við ætlum að gefa Fanta. Ef við að rerunna fyrir liðin, eða? Já. Það er 1 rerun fyrir Fanta. Ok, er fólk til í það?
Já, mér finnst það alveg sanngjarnt fyrir þá sem við vorum að keppa. Við erum búin að gefa 4 aðra, sko. Við erum ekkert búin að gefa þeim sem við vorum að keppa Fanta. Þannig að rerunna fyrir Fanta. Ok, það er góð bútur. Við ætlum að rerunna hérna fyrir... Nei, við ætlum ekkert að rerunna, við ætlum að búa til nýtt. Ok, sýndu okkur aðeins hvað ætlum að fara að gefa. Það er hérna. Ok, hann fær 24 dósir sem er fáránlega mikið, sko. Ekki setja ofan á svona græjuna, sko. Ok, þetta er ógeðslega mikið af hérna. Ok. Já, þeir eru í top 10. Það fyndlega sko, allir voru eitthvað hashtagga bara top 10 sinns. Já, sett á hérna display capture aftur. Yes. Ok. Og liðið sem er bara að fá kippa Fanta. Ok. 24 Fanta, ekki kippa. 24, þetta er ekki svona kippa, sko, þetta er alltaf mikið, sko. Hvað er það? 3, 2, 1, dang. 8. sæti. Þetta er allt undir top 10. Við erum að generate þetta, sko. Við erum ekki að gera þetta. Þórarinn og Majan. Majan sem munur örugglega vera tríópartnerinn á Stefán Arnóri. Hann er að fara með Fanta og svona, hei. Bara top 10 fyrir Fanta. Við erum aftur að delivera. Þetta er random, sko. Við veldum 3-28, sko. Já. Ok, sko, mér langar samt að Dagur fá einhvern tímann eitthvað fyrir að vera besta streamerinn. True. Þannig að fyrir næsta mót, þá langar mig að fara... Það langar mig að hættu, læka þetta. Nei. Það langar mig að mér langar að gefa Dag einhvern tímann eitthvað. Ég veit bara ekki hvað það er, en ég mun finna það út. Já, við fáum fleiri Fanta. Við gefum meira. Ég ætla að fara í Fanta á mánudaginn og ná í meira, sko. Ég er að spá hvort þau bara segja þetta gott. Já, ég veist ekki, ég var tilbúin með setta þetta lag og bara setta dúoleikarinn 2 og... Herðu, við ætlum að þakka kærlega fyrir áhorfið og til hamingju Tomper og Jatsi fyrir frábært mót. Þeir stóðu sig fárlega vel samt, sko. Þeir voru consistently í efsta sæti, sko. Já, við líka bara þakka öllu sem tóku þátt og voru í kommentakerfinu og horfðu á þetta og... Já, bara takk kærlega fyrir að kommenta og og það verður mót eftir 3 vikur. Ég væri ángriðs til að... Jafnvel minna, sko. Við ætlum ekki að segja neitt núna. Nei, ég væri til í, sko, að búa til bara nýtt skráningaform. Já. Bara í næsta vídeo. Þannig að við séum með alveg 3 vikur til að... Er það ekki, það? Jó, það getur verið sniðugt, sko. Þá þurfum við að heyra í the big guys. Yes. Gæti verið að næsta verði í... En ég veit að við erum með slott á Stöðtus e-sports. Megum við segja það? Já, ég er búinn að segja það. Þannig að, ok, við erum að tala um að næsta mót verður sýnt í sjónvarpinu. Nei, við erum að tala um bara svona legit, þú bara ferði í sjónvarpið og þú getur bara horta á þetta. Þú vilt taka þátt í því. Þá erum við ekki bara 2 að sjá þetta allt. Sorry, Bibi, Gylfi og Birgitta og Herra. En þá actually, við erum með teimi á bakvökur sem við erum bara að lýsa. Já, vonandi. Ég segi það bara. Nei, væntanlega, hvað er þetta? Þeir sem fara að stríma þessu? Nei, við verðum ekki hérna bara inn í eldhúsi eitthvað. Nei, við gerum aðeins meira úr því og þá er tríómót og þá verður líka, þú veist, mér langar að taka bara, fá bara Smárabíu aftur inn. Já, ég vil fá alveg fullt af sponsorum. Mér langar að hafa bara eitthvað svona, bara flugmiði til Egyptalands. Já, ég var alveg til, já. Herðu. En, þangað til. Við erum ekkert að fara að kíkja á nei, ég nenni því ekki, sko. Ég nenni ekki að horfa á okkur að krakkar hlaupa í einhver braut, sko. Nei, ég nenni 0. Herðu. Til aðmikið Tomper og Jatsi, ok, þeir sem eru að horfa, það kemur nýtt myndband á þriðjudaginn þar sem að við gefum vinningarna, útskýrum næsta mót og fullt dóti, svo er í á leiðinni Símat með Flóna og Snorra Ástrás. Það er ógeðslega fyndið, sko. Já, fucking gott. Þeir voru að trúa þessu líka, sko. True. Þannig að ef við ekki bara leyfa Ég held við séum bara að fara að setja Ég held það, sko. Artworkið og lag. Við ætlum að setja bara þetta í gang og við ætlum að segja bara takk kærlega fyrir okkur, sjáumst bara á þriðjudaginn þá. Yes. Það ekki? Bye bye. Ég elska Fanta. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. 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 Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Já. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Alla maður gerir það fyrir stelpunar cirka bát. Vil ekki því staðið þannig virka það. Strákar að gera mig klikka. Nokkri bellir sem mæti klippa. Gerir allt fyrir stelpunar mínar.
Nokkuð bens til að gera þær fínar. Nýtt skart og það skína. Nýtt skart svo það skína. Gerir allt fyrir stelpunar sirkabát. Vil ekki til staðinn þannig virka það. Strákar að gera mig klikka. Nokkru bellir sem mæti klippa. Gerir allt fyrir stelpunar mínar. Nokkuð bens til að gera þær fínar. Nýtt skart og það skína. Ég myndi deyja fyrir stelpunar mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar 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 mínar. Ég myndi gera fyrir þær. Ég myndi drepa fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi gera fyrir þær. Ég myndi drepa fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi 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 deyja fyrir stelpurnar mínar.